week by week. So my expectation is just that we can be a better team from last week today. That's my pressure. Did Depp happen to look at Reddit or whatever the Japanese equivalent would be earlier today? Because he lost an accolade earlier. That's exactly and I'm what I curious wanted to if ask, he's a little bit upset about that once his land kill record back. I don't know if he's upset, right? But Aspas got that one, so I'm really happy for Aspas because Aspas is Brazilian. Sure. And he's a friend of mine, so. And I'm half Japanese right now and half Brazilian, so if Depp can get this score back, I'll be happy for him. You. But it's win-win for me. น้องสวัสดีครับ But I hope he comes with like this blood on his eye, so he can have a great match, and we can win. And the last question before I send you off, what team are you particularly looking forward to matching up against this stage one? I think like JNG. I think I like to play like against good teams, and I really want to play against the best ones. And JNG was second on Master, so I really want to face them. Nice. Man's not afraid of challenge, and he loves tactics. Thank you so much, Coach. All the best on your match เดี๋ยว today. เจ้าหญิงของผมสวัสดีครับ I can't give you สวัสดี tactic ครั bear. บ I know สวัส you're ดีค looking รั at บ him, and I can't projection. วันนี้ครับทุกคน มาแล้วฮะสวัสดีค Okay, รับ good. I'll say goodbye The to three of him. us will pitch in together and Yeah. we'll be able to get it. Especially if Depp beats that record, that kill record today. I think. I'll buy the whole team attack to bear. I think we can talk about something. We can talk about something. Oh, thank you. Like that tactic bear and the bundle also, please. เดี๋ยวสวัสดีครับผม Everyone get a ZETA problem. bundle. Yeah. All right. Thank you so much, Coach. I'll take that back. รู้ยังคืออะไรวะ Hopefully you're gonna walk away with it. See ya. Bye. working overtime bro it is what It's it a good day is for right now to be right a Brazilian Japanese ใช่ครับพี่จ้า coach. พาไปทำอะไรหน่อยครับไอ้นี่เขาเรียกว่าบิดนะครับคนเนี้ย He likes teddy อยาก bears, ให้มา but he แต่ไม่ also มา wants to ทำไง face ได้ against บอก the มาสิ strongest teams in เสีย Pacific. ใจมาก It's great. We like that kind of กี่ energy. รอบ It แล้ว actually makes so much sense now that I think a lot of people were caught off guard. คุณ with จะ it. ให้ใคร It's just คู่ like, นี้เหรอ he got signed as a coach for a ZETA Japanese team. That's so weird. The largest population of Japanese people outside of Japan is in Brazil. It's actually in Sao Paulo. I just forgot about that until this คอน very เทนต์วันนี้ moment. ไหมวันนี้ไม่ได้วันนี้ดู He's แข่ง probably เสียวนี้ so น่าจะลง familiar เพ with ราะว่า Japanese food and culture, actually. Yeah. จับไม่ I'm ได้ just นอน kind of like thinking about his reaction to the question about Lotus and their Asian competition. He's like starting to smile a little bit and he's excited. He's like, ooh. You can see it. He has like the little Tricks up his sleeves. like giggle. ดูแลเฮียกูมี2ช็อตช็อตกูยิงเวอร์นึงกับช็อตกูงงว่ามันทำได้ disappoint last time too when we กู asked เสีย him ใจ questions about ที่ what พี่ we ได้ should กับ expect. บา And บู he นี่ told มัน us บา we บู should be surprised, and it looks like they've been constantly cooking. This is มัน the เรื่อง kind แม of ปแล้วนี่ evolution that we want to see from any team here แช at ทบิง Pacific โกวัน and นี้ Zeta นะ Division จะ is มีบิง full โกด้วยวัน on นี้ that. No, for sure. I mean, just เอาเลยมาปิด seeing เกมที่ 2 Depp วันที่ over something like the 20ก็ Phoenix, ไป something อีก that ปะ he'd อีก only รอบหนึง played ไปไหม 7 times prior to that game. It was something in that ballpark. It was very few. แต่รอบนี้ก็ถ้าไปก็น่าไปแบบ absolutely 3-4 คน dominating on it. I mean, as far as what he's ไม่มี teasing ใคร us ไป in อีกเลย this เฮีย series, it might not จัด be ว่า new เลยครับ as โจ Chamber. ลา It มี่ might be หัว more ซ้ำเนี่ย stuff from Depp. You're gonna Maybe pull he's แชทบิงโกวันนี้นะ going to be playing some อยู่ new ใน stuff. Discord นะ I don't think Depp's going to play เรียบร้อย I don't think they're going to go that far ไปเล่น down กัน the ได้ rabbit ไปเล่น hole. กันได้ But Depp has, มี I มา mean, แล้ว when วัน he นี้ set his land kill record, he was playing Sova. ไฟดับแล้ว So Depp has shown that he does have an incredible amount of flexibility แทงก็เปิด in แล้วนะอย่าลืมแทงกันนะเว้ย his play. But it does feel wrong seeing him playing non-duelist, non-duelist. even if he does crush with pretty much whatever he does. So I'd be curious. I'm curious to see where the surprises are going to come from. Well, we are going to go to the stage really soon, but is there any hope for Team Secret? I would like to think so. They've definitely done it before, Did I just and say they yes? just pulled it out when the energy is right. Yes. It's Yes? gotta be. Yes, and Yes. I won't elaborate. And Quack, I do are you willing to elaborate? ไปแต่เหงาเกิน Just a little Well, bit. I- I think They're Coach very dying. Warwards definitely, does a lot of prep for the team. So Icebox if they ที่เคย have เจอ the GS13 anti-traps, if they're able to adapt on the เว้ย fly วันนี้ไม่มี to ภา some พ of the เดิม curveballs that Zeta เชื่อ throws at กู them, then yeah, it's เมา probably. ไฮเปอร์เอ็กเพา And ไฟ I do เฮ think ส Team 2 Secret, กับ given LG all their experience on the roster, GT they 3 are เลย one ดี of กว่า these teams จะ who ไม่รู้เลย are LG very GT adaptable, and they've shown it against 3 other very fast-paced ไอ้ส่วน teams or Hyper very X House creative Fire teams มีช่วง before ดัง and have also overcome that. แต่หลังๆ And so ก็ we're ดัง going to go to the ก็เลย stage ไม่ and โชว์ว่ามันจะ welcome ดี out ขนาด the ไหน players. ไอ้แต่ไม่ได้นอน 100% ชัวร์เพราะเซนแพ้ไอ้สัตว์รู้ดีไงรอยเฮียอะไรล่ะกูไม่ได้นอนเฮียกูนอนไม่หลับเลยสัตว์กูพยายามนอนแล้วกูอาบน้ำกูกินข้าวกูแบบเดี๋ยวกูก็สลบกูไม่หลับ เว้ยเลยอยากดูเกมเมื่อวานเป็นยูทูบเบอร์คางวันนี้อาจจะไม่ได้เล่นจิมมี่วันนี้ไม่ไหววะวันนี้จะว่าตาสตรีมเสร็จจะน่าสรุป
จัดเต็มหน่อยเหรอไม่รู้ว่ามันเรื่องแบบไปแล้วเดี๋ยวต้องดูแมปว่ะกูไม่ได้กดแหลงเลยเฮียจัดทีนึงแล้วมั้ง undefeated ZETA division. When you look at that เพลงดีจริงเนี่ยพวกกูต้องโดบกาแฟด้วยไอ้เฮียหลังสักพักหนึ่งหรือโดบเลยดีวะโดบเลยก็ได้จะได้ไปเลยเอาล่าสุด And it's the old rivalry between Team Secret and Zeta Division. วงไรบอก Seeing เย็น our จะกด teams 50 come out now, the สัก black 20 and ก็พอ white เนี่ยไอ้เฮี brothers. ยอยากเห็นจริงๆเลย Colors are coordinated. คุณนี้จะเชียร์ใครคุณนี้จะเชียร์เซ Let's ตา hope the play is too. That's a great 20 point. ก็บุญเลยยังแม่ Kilios. I certainly hope the play definitely is because Icebox starting out on this one. Would you look at If that? it isn't coordinated, Team Secret's probably going to have their way. Bear in mind, it was a 113 in kickoffs, and they ถ้ารุ่น didn't ผ่าน win. กาแฟ Like, นะไม่ไหวว่ะเฮีย yeah, they only won. Tài one nè round, rồi. right? It was in the first half. They struggled ถ้าร้อน so much เป็น on สังกัด that ฮ่องกงแต่ defense. ทำไมในวันนั้นจีจีบอกไทย Yeah. เพราะมันเป็นวาโลไทยไง Gonna have my Moment. eyes trained on this one. I mean, Zeta Division, they were put in a pretty มัน tough เป็น spot บ coming ริ into ษัท this ไทย draft, just ประมาณ given นั้น that สำหรับ Secret วาโล have pretty proficient เมื่อเช้ามัน performances จัด on จริง both of their worst Read maps. RRQ please All bro right, well, we're going to see เชียร์พี่บอล what the outcome is. We're going to go over to our casters who are going to bring us through the first map, Icebox, William, and Paper Thin. ต่อไปรอดูบลีดรอดูเย Thank you very much. Welcome everyone. ซา We're ซี getting กู ready for แพ้แล้วมา our พาก first เลย match. เฮีย Of course, two best of เมื่อเช้า three กูหลับ lineup คา for จอ us เมื่อ today เช้าอย่าง again. มัน But เลย as เฮี we ย saw on stage, เมื่อ it's เช้า going คุณ to มา be แป๊บนึง Team นะจ๊ะ Secret versus Zeta Division. William here with Paper Thin, and we're really already getting into that zone where every team starts to desperately need a win to continue their hope to make the playoffs. Yeah, especially on that alpha side of the bracket. Everybody other than Gen G looking to find their first win so far. It's pretty crazy to think that way, but I mean, definitely Team Secret can get it done here today. Yes, I picked Zeta, but man, I would not be shocked at Smart all. as These a teams ball. are generally pretty เมื่อ neck เช้า and ตื่น neck เป็นทาย with ผ each ล other เป็นไงจ๊ะ historically. เซนติโนแพ้ Like Des was 2-0 talking about, there aren't huge roster changes. I Walk think I said it, you know, obviously อ่ะ Zeta's ปาก going เมื่อคืน towards the นี้ younger พี่ end ลื of มใส่ things หู with กู their ปิด two ปาก new players. มึงอ่านได้ But ไงก่อน I ตอบกูสิ definitely think that Team Secret can bounce back here today. Maybe even up their overall series right now. Zeta's leading 3-2. ครับพี่ Yeah, มาถึง today แล้ว goes- วางไว้เลยนะครับ Yeah, บ้านเลข 3-2. ที่ I อ้า mean, ว like you บ้าน said, สี that นี้ means อ้า this ว is the sixth time already, right, in the past 2 years. And now if Team Secret's able to win it, the Yeah. rivalry continue. But if Zeta Division wins now, Mas- I think alay they bit. start Kumali to bit. try to just inch ahead, right? Especially with the roster changes saying that Kuma. we're working in a newer direction, a direction where we're trying Kuma to grow ตอน even เซ็น further. แข่ง Hello. And something that's interesting now พ coming ยายาม into this Icebox, แปะ yes, it พ didn't ยายาม look great for 2,000 Zeta กว่า at คน kickoff. But เต้นหน่อย both ครับสุด teams หล่อ came in with new compositions ถู coming กปะ into stage ไอ้ one, นี่ right? รู้ They've kind เย of อะ tweaked a little bit, trying to advance to what seems to become the new meta in this somewhat evolved Icebox. And I'm curious to see who's going to be a little more locked in their วัน overall นี้รีบ play. จบก็ดี Yeah, I mean, so far, when Zeta's innovated, they've generally looked pretty good, or at least, you know, shaken things up versus what the normal meta is. They often have a fair amount of success. Thinking back to Lotus, you know, last year, Depp on the Neon potentially, we'll maybe see that again. เจเจอาจจะเยอะเดี๋ยวแพ้ Something to watch out เจ for, อ but มี่เฮ้ยต้องระวังเลย neither สัตว์ team changing up from what we saw before, but certainly Mirror Zeta's gonna have combo. a lot of new ideas coming through. I was a little, I'll just be frank, unimpressed with some of the coordination with the initiators for Zeta วันนี้จะ Division มีไร last ไหม time. They went against Team Secret on this map. It didn't โหน่า feel จะตั้ง like ไว้ there was 50 quite ไอ้ that สัตว์ใครเบรก cohesion เลคคอร์ด you แอส really ปาร์ตได้ needed กู to ย get อ over ม the เลย line, ยึดแม่ especially against a really good Icebox Đi team chi à? like Team Secret. This is Morning, one of their Dad. Morning, favorite maps. Hab. You know, obviously they were very sad to see it leave the map pool last year. Now that it's back, yeah, Khai their đâm, cú success đâm. hasn't been the best, but they've had to go up against, you know, the likes of Gen G and others to try to get ตรงคาง over คืออะไร เอ้าไม่เหมือน the, กูเหรอ the line on this map. Yeah. And it has, you know, it's had some ups and downs, but it's been really close usually. เกมที่แล้ว against ดิ some ครับ of ไร the ฮาร์ด I โอ mean, ดิครับ even ฟู in their previous matchup last week, right, it was against RRQ, and quite frankly, if it wasn't for that เพื่อน ace กู by ไปเล่น jumping in น้ำมาจ้ามัน overtime, บอกดีใจ Secret มากมี may คน as มาล้วง well เป็น have ผู้หญิง pulled it กูไม่ across เข้าใจ the คนส finish มัย line, of นี้ course, very กับ neck ดิง and ก็ไม่ neck. เว้น Both of those teams showing a little bit of improvement here on Icebox as well in a grueling best of เย้ three. But I ถ้า love ส that ม you มติ called เซ it น out แพ้ because this มาเบีย competition กู for ว่า Zeta มึงน่าจะ Division, ได้นอน we're วันหนึ่ง seeing it pop up more and more. Obviously in Pacific, Gen G, one อย่า of the แพ้ first เล teams ย to really แต่ตอนนี้ popularize กู it, รู้สึก but ว่า then กูต้อง Sentinels กู also ต้องนอน using เยอะ it ขึ้นแล้วนะ throughout Master Madrid กู and ปิด back in เทอมแต่กู Americas. สตรีมมาแล้ว And 12 we've ชั่วโมง seen the coordination of the Dạ, double vậy. flashes between the Gecko and KO. Not quite at that level for Zeta Division, Dạ. but they're going to need it. Ui, They dạ want to tài. go up the likes against Team Secret, especially with Jesse กู Bash ก็ชอบแต่เลย continuing on เซน that น่ะ Silva, ตื่นมาดู trying เป็น to make คุย sure เลย that ไม่ he's รู้ว่า able to delay
the enemy team with the line of set he has with the intel. วันนี้ก็น่าดูอยู่เนาะ NRG And it's one of the things that แต่ makes ว่า Team ไม่น่า Secret ไหว so ว่ะคุณน่า difficult จะ to พัก go up ว่ะ against, especially on this map, is that Jesse Wait, has a phenomenal feel for the จะเล่นไหนจะเล่นไม่ on โด this นนะครับ map. He ไม่ does a โดน great job bouncing off of the information from his sentinel like NDG, ตื่น as ไหว well as ได้ his ไง own จู่ๆไม่ได้นอน to kind of keep his opponents in check, keep them under น่า control, ดูอ่ะ and maybe even stall or prevent some of those util combos from ever Demon One really bearing any fruit. So แต่ไม่ really เอาพวก curious กูจะไม่อิน how กู this ไม่เอา one's พัก going to ก่อน all start out. Zeta on the ตาย attack ไอ้ side, เหี้ย Team พัก Secret ก่อน on the defender side, looking like it could be a ยังไม่อยากตาย relatively สัก pacey A hit. We'll see. But Jesse's เอ ready อ to เหี้ยเดี๋ยวสองข้างแน่เมื่อวานไปละข้างวันนี้สองข้าง Oh, and I love the early 0 point coming out from Zeta Division as well. Covers Nest and Pipes. Now Jeremy's trying to pretend that he's still over on Pipes, but he can't land the first shot. And he will go down to a common collective death. And already Team Secret trying to gain an advantage in the pistol. They purposely send both of their intel util to buy you extra time for Jeremy to get snug right in the nest, but that won't be happening now. 5-4 in favor of Zeta. เมื่อเช้าจบกี่โมงเมื่อเช้าจบกี่โมง Hirodon really 9 on point โม already. งครึ่ง Some ได้ of ปะ his util usage. We'll see if that is going to continue. Team Secret, though, still holding this 2-2 split as Zeta keeping their sound cues quiet, so they're not revealing their presence just yet. But that 0 point going to give the bank away. Now you've got the full-on force, the last 4 of Team Secret making their way through some rotations here. Some long lurks from 3 of the players. It's going to be tough for Zeta to account for this. ถ้าสมมติมึงไม่อยากเปลี่ยนแต่ Draw as much time as possible. The turret will get taken out, เขา but ฝาก only ใส่มึ one งมึง classic ปรับเขา herd ได้ in หมื่ the นหนึ่ง flanks. เลยนะเว้ย Zeta says it doesn't matter how many มึ there ง are. จะ You ติ want ด to กล้อง push through. แล้วก็ That's going to ป้าย limit แปล the ว่า numbers just a ค่า bit. สา Maybe ผ that ม number's ผมคิด advantage หมื่น 4 หนึ่ to ง 3. But Hero on depth sitting at ตามกฎหมาย 40 HP right about. Hero 1 will get a kill to try to stabilize. Jesse Vash, NDG พูด split ที่จะใครเซ apart. ต้าค It รับ really comes down to NDG currently on belt. วิส Jesse's แบบอะไร just พี่ trying จา to วิส draw a แบบ little เอา bit more ยิง aggro ว่าว to ค his รับ side. NDG finds a kill, but Depp will also trade on the other side of the site. And now NDG, เมื่อวาน the ข้างบ้านไม่ rookie, เปิ he's ดเพ been ล a ง little ทั้ง quiet คืน in เล the ยเหรอ early games, มึง both ก็ in เปิด kickoff กลับ and ไปเลย stage 1. แมปแรก Team ใครเลือก Secret เทียร์ needs ครับ him to come alive right off the bat in the pistol. Already spotted, trying to isolate the 1v1. And a quick one off of the tap. Tries to get the second. But won't land the headshot as Sugar Zero crouches for it. Yeah, this is good stuff already from Zeta. Already 13 good หนึ่ง util ไม่ได้ usage, เหี้ย counter util usage มันรอบที่แล้ว on the ได้ opening. หนึ่งราวแล้วก็โดนไหล 13 ราวตีนี้หาย By เลย the positioning of Jeremy and then the turret placement in the back. I mean, กูเลยแชร์บ้าง look, แต่ไม่ that's kind มึ of งทันเราของดี a stock ในสมา standard. ร์ท If you know your team's เกี่ยว going ให้ in เรา on ไง the ของ pistol ดี round, อ่ะ you set แล้ว that กู turret เจ in อ the เขา back. ไปด้วยงั้น It แรง gives ขึ้ you น so much รัวๆเลย info. เว้ย Laz with the sheriff, yeah, maybe not as clean as you're used to seeing, but Pinang it's a wala tough siya. angle to shoot from and still finding some good damage. Depp picking up a couple kills as well. ปิดแล้วนะปิดแล้วนะ That's pretty huge, but I just want to point out, Will, you and I were seeing this before. Yes. I kind of hope we get to see Depp with a classic in hand. That's all. I'm just going to hint at that. Yeah, hopefully we catch it at least once สูบเทน during this map here. ถึง Because ที่มาแข่ง Depp ทำไม clearly very energized coming into this match. Jess talked about it a little bit. He's got some extra motivation. เมื่อไหร่จะได้ไป Now ส Team ตรีมที่ Secret หัวดอกไอ้หัว fast อีก push out, โอ้โห and Envy's gonna ตอนแรก land กะ a จะส clean ตรีมเหนือ headshot ที่ไปกับ right เพื่อน at the อะ tip against Laz. แต่รู้สึก Let's ว่า say Division, no. They want to ขอน go อก for กล้องหน่อย facet onto B. They บ้า know the strong ไอ้ side เหี้ย is on A. วัน But หนึ่ง do ครึ่ง they วัน choose to กูก็อยู่ keep หน้ากล้อง pushing? ละ Yes, อา they ทิต want ย์ to หนึ่ make ง sure is there an anchor by Snowman. แบบ It's not going to be there, but the spike's planted for ไป me. เที่ยวกูยังสตรีม Hero ดู Run แข่งเลย will ตอนแร have ก to กู make ก็แบ the บ call as quickly as soon as he ไม่เอาละ gets to พอแล้ว spawn ดีกว่า here. It's going to be the first swing. Ready for more. Pop flash out. It's going to be a deep one just to แต่ถ้า push มี Hero ไปทง back. ไปเที่ยวอีกอะไรอย่างงี้แบบว่า They're approaching ก็อาจ and จะ they're หนี not ไม่รู้ stopping. เรื่อง It's just a swarm of 15 5 นั่งไป members เหรอ with their ได้ pistols. เดี๋ยว Huron จำดู takes a big hit, but Sugar Zero's there in long range. โอเคป่ะโอเคป่ะ Huron spotted, but he's now just drawing aggro as more members coming in from Snowman. Sugar Zero still good for a third. Huron finally gets one. And มีครับ Sugar Zero Valorant gets the เกม fourth เครื่องหมายตก as เซนโดเนต Borkum ได้ครั tries to บ hold the defuse. Yeah, it's pretty good stuff here from Zeta. You know, รับมือ leaving กันนะครับ that น้องชาย Toller on the other side of the map, even though he died. 10 คนนี้จะว่าใคร Plenty of คุม info สุดเหรอ into 10 the คน same นี้เหรอ plan. Good crossfire set up there. Hiroto not overstaying his welcome. There's something Team Secret was doing there a little bit that I thought was really kind of cute and maybe คนนี้ใครคุม go สุดเหรอ unnoticed. They had the sheriff right in Envy's hands, and Jesse กูไม่เคย Bash เห็น was ใครคุม baiting ที่ that เลยเว้ย initial ดูว่า shot ใน10 outside คน of เนี้ย green to set up for that sheriff peek from Envy to see if they could get some value out of that sheriff in that round. Didn't come to fruition, but little things like that can really kind of snowball around, kind of change the destiny for a team. It didn't pan out, but I like what ลา I'm ส seeing กับ from เท both ม teams. เบอร์คมชูการ์ซิโร่ And now โยกก็คม Team เดี๋ยวก็ Secret ง will ง just go for that fast เดฟก็ forward. เหมือนกัน We've seen that a lot, especially with the KO. You're able to kind of push them back with the early util. Of course, the Silva recon กู also ไม่ helping ใคร with เลย that. They can really buy a lot of time here on A. มันคมกันเป็นช่วงว่ะ First buy round. Not all full วันนี้ armor, กดไป so 6 they รอบ really กำเดาออก want to แปล make กๆ sure ไอ้ they เหี้ย can snowball forward from here on out. Not going to make any
me.
fast pushes. เพื่อนกูอยากเป็นหมอยแอดปาร์ละ It's the bonus. Just เดี๋ยวก็สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นมาสเตอร์แล้วคนที่ได้ไปมาสเตอร์ก็คือเซนติเนลกูอ่ะพี่พงษ์แข่งกี่โมงครับประมาณ5 โมงได้ครับถ้าจบเร็ว But the fragments are really starting to push them out, and Jeremy eventually was going to get routed out by Depp. Good for 2 already. 3-0 เลยเหรอ Spike planted by Wingman. And so เจ๊เชียร์ใครเจ๊เชียร์เซต้า for Team Secret, you still got 4 members you have to ทีม battle ญี่ปุ่นมันไป through มาสเตอร์ล่าสุดตอนไหน before จัด you're even concerned 2 ปีที่แล้ว about any post plan. We can see on the mini map, it's just the one nano swarm. NDG being held at screens. Look at this, the swing back บลีน around แพ้ with ไป the กี่ double ทีม of แล้ว Zeta. รายการ And นี้ then you're out 2 there แล้ว for ปะ the swing out as well for the trade. He can't quite get the shot onto Borkum. 2v2. พี่โป้สวัสดีครับมาครั้งแรกพี่ชื่ออะไรครับมัวอะไรไอ้เหี้ย It would mean absolutely everything, but they can't quite line up the shot. He's crouched right under it. It's a tough one to hit with the toxic screen. Damn, he and stuck the that defuse shit, will bro. eventually go to Team Secret. He stuck that shit As they're expecting the player to be อ๋อแพ้1 using from up บลีน inside แพ้ไป the 1 ครับ nest, แพ้ and 5 รอน they ไป were ครับ on the box underneath it, able to defuse from that lower angle. So didn't really get the shots that he wanted to connect. A great spray down there for Borkum. Broke this round open for him. Gets the third as well. And that's going to allow Jeremy to hold that defuse. พี่หวังฟานาติอุตสาห์เชียร์ได้2 แชมป์หมดไฟเลยแต่ล่าสุดชนะนี่ไม่ใช่เหรอวะ 2-1 เมื่อวาน Able to find just a small weakness is Team Secret, but that ชิลอสสวัสดีครับน้องชาย you know, yeah, they do some damage on the way in, but Zeta's able to once again just bully their way through. You can see the depth already kind of feeling it. 5 kills in here, has the Blade Storm จำไม่ได้ into ว่ะ this ปีที่แล้ว round. ปีที่แล้วมีลัดแชมป์เลย Recon Dart is eventually going to be left unaccounted for. I ใช่ think บลีนคู่ต่อไป most of ครับ Zeta was able to sneak by all of this. Gonna grab the orb, give a little bit of noise away. NDG and the others ซับ bro what's up bro how you doing ready for some contact here. At a high low for Team Secret as well. So Depp, he's going to have โอ้ his work cut ย out เยี่ย for วิ่ง him. เลยสัตว์ Borkum just going to make sure that he slows everything down before that. So Team Secret, they don't decide to greet it any further. Really utilize ถ้าเราเจอพรุ่งนี้เจอใครวะ We do have the Blade Storm getting eliminated พรุ่งนี้เจอใคร by วะแชท No ฮารอน Command. พรุ่ง It'd นี้ be perfect timing on that. Wants to make sure that they can ตัดเหี้ย continue นะไม่โดน the round win streak here once they've already got a hold. So Laz, his lurk. GE has to be ใช่ submitted. ใช่เจอ Look at global Team Secret's position on the map. I mean, they're Global prepared for anything and esports. everything. They're prepared for a lurk in A. They're prepared for a deep lurk in mid as well. And Zeta, unless they ทีม get จริงมี some ทีมอะไรบ้างครับ contact 21 kills, ทีม this วะ map ไม่ ain't รู้ opening ชื่อ up. รู้ Yeah, แค่ I mean, this is 2 kind of what ทีม we're seeing ชื่อ so far from Team Secret is they're very content to mostly stay เจ planted ต้า until ทั้งใจ they really ญี่ have ปุ่น full หล่อสุด confirmation. สุดหล่อ Match จริง there good with the Guardian to take down Laz through the window. Depp, What's Blade up, Storm ready Papa? again as the no command 30 is wore seconds off, but left. still looking for an opportunity to distract. Jeremy has the read on it anyway. Takes Sugar Zero down. And Depp, good for 1. Yeah, Depp's on a separate mission right now. Deppo. Just gonna rack Deppo. up some things on the scoreboard here for himself while he has the chance. And of course, no reason to stop yet. Couldn't quite get the refresh there as You it change your set another up? Guardian kill as well for Team Secret. So มึงยัง clean เล่นอยู่ with วะ these มึง long เล่นวัน range ไหน shots ไอ้เหี้ย from Secret. And as you mentioned, Ule I mean, lele understand fa. the entire team knowing that they're content to play backwards. So as long as they cover all the potential flanks, T1 they already should 0-3 be safe holding 0-3 oneแล้วเหร angle อ each. Yeah, exactly. And this is a little bit ahead of schedule there for those 2 initiators. That's what I'm worried about with Zeta. Is the util doesn't really connect Nice. with Borkum Oh, as an easy Tangina double. mo, bro. And Depp, for whatever reason, didn't feel comfortable to go flying in there yet. Maybe was still worried about the no command Let's getting popped fucking while go, he's in the air or Philippines. something. Not exactly sure, but Yeah. regardless, it's very well held by Team Secret, doing all the right things at the right time, using that ultimate to T1 really 0-3 make ดี sure ว่ะ that Depp ไม่ได้ can't get any value 3 out of that Blade Storm. Yeah, he still gets a couple Let kills me in know, the late Tony. round when it kind of is over. I'm so shit now just get shittier by checking my set Towards the W belt area bro asโจ้สวัสดีครับพี่จังคิดว่าคุณได้สกอร์เท่าไหร่ a little bit more space here 2-0 for เลย Depp. The fast dash in, and while the flashes aren't quite there to cover yet, Jeremy still gets out alive. Not going to take the fight just yet. They don't เว็บ want หนั to กโป๊ะไอ้สัตว์ the เว็บ potential เหี้ยเลยนะ stingers, and Envy will get a long range shot right across from Talon screens. 2 ยังมี members สิทธิ์ still อยู่ on ไหม the side as well for Team Secret. Envy still ขึ้นอยู่ holding กับ up เซ the ต้า screens with a triple kill เอา as จริงปะ well. Laz, all of a sudden, the last one ต้องให้ alive. เซต้าแพ้วะ Sure, he's picked up a rifle, but there's also the flank that he has to Hey, worry I about. don't He think hears it. I He don't catches care. Borkum a little late on the แล้ swing. ว RRQ Still ก็ต้องแพ้ 85 HP. มันจะได้1-1 3 more members to battle through for Laz. He's got 50 seconds. Everything that he has to work for here. He's going to go for the long way around. Oh, Now, Team scary, Secret, how scary. good is your Not good, internal not good. timer? Because Laz is even going to go further through ใช่ใช่ Kitchen, ใช่ trying to make sure that he catches all possible angles from an advantageous sight line. Yeah, someone's จัด gonna ดู have อ to นิเมะไม่อ่าน piece this together from Team Secret pretty quickly. They're could be waiting for freaking like screens, bro- that's bro for wants a sure. clip, We see bro. NDG 30 peeking seconds for it, but left. they're not quite ready for the entire wraparound. ใช่ปะ The ล่ะ real เพราะว่า question is, Laz, DRX are you อะ gonna ช have นะไป time แล้ว for this? 3 เกม Because you're going to have to go, DRX if you เล่นมา go 3 this ชนะ far, 3 if you want to commit, เล่น you ไป gotta เล่น go เล่นมา for 2 ชนะ and you're not going to 2 ครั้ง have ที่เซต้าเล่น1ชนะ1 18 RRQ seconds on เล่น the 1 ชนะ clock. 1
It's gotta DSM be the ได้1ชนะ snappiest 3K we've seen. He spots เพื่อ one, he ความ spots ชั two, วร์ but he can't เอา even เป็น finish แพ้ the first kill. ถ้าเราจะได้ที่ Unfortunate ขึ้นมา for Laz as Team Secret leads 3-2. Yeah, had to go for the fast play. Even got the dink อา on จารย์ต้องมาทุกวันเนี่ยมาสู้ๆเราจะสู้ชีวิตไปด้วยกัน Decent attempt from Laz there, but again, Team ดู Secret พี่มนแข่งกับพี่ชายดูครับ starting to ดู get ครับ their feet planted, starting to understand the pace of the Zeta คุณลิ้นสอง attack แข่งแล้ว already. กูไปเชียร์ทีเอสเลยนะ You can see a little bit of change from ไอ้พี่ these แลบนา rookies. บรอน่าซินเซนต์ Hirodon and Hirodon really gonna ไอ้ have พวก to ก็เป็นเซ็ก kind วั of ดเซ็ step ก it ต์ up. ด้วย They've วี been ล็อก walking in เปาไม่ได้ดูปะ and getting eliminated pretty quickly, so their utility isn't finding value yet. I wouldn't mind to see an early timeout from ใช่ Zeta. เอาไปเล่นทีมประเทศแลบ Right ทีม now, ประเทศคนแก่ครับผม still feel like they've got all of these pieces working together, like ให้ we're ใครเหรอ seeing แบบ when นี้ people ไอ้แบบว่า get KO. ให้ใครแบบนี้ใช่ปะ Clear the corner, but รอบนี้แล้วทีเอสตบไป yeah, really 13 pushing space, except for the obviously the pit on the other side of the map. But once again, Team Secret happy to play back. Player up on screens, player on site behind the box. But Jesse watching mid. ต่อไปอ่ะเซ Their ต้าเด็ด bases โหดแล้วนะ covered. Let's see if Zeta ไมค์กุ้งสวัสดีครับ get through. Past Bro the what pistol do you and think the- about Aspas bro Yeah, I mean, it seems 50 also bombs. perhaps be a little bit out The of condition fuck? coming in from the pistol round, right? The early round Team Secret does push Team out Gold with the top util, as we side, see a lot so of with teams the do with double initiator. So Mid now card Zeta song. always waiting to clear for that. The real question is, do they wait for the refreshes? Now the pop flash, but he's not hit Wait, by we don't have Jeremy. He's way on top of screens, and the flash goes a little bit too deep into the site, doesn't quite clear it. Now Zeta will still get the plant, but they're already down in numbers. And like you mentioned, Paper Thin, a crucial round here for Zeta to secure, so they'll even commit the lockdown. Comes in after the plant, so they're going to buy maximum time ไทยแล้ว possible. ไม่ชอบ You've got a mosh and a snake bite ตู้ left เกมตู้เกม for อย่า the อย่าตู้ post เกมตู้ plant. เกม So choosing to still fight close quarters on the site. They don't want to risk จะ it. ชอบดูเมย์ Just แนว two ไหนโช pieces เนน of ครับผม utility ชอบ to ดูเลย Thrash, บูบู trying to buy time once again, just using to delay, trying to swing out off of a hero run, thins the numbers out, but he gets traded by Jesse Bash. ถ้างั้นแข่งพรุ่ง Team นี้ค Secret รับ starts to pile in. The high-low double swing is good on both sides of the site, mind you, and Euron just trying to spray down as he sees the second peak, but it's just too many members. Yeah, it's really good Yeah, that discipline. Team Secret very happy now to play ต้นไม้ retake. ยิ่งดีนะฉันรู้สึกว่ามันไม่เหมือนวันเดลอะ Let สกิน some of อื่น this ต้นไม้ utility ไม่เหมือน map วันเดล dodge เลย it, find the picks where they can. If none of that happens, okay, fine, they get the plant. พันทอมก็ And กระ then, โปง you know, โอ๊ต Jesse ก็กระ Bash โป gets ง a really interesting ไม่รู้ recon อะ dart here to the มัน left ยิง of ก the ระดาษ box. ดีอ่ะ Just where Depp got killed actually at land. Nobody from Zeta gets Jen revealed, but you King, kind of get that's a ton like of information that nobody's on the bottom floor. So Jesse, even though one of the players gets traded early by Hirodon up on top of the nest there, he's able to swing in right away, take that kill, and then they can start จัง pushing เคย a ดู lot เม of ย์ซัม space. เมอร์ So โกสไหม Zeta's ไม่เคย giving ครับ up a lot of ground, and Team Secret really ร้อ taking นว่ะ advantage of เหี้ย it. โคตร And now there's that timeout. Perhaps 1 or 2 rounds later than a lot of us might have hoped for, but still going to come out ร้อนเกิน well enough for the Zeta division to have room to recover. 6 rounds left in the first half right now, as Zeta will continue the attack. And something, again, that they'll have to continue working on is, do they even have the read that Team Secret hasn't really been pushing out? Do they really use util to gain value? Because like you said, Peter, then sure, they're throwing the Dizzy out, right? They're clearing the close quarters, but they're not really working other parts of the map or anything else off of that. They're not getting a reaction out of Team Secret. There's just not really any net positive for Zeta division. Yeah, I agree with you. I really think they need to just spread the map a little bit, see if they can bait out some of that early util. You know, it seems like at the very least, Team Secret จับ is สกิน happy ไหนก็ to ฟินเท่าจับสกิน get เธอ any contact and then on A, and then Jesse Vash lets loose อ with ยาก some เล่ of น the เป้า shot ดอด darts and ต้อง stuff. So อยากเล่นเป้าดอด maybe เก่ง a ต้อง little ทำ bit ไง of จัด that util เป้า out. ดอดจะรู้สึกว่าต้องโฟกัสเยอะ Laz on maybe เป้าดอด the เป็น A เป้าที่ side, ห้ามพลาด have him try to work ใน that. ความเป็น Not จัน this นะ round because it's เพราะเราเป็นเป้าบวกอะ in the future. เรารู้สึก they ว่า have เราสามารถ rifles พลาด again. ได้เว้ย See if you can really spread the แต่เป้า defenses ดอด of มันเป็น Team พิกเซล Secret, make them พิก earn เซล it, หนึ่ง see if ที่ you ต้อง can ท่าบวก isolate เป๊ะ some 1v1, ถ้ามันไม่ท่าบวกคือมัน rely ไม่ on ได้ that, you know, young talent you've got, Depp and Laz, incredible players in their เย้ own ดัง right ล่อ as well, of course. So see if you can เป้า find บวก some นี่บวกกับจัดได้ opportunities ไหมก็มา to let your mechanics shine as ชนหมัด well. Zeta this time playing things a little slower, of course, on a จ้าเป็น bit of USA Boys ที่ตัวที่ mixed ไทยชิบหาย buy เอา as ดี well, ใช่ just เหรอ a Guardian for your end, but everyone else has Sheriffs for the long เป้า range เหลี่ยมดีไหม fights พี่ on top of it. เป้าเหลี่ยมไม่รู้แต่มึง All น่า that จะเหลี่ยม comes นะ into play for Zeta division. Slow clears, ดีครับ drawing out Cycle เดี๋ยว util ผม across the entire map. Secret once again ใช่เป้าดอทคือ tends ถ้า to เหม่อ just มองไม่ hold เห็น their เลย default positions. They've not really เป้า filled หลี any โอ้โห part of the sites, even on A, just ของดี barely เลย holding โฟ on กัส to เลย pipes, ดิ ready for the exit by Jeremy. And now พุ่ง it's ใส่ the เลยเฮีย Odin ready ฮะ for the spray down. Knows that they might just try to force for a plant here. Here's Wingman going across, and there's the ping. He actually gets Wingman, but he won't be able to get the kills as Dizzy comes ไอ้เหี้ย flying บอก through มึง the สอง top แฟน screen. เลยเหรอ Zeta ไอ้ division ซ่า still trying to hold on to the site, but they don't have too much โฟ room กัส to เป้า work โฟ with, กัส as we do see Kitchen entirely filled up by Team Secret, and Zeta will have to slow things down.
down. Depp took advantage of that timing to sneak underneath the bridge. Team Secret might be somewhat aware somebody's in that vicinity. Some shots. Morcom trying to
keep them busy, trying to get the rest of the team over here as Team Secret seeing if they can sneak around the back with Jeremy. Plant รู้สึกส่งมาช่วงนี้สตรีมบ่อย Zero นิดนึง may finally get the opportunity นอนน้อย to get it on wiped out. แต่ก็เบาลงเพราะว่าไม่มี They're เรียน trying to kind of bait out some peaks to try to get early picks with the sheriff. ก็เลยรอดไป Not หน่อย gonna happen for the time being. Adept still not spotted just yet, but he gets surrounded on the drop. He's ไปก็ too น่าจะ distracted ตาย by เหมือ the นกัน members เนี่ย in Snowman, and now suddenly Team Secret is all over the He site. came Last, over, the last stop. one remaining with the sheriff. He's good for one tap. Can he get two? Oh. Gets two. Two remaining. 1v2. Can't continue on to the third. And Team Secret will lead. ก้าวดีครับ He can't มา get ดีครับผม last มานานแล้วพี่ Ones like that, not with the ครึ่ง sheriff ชั่ in วโมง his hand. Now that was getting a little. That was one of those moments when you're really calling the play and you start to feel like, oh, this might actually happen. Like I ดีด้วยดีครับสวัสดีครับผม but Team Secret eventually gets a wrap ฉันไม่ around ไป as เล่น well. น้ำกันหรอ I'm right there วั with น you. เนี้ย I really felt like มันเล่นน้ำกันถึง there. วันที่เท่าไหร่วะ16 I was like, oh boy, here we go. Depp revealed his presence there a little bit too early, I feel. นอนที่นอนคนเดียวพี่นอนคนเดียวสิ Some of น้อง those ชาย shots, but whatever. It was an ego round. I mean, It's not a big อันนี้ deal. ญี่ปุ่นแข่งกันเองวะไม่ใช่ครับ TS คือฟิลิปปินส์เซต้าคือญี่ปุ่นครับโดจาพักคนอ่านถูกป่ะ To Snowman, so it all falls apart. But like you เฮ้ย said, เลยเส it's มอ an ไม่มี ego. They จัด get the spike ปิดเทอม plan. แล้ว They're at least trying to put some pressure แล้ว across แจ๊ the สก็ map. เก้า We'll ดี see ค if รับ they're able to use that conditioning, because this time Secret putting น้อยขนาดนี้ใครจะเล่นวะ Zero ก็ point จริง gets นะ to or plants Jeremy in that default pipe position. เพราะว่าคำมอใส่ไป This เซ is เว่น something โดน that สาดที certainly เดียวกู Zeta's ป่วยเลย gonna have to try to address. Some of these high positions that Jeremy's been taking have caused them some difficulty, and then the follow-up with Envy off of that, you know, they'll kind of bait and switch you very, very nicely, and that was something we saw even in their eco round where it didn't really matter because of the gun differential. Yeah, I don't know, bro. Too many, bro. Team Secret is very, very strong at the Oh, Jack Moore, moment. like, The Jack Odin is Moore. so brutal, Laz. Literally Moore 180 สิบ from the Odin. Oh my god. I mean, that wall saves last PC. this round. And, I mean, what a setup with the drone through the window as well. A nice play แล้วพี่จ๊ะ there. ชอบดูหนัง Zeta โอ้ย double ชอบ triple เลย peek here on เม Elo. ย์อนิ Horton เมะ doesn't ญี่ really ปุ่น have a ใช่ good ปะล่ะ exit. He's going to need coverage here from Pum, Envy. pum, pum, But he pum, is going to be stuck. Yes, to find his way Bye, out. bye. He's good for Bye, one as bye, Envy goes bye. in for the trade. But Zeta will trade back. Now 2-3, still in favor of Team Secret. Zundistry comes out, trying to just delay the plant that allows Team Secret to approach onto the site. NDG his job just to delay. He gets taken out by Huron. 2v2 Now creeps up. Team Secret โอ้ spike พ่อมึ planted. งสมัย See the flash drive coming in. There's the pop flash, and it's going to be Depp who Ui, finds Depp, wait, both that's with not a good. quick double triple kill. And Zeta สมัย put โอ back ดิ one น on the ไอ้ board. เหี้ย There you go. When you kind of simplify things a little bit here for Zeta, they're able to really work off of each other very nicely. Great read by แบบ Hero. นี้กันเลยบุกครับ Somebody could be coming ปก through ติ that. ถ้าเล่นดีฟอลต์คำอะเป็นแบบกัน Then wait him out. That's so smart from a young player to have the patience to do that, and then setting up Depp with that flash drive. Very snappy stuff from Depp, who มันไม่ตื่นก็อ้วนแล้วนะ I'm super curious if we're going to see what classic he has in his hand, but He's hiding it. he's hiding it. But Until I he mean, breaks that record, he's hiding it. yeah, well, I also said that if Depp can put up at least 30 kills on one map, I'll buy the Zeta bundle today. So there you go. He's already well on his way. He's got 10 kills in 8 rounds. He's trying his best. He's doing. I mean, he tweeted about it. เอ็นอาร์จีก็เอาเลย He เอ็นอาร์ noticed จี it. น่า Yeah, ดู he definitely noticed that. แต่ว่า He could tell ไม่ไหว it's ว่ะ something เฮีย that ถ้า he 7 โมง kinda เช้า kept in his เนี่ย back pocket as a pride point 7 โมง right เช้าเหรอวันนี้ Wouldn't. Aspas just ไม่ไหว comes ไม่รู้ swinging ว่ะ now. น่าจะต้อง I พักหน่อย certainly would. I'd be Yeah, very I mean, proud of that. That was a crazy match for sure, where he set up that จะได้ใคร original ตึงรายการ record. นี้เหรอเป็นปริก Now จ thwarted ริง by ๆ one of BI the best back in Americas. But for now, record be damned. Depp really อุ้ย wants จะ to เชียร์ใครอ่ะ take the เซต้า lead ว่ะ back, and they'll do แต่ตอน their เนี้ย best จะ slowly. ไปดูตารางแล้วกัน Jesse อุ้ย Vash is aware of it. He gets one. He's ready for the second peek as well. He gets a dink, yeah. ไปดูตารางแข่งมาแล้วอยากให้เชียร์ชนะมากกว่าครับตอน Jeremy นี้ also taking a big hit as จะ well. ได้ Zeta ทีมไทยมี division โอกาส overall still ทีม in ไทย a ทาร pretty อนครับผม advantageous ทารอน spot here in round 9. Yeah, you do like a little bit of the เขา change ปฏิ here หาร for Team Secret. ซ้อมเขาเลิกเล่นแล้วเหรอ But again, ใช่ a little ซ้อม bit that might be เขาเลิกแข่ง where แล้ว Zeta continues to put pressure since they had success there. Let Jesse sneak up. Jesse's still doing a fair amount of damage, so you're not super ปกติ displeased จะ with ชม that แฟน at ว่าน่า all. รัก But ไหม Team เมื่อวาน Secret เราชมแฟนว่าน่ารัก on แล้วแฟ top, นเรา pick บอกว่า goes เทตอ down. แหล Plant gonna try to be put in. All this สภาพเดียว until once again goes into the nether. แต่ก็ชม As Team Secret is just waiting for this retake. Oh, Depp, he dashes out, but he still lands on top of the box here as well. So he's going to be the first line of defense
So as you mentioned, a lot of the util already spent, but right now no way to break the Some lockdown already because of retired. it. Deb, I don't know if he's going to get out just in time. Not quite. It seems several members being detained. So Zeta, they've got to be able to fight up close. They just have to hide, and Uran needs to be able to cover. Laz gets the cover on that first one. Half already done on the defuse. Thrash jumping in to try to delay further. They know it's not stuck just yet. But Deb's going to get surprised by drop down by Jeremy. A 2v2 now in the enemy Team Secret. Continue to push through. They get the Viper down. It's down to 1v1. Pig goes down, but the snake bite still just remaining at the edge of that spike. ถามว่าอยากแข่งมันก็อยากแต่ที่มันเอาโดนเอาจากนาทีอ่ะเพราะมันก็เป็นแต่ว่าคำตัดสินใจของพวกเบื้องบนนะครับว่าตอนนี้อยากแข่งมันก็อยากแต่ก็ถ้ามีทีมไหนชวนอ่ะก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าเลยเพราะตัวเองอ่ะก็รู้ว่าตัวเองเก่งแต่ถ้าให้เข้าไปแล้วก็ไปเจอทีมแบบมีแต่คนกระโปงเล่นกันกูก็จะไม่เข้ามันพูด ZETA quick to have to respond. They even had the Thrash available to try to cover. Weren't able to find much value with it. Team Secret able to dodge some of that, but just barely. Sugar Zero got a snake bite off before he was dead. And Yuran เส้นทางได้ยังคืออัตราก็เป็นเกือบ50ตัวมึงว่า not ไง having to be the one to clean up that final kill. Really scrappy round there. Jeremy just walking up with the sheriff, steals Laz's gun. Thief in the night. The dash is out as well, so now safe with that upgrade. So that's 3 rifles to work for Team Secret. Now ZETA Division. มันบอกมันไม่อยากนั่งเสียเวลามาต้องสอนคนที่ไม่เคยไปถึงระดับนี้แล้วก็มาสอนว่าต้องทำอะไรบ้าง But because of this early kill, they have to regroup. Wants to make sure that they're not giving any extra rifles over while their opponents are on this half buy. So now at the minute mark, they're still reworking across the entire map, retaking control of green. Now just holding on to the lobby as well. Team Secret happy to hold back. Yeah, ซ้อม the แบ real ก question จัด for ไหม me is Sugar ส Zero แตทมัน can ไม่แย่ find any value out of this lurk if they can even get the plant down. I แต่ mean, แค่ right มัน now รู้สึ there's กว่า so มัน much คู่ควร intensity, คือ but นั่ now นคือ kind สิ่ of งที่มัน second พูด guessing นะ it. There's มัน been no รู้สึกว่ามัน change คู่ in ควรอยู่กับที direction มที่ yet. เก่งไม่ใช่ว่าทีมอะไรก็ได้ประมาณนี้ Jeremy's position, though, it's kind of a hard one to read. He's but being tucked right in until the opponents think it's entirely clear, and actually just the backup call as well, right? They got the 0 point onto the jet. They don't see any further information on B. You've still got the Manaswarm and Alarm Bot. Team Secret has a read on this. Given the time, 20 seconds left. Jeremy's still tucked in. He just has to buy time at this point. And ZETA, they have no idea that they are about to enter the jaws of their opponents. 10 seconds left on the clock. Yuran will get the clear, but Envy's there to delay. Wingman goes down. 7 seconds now. Time is ticking away. 6 seconds. Try to hold on to the defense. Great kill from Envy. But still, ZETA, they will get the plant down. Couple members low. Envy down to 5 HP. Deb has to get the most out of these Blaze Storms. Going to tuck back out of the toxic screens. He doesn't get the shot as he lands. Envy is still rampaging through with a sliver of health, and he's trying to push through for yet another hero put onto the same aspect. And there's the snake bite. Team Secret takes back another round. Yep. แล้วมันเก่งจริงไหมหรือมันอีโก้มันไม่โก้ไอซอมมันเป็นคนที่ give up space, find this early pick, grab a gun, and back out. I mean, that's huge for them to get wins like that. Envy with some really crisp shots with that Guardian as well, helping things out. But you can see that เก่งแบบเวอร์สับเลยไหมยึดแม่ไหมก็ preparedness after the plant goes down because ZETA has to spend so much of their utility to get onto the site that they're not really in a place to counter the utility, to slow down these retakes. They're trying to rely on skill alone, and sure, that can get you over the line sometimes, but against this Team Secret team, extremely difficult how disciplined they're showing themselves today. Yeah, I mean, it's one of those things where maybe you change the time, but even then, perhaps just already knowing the position you hold, right? The angles you want to hold, and again, the value on the lurk, we haven't really seen that. As we see Jeremy being pushed away with operator in hand, they haven't quite checked the weapon, but they do know that someone was posted up on yellow, now catching มันคอนเทนต์ครีเอเตอร์อะดิมันหลุดนักแข่งมานานแล้วแต่ก่อนมันแข่ง CSGO ก็สมัยเทนน่ะมึงว่าขนาดไหนอะ towards his teammates. He's got a long way to ส go มัยเทนนะเว้ย here, so he's going to have to แบบโคตรนานอะ towards Snowman. ชอบบูลลี่เทนน่ะ CNB just providing a little bit of assistance with that 0 point. Pit up on the A site, so Team Secret, no reason for any overreaction just yet. Good job here so far. วันนี้ L แข่งดีว่า damage from this operator. L อะไร LCK ป่ะใช่ป่ะวันเนี้ย traded across the sides there, trying to delay the plant, but it is going to get down. Now look at them. They're เสื้อ just ตัวเดิม hiding. ตัวใหม่ Like, กว้าง nope, น้ำ nope, ก่อนมา we ส know ตรีม what's จ้า out there. We don't want to deal with it. Yeah, this หอ time ม though, เลย too,
โอ๊ตสวัสดีครับที่วันเจนจีมีใครได้ดูมันเปิดสนามกันปะพ่อมึงเปิดสนามโคตรเวอร์คือตาเราดูไม่เป็นนะเว้ยแอลอะแต่กูนั่งดูแบบเปิดสนามเลยเชี่ยโคตรเท่เวอร์สัส No I don't play L I don't know I don't even watch L ให้กูใส่แว่นสกี Envy eventually goes down. Sugar Zero not even needing to show himself as ZETA เดี๋ trying ยวจับเปิดให้ดู to เปิดสนามอะ 6-6 half. This is a lot better from ZETA. เวอร์ชิบ Doing หาย a util dump this time. ควันอะไรอยู่ด้านหลังอะจัด Baiting ควัน out หาย some ควาย shots หัน at หรือ 0 เปล่า point gets a ton of value. กู Forcing ใส่ the แว่น player นี้ out, able to use that lockdown to buy some extra space. ควันหายคนหล่อหัก Really clean stuff overall. And then everybody deep post plants this time. A little bit of backup, a little bit of crossfire to cover things. The fragment held to the late position as well. So yes, a round of applause from ไอ้ the สัตว์ fans มองยาก in เลย Tokyo. โอ้โห Well deserved, as ZETA could potentially tie this half up. ตอนนี้คนดู130,000แข่ง L นั่นแค่ช่องหลักนะเว้ยรวมกูว่าล้านหนึ่งอะช่องหลักตอนแรกจะดูอะ80,000ตอนแบบก่อนเปิดสนามช่องเวียดนามปาไป130,000อะมึงว่าไงอะ slow creeping up one piece at a time with the dizzy. งานแชมป์ปีนี้พี่จะไปหรือเปล่าคิดดูครับคิดจะไปตั้งแต่มาสเตอร์ครับผมมาสเตอร์จีนน่าสนใจเหมือนกัน Try to shut this down. ต้องดูตอนคอกันด้วยคอกันด้วยเหรอ Response to that 0 point to see if เย้ they can slow this up at all or ZETA. Oh, ZETA, they're pushing through, but the stinger is good in close quarters. NDG is ถ้าดู L ไม่ holding เป็นอะ on เล่นไม่ right เป็นแบบ under the site for the time being. So while the spike goes down, it's a 5v4 advantage for Team Secret. They still have their own. อ๋อจะได้เห็นอยู่คลิปของวาโลใช่ป่ะผมกิน Smart of ยังไม่ NDG ดู to เลย try to clear the close corners. They never quite got control of that just yet. Sugar Zero holding at a long range angle, and that's the swing around close มองไป range ทางไหน by ครับคู่นี้ NDG. อ่ะ Envy eventually goes down. No time for the res. Jeremy's waiting ว่า for เทีย the ดว่ะ lurk. They might not have seen it before, but they know about it now. And NDG What? gets a spray down running gun with the stinger. Team Stinger Secret so will insane, not bro. let go of the lead as they finish the half 7-5. Goodness gracious, that stinger insane there for NDG. Absolutely just fearless with it. ถ้า Some เสื้อ great งานแข่ง util สวย there. ฝากพี่ซื้อได้ไหม Get the read on the พี่คง positioning ไม่ of the รับ player ฝากนะ underneath หรือฝากไม่รู้ว่าต้อง the คิด rope ดู position. And they just เพราะว่า dump ถ้า a bunch ฝากคนหนึงก็ต้อง at him. รับฝากหลายคนใช่ไหม He แต่ doesn't พี่ก็คง know มี where มา to แจก look. ถ้าพี่ได้ไป And that starts breaking things open, and they just force their way ดู through. อยู่กำลังคุยกำลังนี่อ It's ยู่ a pretty good ดู half ทุกอย่าง for อยู่ ZETA in a way because it's, you know, they took more rounds than one. So there's คือจะว่า improvement. ฉันเป็นของที่เป็นปืนแหละเพราะว่าเชียร์ลีกไม่ก็ออกบอล But it still feels like เกม Team โมบ้าส่วน Secret มา mostly had a คุณ really จีน good หา read on เงิน them. จากไหน Now ล่ะครับ they're พี่ changing จะ sides โอ้ to โห the map. ก็น่าจะไม่รู้ So ว่า is ZETA going to be able ดำเหร to อ flip the เทา script เทา back เหรอ to Secret? But certainly Secret very keen to work this ดูอะไร map. ฟ้า Jesse Vash เ running all wait kinds of utility all over the place to keep his opponents guessing. It's a great job of tracking the movements What is this? as well. And ไอ้เย้ยกี่ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วอะเย็ดแม่ We've been there one more time again กูยังมีป้ายอยู่เลยนะอยู่ด้านหลังเนี่ยไอ้เย้ย we'll go one more time why not ตุรกีเราเคยไปเยือนมาละปีนี้เกาหลีอะYeah. Steph is having a pretty good half, 12 and 10. ซึ่ง So เคยดูช่อง definitely feeling it. กวา Felt โป้ like maybe บ้าเคย pressing a เขา little เป็น bit นั at กแข่ง times, ไหม but that's อย่าง okay. คมเชิงอย่างหนากวาโป้มันเคยแข่ง Need him เทียร์ fired 2 up and in the game. แต่มันชอบเน้นหา Most ไอ้ที่ likely, นั่น if นะ you're คอน gonna เทน get ต์ over คอน the เทนต์ครีเอเตอร์ line, I'd like to see a little bit more from แม้ John วัน on ดี that หา get-go เพิ่ง in ตื่น terms ไง of กินอะไรดี utility usage as well. Only 1 assist ตอนนี้ in เว the ลา book. So again, some of บ่าย these 3 initiator plays กิ just น not bearing fruit for ZETA Division this time around. กิน The 0 point to check pipes is going to confirm Yodan's position. ข้าวผัดหมูไหม He is going to have to back off. Yodan here. คิดไม่ออก It's ว่ะ a 2-1-2 split. Laz covering mid. There is potentially some contact with Borkum, but shout out for real using that poison cloud to scooch on back and แอดวานซ์ดีมอนวันพี่ชอบใครมากกว่ากันอ่ะดีมอน continuing วัน to really take their time. Maybe just going ช to อบ be ความ waiting ปากหมาของมัน potentially for this recon dart ที่ to ความ come เป็น back ฮับ up เบอ for ร์เข้าไป Jesse before they make their ปล่อย move. เข้าไปไม่ต้องจ่ายค่าบัตรหมอเป็นสตาฟเอ้ยน่าสนใจ push out. If not, you know you should have the numbers แต่ในที่ advantage, จริง especially ลอง on ขึ้น the มาใจ pistol. อยู่ในแชทได้นะ Here, ยัง against มี a อยู่ team ปะ like วะ ZETA Division, they're ไป gonna ประจำปีนี้ hold คิดดู on to their default. กำลัง They ลอง don't ดู want to เชิงอยู่ overreact ว่า just ยังไงดี yet.
We see the drone scouting early for any long-range peaks, trying to clear the close quarters of pipes. He'll be able to catch a glimpse of it, but the counter is 0 point once again. So now Team Secret still at the 45-second mark. They start to push into green over by the B side, trying to put some pressure on, trying to weaken most of the map. The 0 point on A to keep those members tied up as they've already approached all the way up to the entrance of B. Do they know about Sugar Zero holding this angle? Surely they check it, but there's a slight gap in the toxic screen. He finds one. He'll get a tag, but it's just a classic. Not going to get the instant kill as Sugar Zero backs off. And now backup will be arriving. Turret setup in kitchen against Alert. The Zeta Division, they want to put their full focus on the retake against the site. The real question is, have they have a connectivity? It looks like Laz is going to be aware. Yeah, he's watching that mid position. Meanwhile, Snowman slowly getting taken over. 2 members on yellow. They just want to hold on. The Cloudburst will buy time. The 0 point tags only a couple members. The double flashes come in. It's quite clean as Laz gets one. Depp a second as well. They start to swarm through, but they will get blasted out and slowed down. Envy at long range can't land the shot. And now a 3v1. Borkum doing everything he can. But with 37 HP, Huron will be able to help Wingman finish that defuse. This is pretty interesting from Zeta because there's that kind of idea that you see from Team Secret all the time where there's utility thrown one way and they're actually going the other. Utility, it's Envy with the 0 point. Well, they're going over towards B to get the plant down. That angle to find that little extra damage through that toxic screen. Definitely a nice pickup for Sugar Zero there. Sure. Helped soften up the forces of Team Secret, and also Laz head on a swivel the whole time. แต่มาเตอร์จริงแค่2 อาทิตย์เองเร็วมากเลย on the mini map, and constantly his triangle was spinning back and ฟู forth กับตาราง between มา the เตอร์ two จริงมากเลย positions, back towards the site, doing a great job แข่งปลายเดือน making พฤษ sure ภา that Envy's lurk was accounted for. So that shows me great awareness, great preparation so far for Zeta. And now, over on that eco, Team Secret just going to creep เพราะ up ว่า in a ลีกอัน little นี้มันจบ death ตอนไหน ball วะ over ลีกอัน by นี้มัน A. จ They บ should be spotted by the 0 point. That's the signal for them. พฤษภา All 5 members tagged up. 23 พฤษภา Now เห็น Zeta, แล้ว they อะ kind of have to make a decision. Do we เร็ stay วมาก with เลย this or not? It's a bit of a greedy position, but Huron will swing out. เชี่ย There's เซต้า Sugar มันด้วย Zero วะ as well. But a slight mismatch initially on whether they wanted to stay and วัน fight, เทีย but บขอบคุณ eventually น้อง they'll ชาย clean it up. Only one person dropping in that ถ้า round. ไม่รู้แอล Yeah, อ่ะ it felt ไม่ like รู้เรื่อง there อะ was just that moment where Laz might have felt like he could send his players to the other side. He's like, okay, I'm good here. I'll hold it by myself. Oh crap! Wait, get over ไม่ here. ช้าแอปปาร์ก็เป็นเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดประมาณ He's 68 like, ตัว oh, มั้ง I ครับ just ถ้า gotta จำไม่ stand ผิด and fight it. Now they do come and trade very nicely. Just maybe a จะได้ดูเซน step ป่ะ later ดูจะนั่งสตรี than ม you อยู่ would have liked, but I think that's totally fine. You จะ only นั่ง lose สตรีม one อยู่ตอน player. เช้านั่งเจ็บ You're ปวด very ทร happy มาน to ไป do that. Depp has the เจอ outlaw. หน่อย I อ่ะ don't think his presence was ever revealed. Mostly full armors though, in anticipation of it. 2-1 ทีเอส From a lot of the players in Pacific Call and on across Aspas. the world. So now the full armor เฮียดึงมันเข้ามาจะพูดรู้เรื่องเหมือน go กัน to if you can afford it. Coming into เฮียตอนแข่งมันดูมันไม่พูดที่อะไรด้วยมันเข้าไปข้างเดียวเลย Yeah, Team Secret. พี่ตาต้องเห็นเวที L เจนจีเวทีวันเอ้าแล้วที่แข่งอยู่ตอนนี้อันเดียวกันไม่ใช่เหรอ วันนี้ก็ T1 JG ไม่ใช่เหรอ So now Team รอบไฟนอลปะ Secret wary of this and Jeremy in danger on the entry of getting picked off by that long-range weapon. Zeta คน off YouTube that contact LCK though, Global still 3 members 200,000 holding strong onto เย็ A. ดแม่ Now wary ดู with จัน that พี่ poison จันนั่งดู cloud พี่จันนั่งดู going ตอน up เช้า and down ไม่ over ตอน mid. เช้าก็ตอนมัน Laz เริ่ม is keeping his eye ดู on a เวที potential เปิด lurk. ตัวแบบเย็ so ด much เค pressure on Depp up front with this โค outlaw. ตรอ He's ลัง gonna นะ have to be เดี๋ยวเปิดให้ดู so เพื่อใครไม่เห็น darn quick. And you got the other 2 players, Hirodot and Yuan. แต่มันไม่ใช่ลีกหลักใช่ไหม Some of LCK their Final utility หรือมันคืออันเดียวกันวะ Want to give a shout out to Yuan. มันคือทัวร์แยก Great Dizzy there. They got a LCK couple assists in the pistol round as well. It's kind of pointed out that he was having a little trouble finding some value. Well, he quickly made up for that. 0 point comes in. Here we go. All right, he's going to go right behind the ZETA dash. มัน Wants เอา to ทัว find ร์ the ไง second member. Not going to land the kill. Yeah, not the shot either. Jeremy peeking through the toxic ไม่ screen. มัน That คือ puts ทัวร์ him ลีก so เกาหลี low. ใช่ไหมแต่หมายถึง Huron ว่า just has to get a scratch to pick up มัน that ไม่ใช่ kill. World Now ใช่ปะ only เขาเรียกว่า 25 World seconds. ป่ะ He's ของ still L able to อ่ะ clear the corner with the fragment. And so much util being dumped by Team Secret. Onto the site, 3 members left alive, but Borkum down to 10 HP. NDG will make things a little bit more stable for the round. And Laz ไม่ is แต่ใหญ่สุด trying อะ to get one more kill. หมายถึงว่าใหญ่สุดมันเรียกว่า World ป่ะ takes back the lead. Yeah, nice recovery here. Secret takes a ton of damage, but Yuran, again, getting another player with this great เมื่อเช้ากู combo ตื่นมาเห็น of โดน volleys 0-2 from กูหลับ Team ต่อเลย Secret, พี่ลอง stuck เด็ก in a bad กูนอนไม่ต่อ position เลย where เฮีย he's just กู nowhere หลับ left ไม่ to กู go หลับ but ไม่ to ลง try เลย to สัตว์กูนั่งดู stand แข่ง in เลย some กู volleys and hoping กู he นั่ง can นิ่ง survive a little bit longer, maybe get a pick LCK of คือลีกเกาหลี Fragment คือมันก็จะแข่ง combo. ลีกเหมือนวาโลใช่ไหมลีกใครลีกมันแข่ง It's good teamwork. แล้วก็หาตัวแทนไป Blood แข่ง onto เวิลด์ the ป่ะอย่าง site. นี้ป่ะ Patience paying off. ประมาณนี้ป่ะ Depp trying to again get a little aggressive with that outlaw, doesn't really find วันดีวันครอบครัว much ครับพี่จัด value. วันดีวันครอบครัวครับน้องชายวันดีครับน้องฝุ่น With their full rifle buys, the Bulldog has to be มันเหมือนลีกวาโลเลย โอเคโอเค They're getting aggressive. Yeah, แต่ they're ชอบฟ้า pushing หรือ up แดง real far out, right below ชอบ pipes แดง as well. The high-low setup, Duran's got his back.
ไปเล่นน้ำกันหรอร้อนเกินเลยดูหน้าใหญ่สุดก็ห่ำกูเลยนั้นทีมญี่ปุ่นเหมือนขาดอีโก้หรือเปล่าโก้คิดอย่างนั้นทีมญี่ปุ่นนิ่งแต่ขาดตอนไม่สนลูกใครไม่สนที่อะไรแล้วก็เอาof this timing where they're able to expand their influence across the entire map of Icebox, getting close. อีกหลักๆเขานับแค่จีนกับเกาหลีที่เหลือเป็นไม้ประดับนิโม่เดือน23 เดือนครับสุขสันต์วันสงกรานต์ครับ23 เดือนแล้วขอบคุณนะที่กำลังรักเรื่องอย่างแปลก Some quick setup, but as can see now, Sugar Zero doesn't even find a target just yet. He knows they have to escape, but he's not going to find the target at all at the end of the day. And with the toxic screen coming up, Team Secret gets out scot-free. They know the A side has to be weak. It's going to be a creep in, just waiting for a potential anchor. You're not able to land the shot either. มันจะมีคันมาสเตอร์เหมือนวาโลเลยจัดวาโลคือมาสเตอร์ใช่ไหมแล้วเขาเรียก MSL Yeah, I mean, it just feels like Zeta couldn't get a read on this at all. They กู had a bit of ลอง info, หัน but they ตัวไป weren't ลอง able to ดู piece ว่ะ the puzzles together, come up with a full picture. Instead, it was just kind of a partial image, and Depp just had no idea. I mean, he got completely blindsided there. Yeah, I mean, I think he expected them to try to clear the site all the way through screens as we see Jeremy eventually getting cleared, but the spike still ticking down. You've still got a potential lurk coming in from Jesse Vash. He's got the Hunter's Fury from long range. NDG is going to clear it. Now, do they know the half is done? We'll have to wait and see if it even gets to that as Yuron eventually falls. It's just Yuron left. He clears, and there's the wingman, and that should be enough for Hunter's Fury, just eliminating Little Bro. You're not able to return to the spike for the second half. ถ้าเปรียบว่าโลเฟเกอร์คือไอคอนของแอลเลยอันนี้กูรู้เฟเกอร์กูรู้จากมานานแล้วดังมาตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้เลยเฮีย I guess that's the consolation prize there for Zeta. But really good stuff on the post plant from Team Secret. Layers with the mollies, layers with the Hunter's Fury. วันนึงมึงไลฟ์ตั้งแต่6 โมงวันนี้มึงไลฟ์ตั้งแต่6 โมงเช้าเลยเหรอไม่ก็กูตื่นมา6 โมงเช้าแล้วกูก็ไลฟ์ถึงประมาณ9 โมงครึ่ง Get this buy to go. Well, we'll There's a timeout. Potentially lurking. Please just be a regular one. แล้วกูว่าเนี่ยมาใหม่ Listen. We've escaped our own กดไป nightmares 8 เก for ม the time 24 แต้ม being. แปลก Yeah. ๆเกมใหม่แอลมันไม่ใจเดียวผู้เล่นใหม่แน่นอนใส่ยับเอาดีคืออะไรคนใส่ยับหรอ Here on day 2 of week 2. แดงไม่มาเลยเฮ้ยทำดีๆ Everything has worked out. What a great day of VCG Pacific, you know? I agree with you, William. This is a good day. It's been a good day for most of us. แล้วจะมีออกตาด้วยนะของแอลออกตาดูหนุก You มาก know, obviously the score line หวัง not ว่า that มันจะ far วาโล off, มันไป but ถึงขนาด you นั้น can ไหม tell on the players' faces as well that 951 it just doesn't feel right. It doesn't feel 80 good. บาท Sure, they scrape by some heroics here and there, a couple good reads, but Charles, what's up, bro? overall, Good I mean, afternoon, we've been man. calling it on the play. Secret seems to be one step ahead. จริงไอ้เหี้ย And ฟิ it's กเกอ just ร์ได้ the มานาน power of Zeta that's allowing them to continue. See if this timeout corrects that course. Last time in the first half, they call the timeout, and while they don't win immediately afterwards, they're able to get 3 of the ญี่ remaining ปุ่นคน rounds. ดึงโค้ดเอเน See if มา they can จะว่าไม่ pick เวิร์ก that เว้ย right back up on round มันต้อง 17. หาเพล I เยอร์ love ที่อี just โก้ the มาเล way ยมากกว่า that Team Secret works this map. ถ้าหา So โค้ด confident to เอมา มันจะ show a ตบ little ตี bit กั of นทีมัน info, show a little ไม่ bit เซ็ต of ไม่เหมือนเลย pressure, back off, and then you don't really move, No, but kami you dyan. leave it so in the minds of your opponent that they have no idea where you actually went. Now, there's a big amount of ลอตเตอรี่ utility ใบ here หนึ่งพี่ expecting แว่น some more pressure แว่นตา towards that orb this time. แว่นดำตา In บอด fact, เหรอพี่ it จัด does น้อง not รู้ได้ไง come ครับ through. We've already seen it previously from Zeta. Zeta as well. The guns are going to be a little bit weak, so both teams having to scrape together what they can ใช่ from ลีก these แอลไทยมี buys. สิทธิ์ A กลั lot บ of มา sheriffs, and look, ต้องรอดู if we know anything, เหมือนน่าจะเดื now อน with นะ the sheriffs coming back into the meta, teams are certainly capable of doing tremendous damage Oh, absolutely. on these econs, man. I mean, a big source of all these. แต่ใช้คอมสตรีมแยกกับเครื่องหลักหรือเปล่าไหมครับเครื่องเดียวแหละ Team Secret also just cutting แต่แอลผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่ใจดีผู้เล่นใหม่เลยโคใช่เหรอ right around the close corner เฮ้ยน่าสนนะเว้ยเป็นคอนเทนต์หรอพี่ก็ใส่แม่งกลับดิ right away as Zeta looks like it's just a flood retake that they're เอาหาแม่งเลย they already have Sugar Zero clearing out all the way up to garage, so they know it still has to be a hit at ทำแล้ว some แข่งพรุ่ง point. นี้ครับ And now Team Secret are they aware of it? The 0 point goes deep. It has a แต่ไม่ lot มี of members. They Experience should be MOBA aware เลย that a flood is about Experience to MOBA fill จะ this คือศูน site. ย์อะ So เอา Snake Bite early เล่นไม่เป็น onto นะมึง heaven เชื่อกู while โง่ they ปะ go for the plant, preventing that early push. The Thrash comes in, the spike does finish, and Jeremy will go high, trying to cover for his teammates. He finds the first target, that's one down. Depp now spotted on heaven as well. Jesse Vash getting the double right around the corner, and the entire team of Zeta Division falls as Sugar Zero, all lonely outside of the site, gets spotted by NDG. And Borkum, okay, not going to swing out and get the kill, will fall for แต่ one. สเปคเขามาแล้ว Just going for the three fires เครื่องหมาย to ต see ก what ใจ members. PC ในแชทครับ And one big difference you're seeing between these two เมคานิก competitions แอลมาไหนกับผู้เล่นใหม่แต่ is สังคม Gecko ไม่อะ versus the Sova.
and the way that Jesse uses this drone. So one of the things that ไม่คือ can't do as cleanly is clear the back of the site with their กู utility จำสกิลไม่ได้เว้ย and have it เหมือน RL ไม่ใช่เหมือน RV ใช่ป่ะคือกูเล่นแบบกดมั่วๆคือกูรู้ว่ากดอันไหนมันทำดาเมจอะไรใช่ป่ะหรือว่าถ้าดูแบบดูคนเล่นอ่ะแล้วจะรู้ว่าอ๋อถ้าเป็นตัวเนี้ยควรกดประมาณสกิลไหนก่อนมันถึงจะ make sense สุดแบบว่าดึงมาแล้วค่อยดาเมจหรือว่าสตาร์ทแล้วดาเมจอะไรประมาณนี้พอรู้เรื่องแบบดูก็รู้เรื่องแต่พอไปจุดที่แบบต้องออกของอะต้องซื้อของคีต้าคนเลยไม่รู้อะที่จำคุยเลยไม่ได้เลยคีต้าแค่หนึ่งต้องมีเมนอาเซนไหมเอาดีถ้ามีสปอนเซอร์ก็จัดเลยครับ The floor, they're not able to clean up the kill. Jeremy sitting at 10 HP, but Sugar Zero not able to make the escape either. Sure, he'll get the finish with the snake bite, but Team Secret now knows that they can just barrel through. Huron all alone, not able to land a single shot as Envy will just jiggle for the kill. น่าสนใจทำหนึ่ง Right around that corner ที่500ที่2 300ไม่ก็เป็นเงินรางวัลรวมไปเลยใช่ไหมใครชนะจัดก็เอาไปเลยเอางี้หรือเปล่าเอางี้ดีวะแบบว่าเล่นแบบอันนี้คือเท่าไหร่900ใช่ไหมก็เล่นแบบ9คนก็มีจัดก็คือรวม10อะไรอย่างงี้ใครชนะเอาไปเลย100 Once the rifles come into hand, there has been very little success for Zeta. Most of their damage for their rounds have been the pistols and the ecos. อ๋อของไม่เป็นเลยไม่เล่นพวกหมู่บ้านมันเหมือนต้องจำเยอะแล้วถ้าใครแพ้จัดต้องจ่ายเงินให้ไหมไม่ต้องจ่ายแต่ว่าต้องมีบทลงโทษเฮ้ยน่าสนใจบอกว่าต้องมีบทลงโทษหน่อย in your hands for the next round. Try to have some form of force to prevent that point happening for Team Secret. Envy's creeping ชอบ up. เลยจริง But meanwhile, we've got ๆ someone แชม from เปี้ยนใน behind. เล่น Okay, บ่ the อย lock ๆ on มันจะ triggers. มี They คอมโบ know ในการเล่น Yellow and Hendy's แล้ว actually บอก just gonna ว่า get ต้อง the ออกของ kill. อะไรอ่ะ Doesn't quite mind if he drops his own as he ปา does have ถ้าจ 3,600 ำไม่ credits ได้ in the ตัวใน bank. RV 100 กว่าตัว All the กลับ economic จำได้ damage you can do กำลังท่ากูจำไม่ to ได้ Zeta, the better. You gonna play L They're I'm gonna be able thinking to get a few things rolling here. should we give it a Ultimates try in the bag as well, but starting to feel do or die for Zeta in this next round. แต่แบบที่1จับเป็นทัวร์นาเมนต์เหรอแบบนี้คืออะไรกูพากอย่างเดียวเหรอ Nice job there by Laz, but yeah, I mean, what do you want? I mean, everything you're trying here as Zeta has been thwarted แบบไม่มีเจอ every 1 step กับ of กู the หน่อย way. เหรอ A Guardian, He can't no nice cap phantoms bro and vandals. imagine Yeah, you've got คือกูไม่เคยลองเว้ยแซมมี่ Yeah, you've แล้วถ้า got เผื่อ the Milkman. กูลองขึ้นมา Yeah, แล้ว you've กู got กัน the เพลเยอร์ lockdowns. ที่โหดที่สุด Are you อะ going to be able to get to use them? Because they're playing way back now other than on the B side, expecting some kind of hitter. They're going to have to แต่ go กิน for ให้อะไร this ผมไม่กินจัด lockdown retake. Let's ใน see เก what ม Team การให้ Secret เยอะ has มาก to say in อ่า response. Surely they น่าสน read ใจ okay. The ลง site's ด้วยได้ been ไหม empty, ได้ but ก็ถ้า we've จะ got all ตั these ดกันลง ultimates. ด้วยได้ It should be a set retake. Team Secret, you choose to push ออก out, ไอ or เทม are ตาม you คนส content บา to ย counter with your own lockdown? Is that going to be ไม่ enough? แต่คือ Of เอา course, อัน no นี้ command คือ as ข้อ well. เสีย Keep ของ up จัด that อีกหนึ่ง first อย่างด้วยว่า last. Doesn't want to miss a beat, so he will activate his own right there and the null command. Zeta Division not giving จัด Secret รู้สึ the กว่า chance, เกม but โมบ้า can มัน they ดูน่าเบื่อ capitalize on this timing? ตอนเล่น We do have to make sure for Zeta งง Division ปะ that they are มันไม่ able เหมือน to วาโล push อะ into ว่า the เรา site เดิน and ไปไหน start ก็ได้ to เรา clear จะ out some ทำที่อะไรก็ members. ได้ And right now the lockdown ends. They get the site, but they haven't eliminated any from the side of Team Secret. Secret just holding far back for these post plants. And there's a lockdown. If you don't stick to that defuse right now, you've got the wingman going for it. Of course, Snakebite not quite able to eliminate Little Bro just yet. And yet again, it's going to be wingman. Bringing home another round victory. เกมมานานยิ่งตายยิ่งนานแล้วมันเดินแบบกว่าจะไปถึงอะกดแล้วกว่ามันจะแบบ Team Secret thought they still even with the lockdown null command มันต้องใช้สมอง combo กับเกม that ยิงเยอะ prevents กู Jesse ว่า Bash กู from ว่าใช่ using the ว่าหมู่ Hunter's บ้านใช้ส Fury มอง to มากกว่า shut เกมยิง down the มั้ง lockdown หรือ that เปล่า maybe they can ไม่ just รู้ save ว่ะ it for the ไม่เคยเล่น wingman, but it never gets หาที่ really 1ไปเจอ attempted จัด to be อุ้ย used because Zeta's flooding at them. น่าสนใจ Jesse has to switch over to a gun just to protect himself. เมื่อ So ว่าไง good แบบว่าเรา recognition จับ here เป็น by ทัวร์นาเมนต์ใช่ Zeta. ป่ะ Good ก็แบบที่เมื่อ change-up, บอกใช่ไหม good utilization of their แล้วก็ ultimates. Now you've still got a ใคร Viper ได้ที่ to หนึ่ง toy around with. So does มาเจอ Borkum. last Hunter's boss Fury though คือ still กู available for Jesse. แล้วมันก็ He ยิง might กู be ยับเลย setting นี่ up ฮา for เลย some นะ kind สัต of ว์ early pick here with the drone potentially. He loves to do that. He loves ก็คือ to ที่ 1ก็รับประกันเงินรางวัลแล้วแล้วถ้าชนะกู throw Hunter's เดี๋ Fury ยวกู at ให้ you, เพิ่ม but เฮ้ย he just once again going to be saving it for that post plant like we saw early to make sure that Little Bro can't do his job. That But look at this. Yeah, Borkum, he reads that it's been fast pushes Oh. for Zeta Division. Gets one. He's ready for a second. But is he ready for a third? Not quite. So a good read from Secret, understanding that Zeta's been ถ้า tightening the map on the แบบ other ว่าถ้า side. ใครได้ที่ 1แล้วชนะ Set up กู for these ก็ให้ retakes. ทารอนคลาสสิก Can't เรื่อง quite นี้ get น่า the สน kill yet. Not quite sure. I mean, that's เอาแซม some มี่ให้อันนี้แซมมี่ให้เหรอ crazy pinball ไม่ right แซมมี่ there เล่น on the ไม่เอาแซม snake มี่ไม่ให้กูให้ใครชนะกูก็เอาไป unintentionally ทารอนคลาส shrugging สิ it ก off, so to speak, on the side of Jesse Bash. The best body block of his life I right mean, there. holy.
allows him to get out scot-free from that side. He's still got Hunter's Fury in his hands, but now ไอ้สัตว์กูเป็นลาดบอลแล้วพ่อมึงกูมากู over to the lurk in mid. He'll just have to use it from outside of A site. ตบกูยับไอ้เหี้ยเลยนะ Getting rid of Little Bro. Not the same mistakes from Team Secret. ZETA do start to push out though. They know that there's so much to work with, and Jesse Bash will land one onto Laz. He gets some extra damage down, but the pit's still protecting him. But they're too low. Envy. ขอลามันไม่ได้ Good stuff here from Team Secret. Working their way onto the site, and even with that Viper's Pit expended, even losing Borkum early. เราเชียร์มหามิตรญี่ปุ่นเซตาเอ้าทีสู้ๆเฮ้ยแปลก Push out through B. Jesse in a great spot once again to get some serious value out of his utility. เหรอทำไฮมิดไหม holding the line as best he can, but really everybody on ZETA was already so beat มัน up. จะได้แบบมีระยะ One ทาง more ด้วย shot from any gun was going to clean them up. มือล่างเป็นกฎของเซน It was easy for Envy as these post-plant setups that TS likes to do. Relatively successful. แต่นั่งยิ้มแล้วทีวินเอาจริงว่ากูตอนนี้นั่งดูสกอร์บอร์ดแล้วคือ Team Secret having absolutely ยังไง nothing ก็ to อยากให้ see เที how ยช well นะจะ prepared ได้ they are for this ทำมัน map. มีสิทธิ์ And even เย with อะขึ้น ZETA knowing it was coming through, even though อยากจะ Carlisle มีการเล่นสง talked กรานต์ที่ไหน about บ้างครับ before ฉัน this ไม่ได้เล่นเลย map, ครับโจนัส this was something they were expecting. ดูเป็นไปเลย They had ไว้ a คอม great นึง read. ไอ้ They เหี้ยกูแบบ still ชอบวัน haven't ที่ been บอก able พิ to ก้า dial ดู up อยู่ the อ่ะ answer ใช่ป่ะ to ซามี่ Team Secret's Icebox. พิก้าวอชจิ้งอ่ะอเล็กบอก Still พิ 4 ก้า rounds to พิ go. ก้า Take it over to overtime. Meanwhile, Team Secret wanting to avoid the same fate พี่จำไม่สัญญา that ฟัน they ในติ faced กี่ against ปีครับ RRQ. คาร์ลอนทำน้องชาย Barely losing grip of กัน that เรา map ไม่ and แต่น้องยัง eventually เลยค the รับ best ดู of 3 as well against one of their opponents in week 1. Now Secret will hold the Thrash in the hands of Uran จั available ด for รู้เรื่อง Zeta ดราม่า Division. ทารอนโดต้าบ้างมา Secret, they've- กับนักแข่งชุด I เก่า feel ดรา like ม่า they've เล been ยวะ pretty content in the fact that they've eventually always been able to break through a รู้ site. อย่างรู้ด้วย So they'll ขอ see ได้ for ขอ the ได้ early rations. This time though, a ส very ตรีมใน different setup. You've แอ got ปม่วงกับ a แอ couple ป of แดง those deep nanoswarms as well. Last standing on top of the เดี๋ยว screen, อีกสักพัก going จะเป็น for that แอป early pickoff. ดำส้ม First nanoswarm trying to push them back. เมื่อวานสี่ That รอบ allows สี่ลบ Huron กับข้าว to สาร peek คนเยอะ right มาก at โอ้ the มัน site. น่าเยอะ And ทุก now วันเลย with เนี่ย 30 วันนี้ seconds น่าจะ left, ยิ่ง Team เยอะ Secret, they've already taken over green. They want to make the call. They realize this early nanoswarm, something's not right about it. Jeremy's here just to sell the fake. The Jet trying to go for the dash as well. And ZETA has been onto the bait. They chop right through it, and Team Secret get a free B-side. Viper's Pit goes up. เฮ้ยถ้า Spike will ไอ้ be ช็อปปี้มันสตรีม planted. ได้นี่หว่าถ้า And สมมติกูไป ZETA สตรีม Division วันลง will บน have ช็อป to ปี้ battle ว่าไง through วะ the toxins to try to recover this map. Good news is you do have the answer. One of the answers with that Thrash. And Depth so yeah, good. there it is. Borkum still with the cover. Dev will be able to eliminate one from afar. He has to find the and he's not be able to land the shots on to Borkum. He's on for the ace, but Jesse Bash will clean up from long range. And Team Secret will get the 13-8 victory. ดราม่า Map โน one of their คาส choice. That's exactly what you expect out of Team Secret. Great บิดเงิน preparedness ตัวใหญ่ for this map. วัดใคร Plenty บิด of curveballs thrown their way. Their defender side เฮ้ยกูว่า looking น่าสน clean, ว่ะกูไปสตรีมวันลงบน looking ช็อป completely ปี้ in control, completely understanding how พี่เล่นสง ZETA กรานต์ทำไหนครับ wants พี่ไม่ได้ to เล่น try เลย to ครับน้องชาย utilize this Gecko KO comp. Shuts it down once again, and better than last time, you can say that โด for, น for ต่อยกับ ZETA, but 23 still อ่ะนะ not ต่อยกับ nearly ทีอะนะ enough. It did not really ever feel ไม่ like นะ they ยังโพสต์รักกันอยู่เลยเฮียล่าสุดอะ Well, we'll see if they can pull it back together in map 2, but for now, we send it back to the analyst desk to break down the actions come from Icebox. Australia go team โอ้ยมาจากออสเตรเลียเลยเหรอ Team Secret proves why they are dominant on Icebox once again. เฮ้ยนี่ winning เปิด their ไอ้แชท first แชทดู map เปิดสนาม pick เอลมาดู their กัน choice between the โอ้ three พ่อ with มึงกูไม่เคย ZETA เห็น Division. กูไม่เคยเห็นอะไรอลังขนาดนี้มาก่อนอะ A lot better this time around, กูพูดจริง look, Secret Icebox. We do have Pays, yes, he has his IE, but no LDR in sight. He's going to need to build that full from the ground up. And he's going to need a good 5 minutes to do that. So T1 definitely have a lot of time. They are going to find this angle though on a Faker. An amazing ult comes in, but now accessing the backline. Pays is going to go down, and the front line pulls through for the side of T1. Welcome, ladies and gentlemen, to Kintex. Here in the KSPO Dome, these cool little lights, which I'm going to probably pretend is a microphone for a while, but as you can see, these are already. เท่ทำไอ้เหี้ยแค่คลิปเฮียนี่ก็เท่แล้วอะคลิปตัว I run faster, and you know I'm gonna take all the glory, so be ready for disaster. You can bring your army, you can bring it all. You're trying to defeat me, but there's no way I can fall. In the end,
แล้วนักแข่งคุยเลยหล่อที่พ่ายเลยพ่อเฟเกอร์แดงเลย Try and stop me. คิดดิ มันคือโปรดักชั่นเกาหลีกันเลยTry and stop me. เหี้ยเท่เกินอ่ะมันเหมือนโฟคิงเลยสัตว์จะตบตีกันอ่ะเลเจนด์เนเวอร์ได้กับไรซ์จัดฟังครับดูเอ็มโอ้โหดูดิพ่อมึงเคียว้าเย็นเค하우스 오브 레전드 전설이 시작되는 LCK 우리은행 2024 LCK 스프링 스플릿 대망의 그랜드 파이널에 오른 영광의 두 팀을 여러분께 소개합니다. แต่ผมเท่าไหร่วะกี่คนวะมาดูดิแล้วแบบไม่ทำเอฟเฟกต์ลงในไลฟ์ป่ะมันทำเอฟเฟกต์ลงไลฟ์ป่ะไอ้ยังแค่คงยังเท่เลยคงเป็นไฟอ่ะเย็นเท่ 맞죠? LCK 유일한 전승 우승이었던 22 스프링과 함께 6연속 결승 진출. 그런데 그중 5번을 연속으로 붙게 되는 상대는 이미 3핏 팬들의 속도 쓰립니다. 하지만 월드 네 번째 우승에서 진동의 골든 로드를 막은 것처럼 오늘도 상대 보핏을 막고 무려 2년이나 기다려주신 팬들의 영원 V11 드디어 간다!ว้าวเย้สัตว์กูดู WWE เราอ่านแล้วไปที่ The World Stage อีสปอร์ตในฝันนะยังมึงว่าคิวคนละชั้นถึงแบบ20,000ป่ะมันดูเต็มสัตว์อ่ะเหี้ยดูดิ 자 이번엔 황금 물결을 일으키며 LCK를 요동치게 만든 1황 디펜딩 챔피언을 소개합니다. Home title for your home, but this is sick, bro. Good here. 더 컴퓨터를 향해 힘차게 달려가는 이들의 발걸음은 절대 멈추지 않습니다. 강력한 라인업을 자랑하며 수많은 상대를 이겨왔고 그 높은 곳에 있어왔습니다만 이번엔 더 높은 곳으로 올라갑니다. หวังว่าจะเห็นเว้ยกูอยากเห็นจริงๆว่ะวาโลระดับเนี้ย 압도적인 1왕의 존재감을 우리는 그 어느 때보다도 더 강렬하게 경험했습니다. 스리핏을 넘어 사상적 보핏이라는 위대한 역사를 만들기 위해 이 무대에 섰습니다. 세상의 포핏이라니 김명민 챔피언! 자! แต่แล้วมันเคยเห็นของเบอร์เลยอะเคยเห็นของเบอร์ว่ะจะมีจริงปะเหี้ยว่ะ
ว่าวาโลอ่ะก็มีสิทธิ์จากสนามเปียว่าลานแชมป์ใช่ป่ะเพราะวาโลก็แข่งที่เกาหลีแชมเปี้ยนอ่ะ하우스 오브 레전드 LCK 역사의 단물 오랜 기간 황금기를 이끌어온 두 명과의 이 끈질기고 지긋지긋한 암숙 관계가 과연 오늘 청산될 수 있을 것인지 What? เย็ดแม่เฮียมึงดูพลัง 화려한 ดี 결승 무대 위에서 어느 팀이 승리를 하든 엄청난 대기록이 쓰여지게 됩니다. 과연 젠지가 LCK 첫 포핏에 성공할 수 있을지 아니면 T1이 역시 LCK 첫 11번째 우승컵을 들어올릴 수 있을지 ได้แป๊บนึงเดี๋ยวเปิด Let the finals begin. 우리은행 2024 LCK 스프링 스플릿 대망의 그랜드 파이널 젠지와 T1과 젠지의 대결을 이곳 케이스보덤을 가득 메운 팬 여러분의 뜨거운 파도 함성과 함께 시작! Easy win, right? Which one, bro? League? 하겠습니다! Bro! What? เจ็บมากโคตรเท่อะเฮีย Oh my god! ไม่กระแจมแล้ว ไอ้เหี้ย2017เหรอไม่คืออันนี้ที่เราเห็นใช่ปะไอ้เหี้ยไอ้พวกนี้เป็นไงเนี่ยแบบพวกเนี้ยคือเราเห็นใช่ปะคนในสนามมันไม่เห็นน่ะใช่ไหมแต่มึงคิดดูถ้าเขาแบบว่าทำให้คนในสนามเห็นได้อะแบบให้ใส่หูแว่นแล้วมึงอยู่ในสนามแล้วมึงเห็นอะไรอย่างเงี้ย Oh my god คือมันมีวิธีเว้ยแต่แค่แบบมันเสียตังค์เยอะแต่เฮี้ยแหละนะมึงทำได้นะเว้ยโอ้โหสุดตีนอะสุดตีนอะโวมันจะมีแว่น VR มาเต้นไม่คือแบบให้ทุกคนที่นั่งอยู่อะใส่แล้วเห็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราอะเชี่ยคงเวอร์อะคนพ่อคนแม่เวอร์อะ This MC needs a raise, right? Like the man is so into it. Trademark picks. Neon, a lot of people forget about Depth's but it's definitely one of his best agents. And then on the other side, the first time Jesse Nash and Team Secret will finally accept that he is a tier 1 agent on Lotus. Yeah, absolutely good to see changes from both teams. I'm really curious about this Gecko in particular. The rest of it I kind of have a good read on, but I mean, they were talking about A-Rubble control, and certainly Laz can do that on his own. Yeah, no doubt about it. But what I'm expecting to see is some Dizzy relay bolt combos. Sure. Things like that could potentially also come into play to try to counter some of that fade raise utility that is often used to control that space. You can throw in some snake bites in there as well as a follow-up Molly, but Laz with the Headhunter, Sugar Zero with the Paranoia. Yeah, this is a trap set up through and through. Doesn't quite get spotted either. He's going to back out, but little do they know, there is step 2 and maybe even 3 to this relay vault. And of course, we're going to send the Paranoia on as well, but NDG will get 2 from long range. Sugar Zero gets caught in the corner with the paint shells. Neon, yo, actually though.
themselves Unless as they're they win trying to this shit. clear Neon the and close Chamber, quarters, bro, this is but still bad it's just too pickup. many numbers. And Neon and Achilles Chamber. mentioned it. NDG firing off right from the get-go. It is They huge lose for this? Secret as he once Bro, worst pick again ever. stands with a triple kill so far in the pistol. Hero run, just gonna tuck right 2023ก็สวยนะมีนิวจีนอุ้ยถ้ามีนิวจีนก็สวยหมดอะ these 1v1s. They're not quite aware of his position, ส but เตจ Jesse ตอนนี้ต้องชนะ Bash กี่แมตช์ถึงมีโอกาส Now เข้า it's เพย์ going อ to อฟ be the swarm in from above. It's the double. Jeremy quick with that one. Secret นะให้เดาอะ will be picking หน้า up สาม the pistol for the first time this match. Yeah, this is great stuff here from Secret, anticipating the position of Laz. Even though the Prowler doesn't connect, it's the lack of information that Team Secret is really good at using to their advantage. You saw with the haunt at the end of that round as well, where Jesse still aware of the fact that haunt landing on the pillar, there could be a player underneath there has to โอเค play. ปะแล้วเดี๋ยวเรามาดู KG 2017 ด้วยกัน give over that kill to Hirodon at the end. Yeah, That is so Chamber nicely last. done. I'm also a little bit curious about when that paranoia was supposed to come out. You know what I mean? Didn't it feel like that paranoia was a little late? Something about it. It just felt a little out of sync for sure, but it is going to be double outlaw. I think that's the real exciting part here. For Secret, so even if they drop one, they'll have another one for the next. Now, คิมเบอร์เนี่ย now Zeta, Noob, they bro. do Show the all gun in his have. hand. Can you Yeah, for oh, sure yeah, bro that's right. We have I all got blasts. you, You're bro. right. Does I he know. still Dab have it on in his them haters, hand? bro. We're not going to keep our eye on there. The observers know that that's actually not the most interesting part of this round. I disagree. So we'll keep our eyes on to Team Secret. Now, while we have a bit of a lull here and we wait for the observers to please show depth, we will be seeing. Oh, we can kind of catch it. You can see it. Look at You the can color see of that. it. Yeah, Yeah, the color of that that's- classic. คีย์เวิร์ดไม่น่าได้แต่ว่าใครที่แพ้3แล้วอะโอกาสยากมากเลย Land map เข้า kill เพย์ออฟอะ record holder on Aspas on Leviathan. Depp really making it aware that he knows what's going on around the other ใช่ side. 3คือ NDG, he gets ชัวร์แล้ว one. อะ We'll go for the reload after peeking out for a second. And now Zeta just putting pressure in through the revolving door. But overall, I mean, look at เฮ้ย the ลาดได้ position. หัวนะ Spike ลาดได้หัว is planted. Oh, อุ้ย a ไอ้ nice นี่คม quick กว่า one ว่ะ for NDG on the retreat as well. Seems he's well adjusted to the stage now. Yeah, you don't mind trying to go Okay. for a little bit of damage with that headhunter. You'd prefer maybe not to lose depth. I think you'd preferably like to die to the spike, but frankly, it looks like Zeta กู Division เลย is อยากให้ going เซ to go ต้า for it. แพ้เว้ย NDG finding เพราะว่ากลุ่ tremendous มเราอะ value. กลุ่มที่มีทารอนอะ Flanks. DI ไปแล้ว Team Secret. 3-0 Sugar Zero, he's good for แล้ว one, ก็ not going to be good เป็น for เปเล็ก another. ไปแล้ว That is 2-0 going to be the follow-up for Team Secret. Great choice here with those outlaws. อันตราย Really gave a ton of ที่เหลื value. อมันแข่ง The มา way หมด that แล้ว they were able to มัน find those 1-0 angles, 1-0 อยู่แล้ว utilize เราอะ that range 1-1 off เพราะเรา the แข่งไป C 2 site. เกม Really nice. Yeah, curious to see how much that value snowballs forward though, right? ตอนนี้ต้องให้มันเท่าเราก่อน Considering ในการแพ้ Zeta Division, you've still got things like the Neon แต่ว่า as วันนี้ต้อง well. ให้ Now, บลีชชนะเหมื of อนกัน course, RRQ you know, ก็ we จะได้ were 1-1 wondering how is Zeta Division going to combat Team Secret Nice here? one. NDG Let's looks go comfy. NDG. Team Heretics, of course, one of the trademark neon compositions in the recent days over here on Lotus. Also used the 17 Gecko, but the big difference there is they don't use the chamber. They still use the Killjoy for classic control of sites. เมื่อกี้ So เท่า we'll ไหร่ see ก่อน how much Zeta Division ไอ้ relies on 1 Chamber ล้าน as ดอล we นี่คือ see แบบ holding น้อย C นะ site alone. This time it's going ถ้า to ดู be เมื่อ fast กี้ range divvy up Rubble and then just early control of that corner. That's going to be the default take here on Rubble for Zeta Division with the Neon. Then they plant the Omen. Yeah, this is exactly what I was kind of expecting to see. Dizzy into the snake bite, into the fast lane to take control of Rubble, to set up Sugar Zero on top, see if he can find any value, but gonna have to be backing off with this Prowler there. ทำได้เพราะถ้าเราไม่ได้ Connect onto เจ it, อ might be able to catch some Team ไม่ Secret ก็ใช่ members ไง off แต่ว่า guard. ในกรุ๊ปเราอะใช่ปะล่ะ It's going to be the paranoia that comes กรุ๊ out. ปเรา though. มัน Bosch ไปแล้ว trying ไง to hold them ไอ้2 behind ตอนนั้น the มันเอาไป top แล้ว of the screen. แล้วเราอะมีสิท Not ธิ์ช sure นะ if they เพราะเราเหลือ quite แค่ heard Borgum. global Shrouded stepping over onto เรา Rubble, เหลือ but Zeta, global they เรา won't เหลือ take อะไร the อีกวะ risks. They have the buys right RRQ now. They've mostly got full armor. They want to แล้วก็ make sure that they aren't giving too much of an economic advantage as we see Team ใครอี Secret กทีมหนึ่งวะ now holding patiently. They have the flank watched by the Killjoy util. T1 They'll carefully clear one corner หรอ at a time. And that smoke should give it away that this is a wrap towards Baby Door. And T1 หรือ it TS needs to be heated on a swivel. He's got to be alert for this. Oh, yeah, he thinks it might be a pinch, but there's just too many coming in through Global Baby Door. He's going for the T1, spray, T1. gets two, back up there through the smoke. Uran will just hold the trigger เฮ้ยเราไม่ as เจอ he gets RRQ one อ๋อ more. RRQ Only อยู่ก two ลุ่มเรา members เท่า left ที alive ก็ for เหลือ Team เจอ Secret. global เหลือ 25 seconds. เจอ TS เหลือเจอ Wants to T1 try to play for the win. Wants to thin the numbers down. He'll find one right around the smoke ใช่ dissipating. เหลือ Dep global trades back. TS Just T1 an โอ้โห outlaw เฮีย in 2 hands ตัว of เป็น NDG. He will Global get picked off ว่าชนะ by Laz as they 100% stabilize with their first round. Yeah, this is โหแต่ just enough TS of กับ a T1 reaction เนี่ยนะ there from Hirodon เย็ in ดแม่ time. And when that smoke is placed ahead of the mid door, like you're kind of wondering, well, what the heck's going on? Like, ถ้า why ถ้า would รีบ they? เจออะ They're T1 gonna อะยังมี push สิท A. ธิ์ลุ้นอยู่ Usually you're gonna smoke ใช่แต่ the TS back นี่น่า angle, กลัว not อยู่ the front part of it. So you know Zeta there just barely
narrowly recognized in time that it was going to be a pivot towards B from that position, and were able to get a couple kills and
Team Secret just saying, well, this plant's going to be pretty dicey, so we might as well just ใส่แว่นนี่มองเห็นไหมครับพี่ชายเห็นครับมันคือตอนแรกนะกูโดนบังคับให้ใส่แต่ตอนนี้กูรู้สึกว่ากูใส่แล้วมันสบายตาดีว่ะกูนอนน้อยแล้วมันแสบตากูเลยใส่แว่นมองแล้วใส่แว่นดูแล้วกันนะ And Team Secret now going to slow up the pace, just really try to do what they do so well, and that's identify positions, identify weaknesses, see if they can get through the Zeta defenses. Really tough to crack, especially with the Laz chamber. Yeah. He has caused so many teams grief with that agent. Yeah, and I mean, he's just content holding long range. We see that right now, just early took with Dizzy on Rubble, but they've saved most of their util for the C side. And Team Secret, they're trying to figure out, getting util dump onto Rubble, what's the setup on the other side. They know that generally C-Site should be weaker without the Killjoy, as long as you're not getting picked off long range by that chamber. One spotted, but a jumping relay mode, and that's the stun onto Jesse Vash. Two members double peeking out fast lane to cover their retreat, and Zeta will hold on to the site. 40 seconds left on the clock. The only answer really left open for Team Secret looks to be this B site as Sugar Zero takes a couple hits through the box. Get the trademark there to give you the info when they do play towards B. If they decide to go that way, lockdown going to be used to ensure that they can get through. So much ambiguity here. Smoke to try to delay this plan as much as possible. I like this so far from Zeta. They're buying a little bit of extra time to really wear down this lockdown. And the Thrash used to clear the flank on Rubble first, but right now my eyes are on Borkum on the minimap over by C. Can he get a kill? As we see the rotates coming in from Zeta Division, Borkum's going to get the kill onto Uran, but Sugar Zero, they are quick for the rotate. Now Team Secret. Never feels that safe. They'll keep Sugar Zero at bay. Now the remaining members, Weekend spots one. NPG here in main door. Depth's quick on the follow-up. It's a 2-1 pinch over in from Heaven with Laz as well. The Thrash will be eliminated through the snake bite. He actually gets the second, and Laz not able to swing back around. It's a 1v1, and Jeremy will clutch it up for Team Secret. ไม่ได้ดูแข่งเลยไปเปิดดูไอ้ A สัต lot ว์ of good things for both teams. ตอนนี้ใจกูอยู่กับแอลนะกูพูดจริง I think ใจกูตอนนี้กูอยากรู้ handling this the best ดู they คลิปเปิด can. ตัว A good early setup to make sure that they get that pick. But then the lurk from Borkum causes ทีเอสใครโหดครับทีเอสโหดกับทุกคนเลยครับแต่เองมีตัวหนึงที่หลอนๆอยู่ตัวหนึง NDG ครับผม spam through the wall a little bit even beforehand. Yeah, he's able to get the kill. Jeremy's gonna have a showstopper as well, as we can see there on the screen. That 1v1 usually lasts very dependable in those situations, but this go around just couldn't quite steady the aim in a situation where he's usually so good, especially on his comfort pickup chamber. But so far it has come a little off for Laz. He's a little bit kind of off kilter today. His shots hasn't been as crisp as we're kind of used to seeing. Yeah, this is a tough part when you're so well known for an Asian and the way you play it, right? I mean, the standards just set so high because it's a prime win condition. But now Team Secret identifying, especially on an eco, if the chamber's not there, the site should be weak. It's an easy free entry onto C-side. A little too many members for Jeremy. เพราะว่า2 สล็อตอะเอาไปแล้วเป็นไปเล่นกันดี They don't allow the plant to come through. Uran will be able to pick it up. He goes for 2 against a weak enemy. And that is the wraparound from Laz. A quick 30 Zeta Division. Well, there you go. A great reaction from Zeta on this round. Team Secret feeling like they can maybe just bully a site through with their better weaponry, and certainly they can get their plant down, but it's a great timing on this retake. Some sick shots, that opener from Depp, and then an immediate relay bolt, gain some space for his team. Then everybody doing their job. That rifle from Uran, worth its weight in gold for sure to get that double kill, and that could be one of those momentum shifters. They've got the fast lane, or excuse me, the overdrive for Depp. Showstopper still available though for Jeremy as they go on to an eco. Let's see if they're going to try to invest it. Nope, Laz with an eye. Trying to peek out off of that prowler, even suspecting that it's going to be a second member of the chamber potentially by that box. อีกกลุ่มหนึ่งแม่งแบบเขาล็อกไงจัดอีกกลุ่มหนึ่งคือแบบล็อก That's ค what น Laz needed, a little bit of that confidence regained for the captain of Zeta Division. As he finds one kill, didn't quite connect the second one just yet against this eco buy from Team Secret. Only one stinger in the hands of NPG. แต่ว่าปีหน้ามันจะมีอะไรมากกว่านั้น This is going to be the overdrive pop here by Depp. A lot of smokes coming in. Depp's going to scooch on close. Creeps in against that smoke. Make sure they can't kind of ไอ้จริงๆบางสิ่งบางอย่างกูก็รู้สึกเครียดนะที่กูรู้อะกูรู้สึกว่าไม่สนุกเลยถ้ากูแบบบอกพวกมึงไม่ได้ counter out that timing, and then of course the extra smoke over on the other side from Sugar Zero. So a good hold from Team so far. It's still 3 members. Uran's just going to hold that angle. Help clear the haunt. Sure, the snake bites will do a little bit of damage against Laz, but not too much. Depp just gets a bit of an inkling right around that corner.
will fire off. Jesse Vash, the only one remaining. Sheriff in hand, and that is a great dizzy from across the wall by Waterfall. I've seen some really good combo plays with เมื่อกี้ Hirono วันอังคารอ่ะถ้าจำไม่ between ผิด that Gecko เสาร์อาทิตย์จันทร์ and the อังคาร Neon. He's doing a really good job setting up that แล้วก็พัก there. อีก Or ทีก็ Deb วันเสาร์ even setting up for him sometimes with a quick jump out and a switch. ทำไมถึงไว้หนวดเพราะไว้ใจแล้วมัน allows เจ็บ Deb ไง get that little bit of extra comfort. Laz with an operator, certainly nothing you want to face as an opponent. He is generally pretty clean with it. Has a tour de force in the back pocket as well if things go south for them at any point. But there's that ขอจำไม่ flawless ได้เลยไหม win ไม่มีครับ for ไม่มีเลย ZETA. Now a bunch of ults available for both sides. สกิลเราเจ๊คุณรามีพี่ว่าไหนดีกว่ากันเหรอ For คุณ the รา side of มี Team วะ Secret, everything but the ถ้าได้กระดองมาครับ for ZETA. Oh, the There it overdrive is. popped. Man, Yeah, men they just är want to go for the fast i- plant. They've realized it's going to be a full A hit. They've got other ults for the retake as well, but a What? crucial win condition Man, to you hold bought on to him the a back one, of sight from Laz. He gets eliminated. Team Secret now have an opening to try to push through. ZETA pressed a bit more for time than they originally calculated. Now all 4 members coming in from the attacking side. NDG will be the first obstacle. Deb clears him from right around the corner. It's going to be a quick wraparound. น่าดูเองรีบๆจบ blocks ก็ off ก็ Kree ก็น่าจริง entirely. นะ Deb is แต่ just ดูพี่ going พ to ลมากกว่า be เย่ the aggro. He jumps all the way in and opens up so much space for the team, but the Viper still alive. They haven't quite given Showstopper online for Jeremy. He sends it. He'll find one. Envy eventually goes down. Jeremy down to another 1v1. And it's a triple kill for the duelist of Team Secret as they lead 4-3. Whoa, I mean, it's a good idea from Secret to just try to flood เมื่อเช้า that มันมาก Viper's pit. เรามีได้มาดูกับจัน That ตอนเมื่อเช้า Showstopper gets a ton of value there, able to clear a player, actually gets tagged up by that op shot. You can see him at 15 health when Dep sprayed him เบอ down ร์เบอร์ the จัด corner. เยี่ย But, ตอนเช้า I mean, it's, you รว know, มไป even though Laz 2-0 gets the งอ hit, ม it's เลย a little bit delayed from him. Still doesn't look fully comfortable yet. And Team Secret, because of that, ชุดที่ดีที่สุดของทารอน onto นี่ the ใคร site, เจียว get ครับ the plant down and get the ชุด win. ที่ I ดีสุด mean, ชุดไหน Jeremy วะ showing some heroics ตอนปีที่ back แล้ว on this เหรอ raid, บราซิล so เหรอ comfortable on this agent. You can see why. Another fast push, but it's shut down by NDG. Yeah, NDG has been on fire for Team Secret. So sturdy, so หาสกิน reliable. เชอรี่ไปจัดอวยพรให้เชอรี่เข้าร้านหน่อยจัดไปครับผม As he will get Oh, treated Mulligan eventually. Gui,ให้เชอรี่ Gains ซา a กุระ lot of information, buys a lot of time. That's คอยเชอรี่สกินดีๆ on เข้า to ร้าน open นะ up ค the รับ site, but ZETA, they've refilled it. It's a flood right back in. 3 members on the site, creating a กูแต้ม crossfire มึง right ทำไม around เก็บไว้ that มันเร็ว smoke. And here on เดี๋ยวหลัง one, ได้ can he ช่วง find ว่า the ปาร์ตี้ second จบ top ประมาณ of วันไหน last? วะ No, Borkum. Good for the spray through the อาทิต smoke. ย์หน้า Now, all เดี๋ยวจะมี members กิจ of กรรม Team ให้เล่นกับ Secret แต้ม made their way into the เก็บไว้ site. เก็บไว้ Meanwhile, it's just a long range hold by Laz. Tour de force online. Sugar he needs that kill. He gets one. Laz somehow gets it right through the wall. And from the shadows used, a reset in this 1v2 for Borkum, the clutch master for Team Secret. Spike planted. Follow up by Sugar Zero on the other side. Oh, so Borkum, smart. yeah, he has so many angles to check นำไป out ดู the ย้อน door หลัง with นำ already นี้ to draw aggro. ที่แอ This ดปาร์มัน allows ก็ไป Laz เกือบ to set 50 ตัว up. It's just เฮ้ย bait to draw เอา him ดิ right on to the stairs, but he's being tucked right in around the corner. Senses that it ไท could มิ่ง be วะ this extra level ปืนใหญ่ play, ดี and สัตว์ Borkum โดนไป reads ดิ it. He finds one. He knows the other was by the switch. เดี๋ยวกูเชีย And ร์ใคร now เนี่ the ยกูลืม smoke to cut off Sugar Zero. Sugar Zero's been red. He's been spotted, but he makes his way through. Both not at full health. The wraparound from Borkum. Sugar Zero is trying to hold the half. Oh my god, And it's Borkum Borkum time comes once to again here at VCT Pacific. A lot of individual outplays for Team เชอ Secret รี่ coming up huge. Kind of came down to timing. But รีเวอร์ Borkum เข้าไหนมา so เกี่ยวกับของ aware, ไม่ของ so ดีครับผม smart, ถ้า the รีเวอร์ veteran player, ใช่ไหม that veteran presence coming through for Team คู่ Secret สองบลี towards ด the ครับ end of this คู่ round. พี่พลครับ Really คู่สอง understanding that situation. There's that good. dizzy neon Good stuff, combo Mr. Baba trying to Booey. be set up, but NDG playing a nice anti-flash position, ผม able ได้ to ปัก at กี้ least สาม get กระ the บอก first, and then ใช่กินแต้มกระบอยยังไม่ได้คิดเดี๋ยวต้องดูก่อน Decided to just say it now. Remind everyone. It's I been like a while since we've heard it. I like it. Yeah, no, I mean, hey, let them know, man. Let them know. Yeah, the clock was broken for a little while, ใน but เกม it's มีเล่น back. เอ้ยน้องชาย And right on time for Secret, Back. leading towards an ever important win. Already down 0-2 on the scoreboard. I mean, suffering from ผู้ that ใช้เช Alpha อรี่ Group แรปเปอร์ curse ขี่เค where รื่องบินมีคน no ขอ one ดอก but ไม่ Jet น่า was รัก able to จัง take home a match ไอ้ victory เหี้ยมา just กินเดี๋ยวไอ้ yet. เหี้ย And แซ of มมี่ course, เลยไอ้แซมมี่ the ชอบ Rolling Seats, you need minimum 2 wins to even contend for a playoff spot, regardless of the standings in your own group. Yeah, and that's why the desk was talking about it earlier today, that today is a must-win. You know, Quack ดูสตรีมคู่พี่พลหมายถึงว่าดูคู่พี่พลใช่ไหมจัดดู so much pressure on Team จัดดู Secret. สอง This คู่ is เลย when ครับ they tend to ไม่ต้องเป็นห่วง really level up their gameplay when things are kind of on ไม่ the ต้องเป็นห่วง line. นะจ๊ะทุก You ค know, น certainly ดูสองคู่เลยครับ there is that revenge ทายสกอร์ factor. สอง They คู่ want ห to น่อย come เหรอ back and คู่ get นี้ the 2-0 win over TS ZETA, who was the team that คู่ knocked ต่อ them ไป out of going to champions last year. No doubt about it, that's in your mind.
And Zeta, trying โอ้ to คู่ build ต่อไป some เดายาก momentum, เอาจริง trying ว่า to คู่ get ต่อไป these แบบมันโน rookies ครู more อะ and more experience, trying to see if ไอ้ they เย่คือแบบ can get them to go เล่ over น to เฮี้ย an มันไม่ international รู้ว่าตอน event นี้ with you and really learn from some of the best in the world already. Satchel down for Jeremy, taking easy Rubble control. Yeah, and a good recognition that this fight over from Zeta, it's not lethal against Rubble, right? It's just about taking over that space with the Neon, so you're kind of safe to dive all the way in deep into the corner. No fear of the paint shows. It's a fast hit onto tree as well. Zeta, the backup is here, but the Prowlers have spotted them. It's going to be the paranoid to hold them at bay. The fast lane just about stops the push. Now 3 members on site, on top of Heaven as well. Team Secret, they've got a lot of angles to clear. They spot Sugar Zero up top, and Sugar Zero going to go for the double. Trade right back, but Urat not able to quite land a kill onto the second one. He will get eliminated. Now down to a 2v2 after a quick skirmish, but a deep push in from Jeremy with only 39 HP. He's going for the flank all the way around. Last gets one. Are they wary of this? It seems they are just busy trying to clear. They're going to have to clear tree. They're going to have to clear drop as well, as the spike is planted so deep. They're so afraid of it. They have no idea about this wraparound. Jeremy, oh, right on the timing. They check drop and say he's not there. An instant double swing back. That's unbelievable awareness there from Zeta. Just fantastic game sense being shown by both teams. We saw it from Borkum in the previous round. Now we're seeing it from Zeta as well. An interesting fight there that Team Secret wins with their heavy numbers advantage, but the fact that Zeta's able to evenly trade there, set it into a 2v2, really benefits them. Good hold there from Hirodon on that angle to set up Laz for the op shot as well, but really that one just comes down to positioning and gunplay, and it is this time going to be Zeta that's able to find the win and put the economy of Team Secret onto the back foot. They are now on Stingers, Sheriffs, and a shorty as well for Jesse Bash. So the B hit going to be the desired option. Just Udon right now trying to buy a little bit of time. Okay, got spotted, but Pink Shows was out, and Urat's going to get an easy double spray right as the toxic screens come right back up. Masking his escape, back up has arrived as well. You mentioned it, I mean, with the short-range weapons, B-side was your best bet, but now you have so much space to re-clear. Secret surely just hoping to cut noise, try to get some contact close by, maybe pick up a weapon upgrade. And it feels so good when it's just one player that can shut down a push like that if you're Zeta. Like, definitely a little bit of confidence for them. เพื่อนทารอนบลีต้องชนะ Not going to be seeing this as the door will of course ถ้าบลี reveal the แพ้นี่ presence คือ of เสี่ย Team ง Secret, making their presence known towards the A site. Just going to see them pass through and see if they ตุ๊ can ก get ตา a วิงแมน plant สั่ง down ในไทย to ได้ไหม six. ครับ It มัน looks มี like เว็บไซต์ไล่ Zeta ออดอยู่ is อะใช่ going to allow that to come แต่ว่า through. กูไม่รู้ว่า Try to go มา for ส่ง the ไทยหรือ retake, อะไร try ยังไง to หรือเปล่า prevent this. ค่าส่งเท่าไหร่ไม่รู้ There is that lockdown as Wait, well. plan right? there? So, That's so does it weird. come online? It's a big question. Thrash แทงสัตว์เท่าไหร่ already วะ used สมิ to try to clear out Rubble from long range. So now a good recognition that FPX it ที่เคย should เป็น be แชมป์มาส mostly เตอร์เปลี่ยน all ไป in เป็น the ทีม site. จีนแล้วเหรอใช่ You've got ใช่ค drop รับ and you've got heaven นานแล้ว control. It's FPX gonna be the เป็นทีม lockdown จีน on a timer. Zeta, they have to start pushing for this. A paranoia master approach, but the alarm bot will spot it. It's going to be a quick spray from Depp, but a nice trade from Envy up top. They just have to stay alive for this lockdown to go through. NDG, he needs to protect it with his life. And while 3 members will be detained, Zeta Division will clear the site. Yeah, Laz swoops in. Everybody else อยากให้ did คน all ไท the ยไป dirty รันใน work. มาสเตอร์เอาหน่อย Laz พว comes ก in and gets all จริง credit. ต้องให้บลีชนะไอ้สัตว์ทั้งนั้นนะ They just send it over to Sugar Zero there. As Laz has an operator, some extra cash in hand. He was แล้วจัดเป็นคนจีนไหม for sure, man. เดี๋ยวกูเล He สิ was เดี๋ like, ยวกู oh, ทำ we อะ got 2 He's more like, good rounds. job, แต่ guys. ไม่มี That คน was คิด all ไปแล้วบอกว่าส according ต to รีม my เมอร์อินเดีย plans. เลสิ Like, yeah, thanks. ไอ้เหี้ย Yeah, it was pretty funny to watch getting that half done. ไม่ได้ไม่ได้ And just a snap เกือบ decision. right? 2,000 ใน Quite แอปส้ม frankly, ไอ้เหี้ยแล้วใน sure, แอ you ปส้ม can มันของ sometimes จริงวะ wait เนี่ย for that. You still have the numbers ส่ง advantage, มา you เป็น have ตัว the ปลอม weapons ที่หาย advantage, นะ but not wanting to risk Sup, it bro? to What's the up, last man? wire. How They you just doing, decide bro? to push in and pressure the weak weaponry of Team Secret. Now จีนควาย tied กวางตุ้ง 5-5 กวาง as we ตุ้ง see another rifle buy เดี๋ยว come เจอ back จีน for อิน Team เดีย And I don't mind the gamble with the ไอ้เหี้ย lockdown กูเห็น at all อัน from Team Secret due to the fact คือ that กู there's only อะ a เคย couple เห็น rounds left in this half. You're extremely พ่อ unlikely เป็น to คน get ไท that ยแม่เป็น lockdown คนอินเดีย online again แม่เป็ anyway. น Might as well go for it. แม่เป็นคนไทย Just พ่อ see เป็น if ค you นอิน can เดียเพื่อนกูเคยเห็นละ really sneak a หรือว่ากูเห็นแบบ debilitating around โอ้ away ย with that พ่อ gun. เป็นคนฝรั่ง NDG แม่เป็น getting คน the อิน better เดีย of สลับกันอย่างเงี้ยกูเห็น Yeah, ละ this time แต่ just กูยังไม่ swinging เคย out เห็น from แบ the บ side that Laz was คนหนึ่งเป็น not quite คนอินเดีย expecting. คนหนึ่ง Sure, เป็นคน he จี saw น the วะ flick over. He's always ready for it. จะเป็นยังไง A วะ bit of a misread on the positioning from Team Secret, and now the default of Team Secret able to reset. Pit already committed to hold on to the backside of C as he saw a lot of Yuto coming their way. But with this reset, you already took out the operator, you heard the pit over, potentially by that C side. A's Team free. Secret. Well, you thought A was free. อินเดีย Yeah. โปรโต Now ริ you're โก starting to get the shift เอากูก็ over ไม่ from รู้ขนาด Zeta, นั้น but นะ Yeah.
you can see that Team Secret not getting any contact. They're going to try to ลูก sell เกิด a มา bit of a B fake yeah, I like potentially. that. Yeah, so this is the same smoke they used ซู when ด they ก๋วย cut เตี๋ยว through ทำโรตี to เชี่ย the โคตร baby เท่ door อะ towards สั the ตว์ B site earlier in this half. เรื่องเครียด So เรื่อง it's เศร้า all อาจจะ gonna มา be เป็น on ช่วงๆ the แต่ถ้า depth. เรื่องเขา It's เนี่ย going to มา have ต to ลอด go. บายเจแจ๊ส Absolutely เรื่องเด้า huge มา here ตลอด if ZETA ไม่ is ผมไม่ going เค to ยพูด have นะครับผม a really favorable retake, at least an ผม even ไม่เคยพูดเรื่อง retake. ดงเรื่องเด้านะ He ไม่ has to ใช่ take him down. I mean, เมื่อวาน maybe เดิน two สยามเหมือน members เจอ at คนหน้า least เหมือน for พี่ the จันเลย trade. He's ready for one, but it's a ใครว่า showstopper. เที่ยวแทน He กู gets ด้วย it. Then there's the poison พี่ cloud. จันน่า There's ส the ตรีมอยู่บ้าง relay bolt. The shrouded step comes in, but he's good for two at the minimum. That's what we เมื่อวาน talked ไปเล่นสง about. กรานต์มาเหรอ Even เบล to ล่า back down to a พี่จันตั้งค่ามินิแมปใน 3v3. เกมยังไงครับพี่จันตั้ง Only เป็น 15 seconds. One member has to stick ตรงกลาง the plant. งงปะวะ Snake bites coming through. It's not really ticking down on anybody ตรงกลาง just yet. They เห็นทั้งแมป planted further out. Paranoia to create some space. Uran now onto the site. They're all coming in from defender spawn, trying to get the spray through the ประมาณ line. นี้ Doesn't เลย get the kill just yet. It's a 1-for-1 trade. But NDG สนุก good ไหม for ไป a เล่น third ที่ส kill ยาม in the round. Sugar Zero all alone. He's good แบบ for ไม่ตามตัวละคร 3. อะ Gets the double. And ZETA will finally take the lead away. Oh, this map is delivering. We've got Borkum time. We've got พี่ทำโรตี Sugar เป็นไหม Hero. ไม่เป็น Everything พี่ทำ going เป็น the แค่มาป้า fans' กับ way on this one. A ไข่เจียว very close. So far, Lotus 6-5 now in favor of ZETA. I mean, very few players in the world can do what he does in these situations. I mean, getting that showstopper just out of the hand, able to flick over off of that blast pack. จำไม่ได้ว่าเล่น Insane หมุนหรือ stuff เปล่า with that. Oh, Jesus, The that's lineup so there. nice. That just feels good TS when and you ZETA, land bro. those. But I 3 in a hope row TS wins. for ZETA. Can they make it 4 to close It's good out for the Talon half? They do if have TS wins. the overdrive, not the most impactful ult, but sometimes the players get a really good feel for it. Oh, it's a push out again. Secret. I don't know if Jesse this is กูหนัก intentional, แล้ว if ไง they've read this or not. It happened last time, หัว but แล้ว now they're หัวโยก trapped หัว in โยก cross. หัวโยกหัว There โย is ก going เอา to be the เหี้ย paranoia. คุย Heads อะไร up to อะไร Arrow เนี่ย from Zeta อะไร Division. ไปหมด They เนี่ย have to back out. The relay bolt will cover สนุกมาก their พี่จักร resets. ให้คิดอยาก Still ไป a เล่นอ rifle ยู่ in นะ the hands of มัน Depth เล่นสง as กราร well, ถึงวันไหน so วะ he's แชท happy to continue fighting until the fuel runs สง out. กรารปีนี้น่าเบื่อ For เหรอ that จั overdrive, ดปั๊บ that ไอ energy จีแล้ว now เห็นมี taking แต่คนไป down เที่ยวคนไปเล่น all คน the ไป way เที่ยวคนไปเล่น to 10. But it slows down Secret's approach. Now Secret, happy to have just not lost any members on that push. They were ใครๆ waiting for a พี่ TS ครับ pinch from B as well, so preparedness on the side of TS. Yeah, if all no, Jesse if Ash's ZETA armor wins, gone. bad for That's Talon. the slight win. If TS ZETA wins, is going good to for find Talon. out of that. Not the most, again, sometimes not the most impactful ult in the world. Some players very, very good with it. Like you said, Heretics, you know, they can do some serious damage with that. Sugar Zero, speaking of serious damage, just took a whole bunch. Gonna have to back way off once again. ผมมีเกซูโนะไปเล่นคอนเสิร์ตด้วยแต่ผมไม่ได้ไปเอ้าทำไมไม่ได้ไปอ่ะ Smoke ready for another sliver of an angle, and he's good for yet another double kill. Resets onto Borkum's head. Now the site given over to Team Secret, but it's a 4v3 หาที่งานเลยน้อง for ชาย Zeta Division. Laz, of course, with an operator, but เค still ย has the ใช่ headhunter. จ They're ริงๆ gonna มันเป็น push ข่าว out สง with ก the รานต์ nightfall. 20 วันนะเว้ They ย get the tag ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง only 21 onto one, เม but ษา there's 3 members. It's a โอ้ swing โห out อิ from น here ดี้ on โอ้ against โห one. The เอ็น setup ดี is จี there. The double ตาม swing แล้ว back เว้ย out. เจสซี่ Sugar Zero will pick that จังหวะ one นี้แหละ up. And now Jesse Vash, จังหวะ the นี้แหละ IGL all ฮีโร่ alone ต้องใน against กำเนิด 4 members of Zeta ผี Division. He cannot land the first kill. And Zeta will lead at the half 7-5. I mean, I don't mind what Team Secret wants Map to book. do here. It's just ZETA so quick to react now. They're finally, it feels like getting their feet underneath them, getting the speed of the game underneath them, getting their shot to connect a little bit more consistently. I mean, it helps when Dep is putting up crazy good double kills. ผมไม่อาบน้ำฟรีเพื่อรอน้ำฟรีของการเลยครับเชียร์เนาะไอเดียมึงฉลาดว่ะแต่มึงไม่ตัดแบบว่าเก็บไว้อะ in those situations. เขาสาดน้ำมึงก็ถังมารับ But จะได้มี really, น้ำ a ใช้ lot ทั้ of งปี those moments came down to just who was in the right position at the right time, who could outthink who ไม่คิ in ด some ว่า of those crucial 1v2s, 1v1 situations like that. Both of these teams full of veteran, smart players, tremendous players who had experience at the international levels as well. Were able to kind of duel each other so well. And that was a treat, that first half. I mean, it was just great to see both teams rejuvenate, That kind of answering back and forth, right? And that's all you ever really want from a good match of Valor. Of course, for the fans out there, you might be cheering for one side or the other, but you want to see teams challenging each other. And curious to see if Team Secret will be able to answer back as, I mean, the pickups of Neon for Dep and Chamber for Laz, that alone seems to give them so much more relaxation, the leisure on the side of Zeta Division, right? Where you have the Neon for the fast rotates, you've got the Chamber to anchor down for a bit longer, you have trust in him, even though the numbers aren't looking so great. So they've been comfortable trying to get the read ahead of Team Secret, but now they have to take the initiative. ตอนเขาเล่นกันมีคนแอบว่าไม่น่านะเฮียถ้าแอบมันก็ไหลออกมา on the other side of the map when his team is อย่า working เส้นสนุก for หร the อ sites. And generally what สาด Laz น้ำมา is ทำไม really, really ทำไม good at is สาดใจ being มา able ดิ to ครับ be อุ้ย left มันจะเกิน alone. ปุยมุ้ย
see this a lot, and people might kind of meme on it on Icebox. เมื่อเช้า It's แอ like, ปปา oh, ลั it's น a ไหมก็ 1-4 ไป split, เกือบ he's last 50 ตัวครับ by เล่นแบบ himself. เดียวฟีฟ่า But it ว่าไง actually วะ works on Lotus. Like ไม่ having เสมอ Laz แบบ on his own
because he's traditionally so impactful with his chamber, with his headhunter, able ที to ม lock ไหน down ติง some แชมป์ราย space. การ And นี้ Des was just talking DI about ครับ this ตอ was น going นี้ to take rebel control. สำ On หรับ this attacker เอ้ย side, เป็นลิงดีกว่า you're เป็นลิง just นะสำห going รับ to แปซิ leave ฟิก that up to Laz. ถ้าไม่ชอบดูลีกจีนเหรอคือจัดเนี่ยถ้าลีกจีนเนี่ยแต่ก็คงดูแค่ทีมเดียว He's แบ at บ least EDG bought some อะไรอย่างเงี้ attention, ย bought some time. แต่ Dep, like you mentioned, so comfortable กู on ดู this. แปซิฟิก So quick to แล้ว react กูก็ดู off จีน of ต่อ contact แล้วก็ with his own EMA shot, แล้วก็ไป relay เน bolts, ต่อเนี่ย things กู like ไม่ได้นอนแล้ว that. นะ It's what makes him such a กูก็เลย fearsome foe พักก่อน when he busts out this กูควบแค่ rare 2 อัน agent พอ that, other than Mini Boo, not many other อเม people ริกา play in the กับ world. Yeah, it's อเมริ been กากับแปซิฟิ fairly ก quiet. นานๆทีจะมี Some attempts, and I ยุ feel โรป like นิดนึง we'll see another resurgence, of course, with a couple of these teams picking up after Mini Boo on Team แต่ Heretics. ชอบเยเพราะอะไรเพราะมัน But สะ for ใจดี now, มันยิง Dep ตอนมัน back in ตอน another comfort สมัย role. ก่อน And มันยิง the สะใจ trademark ดี having to be placed in A lobby on the A side, so Zeta Division wanting to put a little bit of extra pressure on C, see if they get a reaction. Laz not able to land the shot again. And Zeta Division, now they've been kind of red, so they're going to double back and they're going to hedge their bets on the fact that Team Secret's actually going to react on this, right? The rendezvous out. League when already Zeta will have started, to go no? for a fast hit No, onto but C. You see the pings from Team Secret onto the C side, but Zeta, they read right through this. They say, you think you pushed us all the way to the other side. We will double back with ใคร 30 ไม่ได้ seconds ดู left. แนะนำไปดูย้อนหลัง This is phenomenal awareness มัน here แบบ from มัน the สัตว์ side ช่อง of ยูทูบ Zeta. จัดไปดูได้ Felt the trap onto C. You know, there was มัน going to เลย be the ping off of the Yeah, turret. today even have snake next bite. one ครับ bleed It next never one came through because Dep, tremendous vision to kind of sniff that out and then กลัว back คุณ right ต่อย off. ไว้ Here comes the ใครวะเนี่ยรู้จัก fragment. Excuse me. The paint shells in from Jeremy. Jesse pushing in. เดี๋ยวนะมันเพิ่งแพนบอมเหรอวะ นานชิบหาย Jesse Vash's position not looking so great. It has to be a quick flood in from heaven. Meanwhile, you do have Borkum ready by Baby Door to start to pressure in to try to pinch in. The Hawk gets eliminated instantly. It's peaks from all around, and Dep swings right under heaven. You hear about the pinch coming in over from Baby Door, and Zeta is ready for it. 4 members left alive, and the pistol goes back to Zeta Division. Yeah, so 3 out of 4 of the pistols actually going Zeta's way so far here today, even though ทำไมช่วงนี้รู้สึกว่ากดเจอคนไทยแล้วการแพ้สูงมากเลยรู้สึกคนเดียวไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้เล่นเลวาโล Here, once again, reading the map really well. This all just came down to that mid-round call from Laz to say, okay, I lost this battle, but they're pulling away. Let's shift over to A. It's probably going to be relatively open, and it was completely open. Set up those great crossfires. Not much util left. ปลื้มอุลตร้ากูอยากเห็นว่ะ Team กูอยากเห็นคนเดียวว่ะ finding much value, so trying to find that wallbang angle. Usually this is an Odin, but you know what? The Guardian's got high pen. Why not go for it? กูอยากเห็น5 คนนี้เบียวอ่ะ Deal with what you got. And it is a heavy investment, speaking of the Guardian, on the side of Zeta Division. Double Bulldogs, but a Phantom and a Guardian to boot. So really looking to make this round in their favor. Now Laz, no other weapons, just a Ghost upgrade in his hand. 0-11 อ่ะเจสซี่อ่ะตอนนี้ So he will be the หวั one งที่อะไรกับมัน in นะ the flank. Even if he drops a weapon, it's not the end of the world. Gets one shot through the wall. But Laz, we haven't seen the crispness, you know, the quick 2 taps for the double kills, things like that. But again, it's the same read. They push out, that means they have to be ready just for contact play. If we can push through and fight, we win. This is the side that's going to be weaker. The other side might be ready for a trap. As Zeta reclaims instant ทำคลิป control. สอนโซโล่ขึ้น Yeah, อิ this ม is หน่อยโอ้ really โห smart stuff from Zeta. And again, even though ตอนนี้ Laz แบบว่า hasn't กูต้อง been กลับขึ้นอิมก่อนตอนนี้ crisp just yet, ถ้ากูจะทำได้นะ still able to make some good IGL calls. Try to send this wingman through. Dep on in. Plant, is it going to come down? Yep, it's going to be allowed. Yeah, it's going to be a double stack here, though. Jeremy trying to push out for the rifle upgrade, but he gets picked off instantly. Laz not allowing for that to fall into the hands of his enemy. Sight given over. Jesse Walsh more like Jesse Randy เฉยเหี้ยตอนเนี้ย here in the post plant. Borkum's going to start to defuse a little bit off angle. They're not quite aware of this, and he's behind that wall. They have to be able to spam through. They have no idea. They finally get him as they go for the approach. That was a close call for Zeta. I thought he had it. Wait. I thought he had it. Absolutely. I was getting scared. โอ้ I กูรู้ know, มันได้ dude. เหี้ยตกใจ I เลย didn't สั see ตว์ much space left at the end of that bar. I would love to see like a replay, just like showing us how much was actually left. ไม่ได้ on ไม่ได้ there ไม่ when ได้ they got the กู kill. เล่า It was ได้ not much, but just barely they're able to get their heads on. There we go. There's a good heads under shot. That's what we need to see. Maybe now. Well, where's the Laz bar at? Fired up, getting the triple. Couple picked up with that bulldog as well, but. อันนี้คืออะไรร้านเหล้าเหรอ If เอา I'm กู being ไปด้วยดิ honest, that's around that almost, 0-12 almost. พี่เชียร์ทีมอะไรครับ Zeta's ที way, เอสครับผม but ทีเอส Making good reads. You can จังหวะ say นี้ that กูทีเอสเลยเฮีย so far. พีคแรงจัดก็คืออะไรอิม2ครับผม And 180 all of this killjoy utility is down. Oh my, he goes damn, deep what a in and he movement. finds What Jesse a Vash fucking right as the movement. Prowler's coming out. Blast Yeah, through hi, both I'm the gonna pet be and happy. the owner. Thank you, bro. Team Secret now down a member. What? Toxicอะไร screen on the right side as well. This makes this B post plant hold a little ไอ้ bit เหี้ยโดด easier. ข้ามตัว As พ่อ soon as มึ Zero งอะ holds right below the steps, and Dep will continue on for a triple kill.
Zeta Division turning up the pace once again. This is the revitalization a lot of fans look forward to from week 1, and we're seeing it here on map 2 today. ทีมพาโล4-5ไอ้สัตว์ฮัลโหลเฮ้ยมันเปิดจอคอมยังเฮ้ย It came down to the toxic screen in the fast lane to completely fool the Killjoy utility. The turret never pops, so the Nano Swarm at the front of B never gets popped either. That allows Depp to go through completely undetected. Jesse Vash is throwing a prowler by the time that Depp is right in his face, just breaking things open. Gotta go fast. Yeah. Gotta hold that evidence. Jesse Vash พี่ is จ้าครับ gonna เซ rethink นวิ that ซีที position. หมดวันไหนครับ Jeremy สิงหา trying ผ to ม make his escape. กูมีเมกแดบ24อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดว่าเดี๋ยวมีกิจกรรมให้เล่นกับแต้มแต่ไม่มีแต้มเล่นนะ as well. Zeta oftentimes giving that rebel control over and just last holding it. This time it's a fast hit. And with these 4-round beginnings, Team Secret will have a lot to consider in the coming rounds. It's going to be a hit onto Borkum, but they are aware that there might be backup. So there's the paranoia. It's a quick clear of the site by Sugar Zero. Laz holding close. Jeremy actually finds him with the classic. Depp is still by Rebel, trying to make sure that there isn't a weapon upgrade, but Jeremy gets another with the classic. That is two rifles going over to Team Secret. Now in a 4v3. This is very doable. Rifles are still coming in from main. All the way up by stairs. It's a triple stack. Trying to use the toxic screen. Uran just pinching right against where that Nano Swarm was thrown. Zero holds the crossfire. It's a good double swing. Just a Guardian in the hand there, but it's still 2 members. Huron waiting in front. จริงๆมันทำคุยเลยตรงนั้นนะกลางแบบที่โล่งๆโจ้งๆมึงปล่อยหมา Tries to get the spray, but he thinks it might be free. He's going for it. He doesn't have time for the tap. He has to stick it at this point. No time. Sure, he gets the read, but that is going to be the round. กระบอกเดียวมันเก็บไป4ตัวไอ้ยี่นี่มีเชอร์รี่ไปทำคุยเลยนะ The only thing ยิงไม่ยิงงูปัดตรงนั้นปล่อยหมา concerned me that round for Zeta. If I'm being brutally honest. You mean losing to a classic 2 times Yeah, that's not the best. I mean, look, Jeremy's having a great map despite the scoreboard. Yes. Jeremy has been playing as best as he possibly can. Just finding great timings and great positioning around the toxic screen to pick up these 2 kills. I don't like that swing up from Huron. There's no reason to. You got that flare drop as well to not just wait that out for someone to come around that corner and try to either double swing them. If they come from the other side and they get you so big, you got that flare. The pick. I understand with the timing that it kind of didn't matter at that point. You might as well go for it. Go for the push out. But still, you know, you probably could have gotten through that a little bit cleaner there as Zeta. Now you do have to dig into a timeout here for Team Secret because this has been a very Zeta-centric half. Absolutely. Yeah, racking up tons of rounds here as they are starting to steamroll through this map. And as good as Icebox was for the side of Team Secret, มันไม่ยิงเลยกูก็ไม่มีแผนจะเคาน์เตอร์คนไม่ยิงแล้วปล่อยมันไปเลยแล้วกันส่วนคนฝั่งนี้ก็ช็อกเหมือนกันเหี้ยเล่นไปกี่ราวกว่า ราวอ่ะไม่มีสักตัวเลยเหรอวะ See what they have prepared. You know, thinking back to the map draft, I was thinking มาแค่ the สับ Lotus เพื่อน pick over the Sunset seemed like จั a งหวะนี้ smart ต้อง choice ยิง for แล้วเพื่อน Zeta, considering we ซ้ำ all ไม่น่าพอ know แล้ว the whole world knows how 6 ราวอ่ะตอนนี้ Team Secret can be. So bringing out a map you haven't ผม shown ว่าเดี๋ยว yet เขาเอา here in จริง stage 100 คิว 1, เล the ย Sunset. It was only once, but you showed the new comp. You don't want to risk that at map 2, potentially getting closed แข่ง down รายการสุ early. ดท้าย You want to make sure ตอน that ไหน you ครับ bring เดื it อน back สิง here. หาครับ Then การ face off fair and square at map 3. And Bro forgot to Zeta's plug in boys his were mouse only bro 1 point เมาส์มัน away เชื่อม from วะ map point, leading all the way to the decider of Sunset. But this is again when Zeta is at their best, when they're cooking, when they're coming up เอา with จริงว่า some กูไป unique แข่ง comps. กู I mean, ว่า yes, of กูก็ course, ส there ภาพ are น่าจะเหมือน teams มัน that นะ run เฮีย the same เอา comp. จริงปะ But ถ้ากูไปแข่งอ่ะ it isn't very common, and they kind of pioneered a lot of this early. กูน่าสภาพเหมือนมันเลย Damage วะ being taken on the way. เฮ้ย Slide ไม่ตายได้ไง out วะ off of the paranoia. It doesn't matter if he has been debuffed. He will go for the kill, draw that crosshair. A nice trade from Sugar Zero, shutting down Envy before he hits up too much. And now it's a 3v3. Jeremy had that operator. He's prepared for it. He reads them from the shadows. He knew that shit, bro. Actually gets taken out a little bit too early. Zeta Division not buying the time they would have wanted off of that 2v3 lurk from the Omen. So Laz, he's got to have to hold the long angles. Now he's been pushed off of that box. There's the showstopper. It's Wait, but what? neither of them die. Goes right above their head, all the way through the wall, and Laz is ready for the trade with a shorty. Uran covers his back. It's still a 2v1. And Borkum, they're just might not be enough time. He's going to try to swarm the spike. He puts the smoke up. But is he aware of the wraparound Uran? He actually falls off of it and backs away, giving him space to work with. What is happening? Incredible clutch from Borkum, but perhaps Zeta Division getting a little pressed from the timer.
I'm speechless. เมื่อวานเป็นจุดเกิดอะไรขึ้นน้องเห็นไหม0-15 That round I เนี่ย felt like was gonna go มันจะพาเรา both ล่ม teams' จมแล้วไอ้ ways ที่เนี่ย multiple different times. I mean, because it's just this great start from Envy to put a ton of pressure in. This TP doesn't work, and I'm like, all right, favorite Team Secret, but then they get 2 miraculous kills. You know, what a read there with the positioning of the rendezvous for Laz, kind of catching Team Secret in a spot that could use them initially, and then the backup from Euron, and I'm like, okay, they've got this. And then they fumbled that ending again coming up big. In my mind, that's frankly ZETA kind of messing up, not really understanding the positioning of where he could be, and Jeremy just takes him through the smoke. God, the what tracers the fuck? a little too bright. That's why you don't spam smoke when you have a Vandal, bro. That's the toxic screen eliminated. You don't spam smoke. Any of that Me default Vandal pressure right that you here. can put on to rotate around the map is gone. ZETA now they feel like they have to push in. Dep is good for the slide, but they've already lost the omen as well. No smokes left on the side of ZETA. It's all up to Dep to try to open up the site. It's going to be a close range. Pain Shell's trying to buy that time. And Dep knows exactly the timer on that operator. The next shot, it's a triple kill for the Neon. Now he's taking space over by stairs as well. Tree and stairs covered by ZETA Division. The retake's going to be a tough one. As Envy quietly creeping in. Dep doesn't have a timer on this. He does perfect as well as he hears the toxic screen. Coming back up. It's going to be Laz to finish off the round. Map point secured for ZETA Division. Okay, I mean, ZETA is, you know, Dep pretty good at the game. ไม่เมื่อกี้ไอ้เจลลี่มันเล็งต้นไม้ใช่ปะจังหวะแร That ก was all Dep. This มัน is ก็ all มี Dep ต้ all น the ไม้ time. I mean, that initial kill he ไอ้ gets. เหี้ยนี่มันก็ต้องหันมาล็อกขวา And เพื่อน then ดิ as soon as he heard that operator shot, he's like, yep, I'm going to push this corner. I know how that gun works. I use it all the time. Hey, nice. What are you going to do against that? I mean, he's just so fast, so furious. ไอ้เหี้ย so ถ้า active. สมมติมันจบเกมแล้วมีใครลุกขึ้นมาทำอย่างนี้นะเว้ย That's another thing about กู it. หาให้อ่ะ Yes. กู Most บอก people are going to be like, I'm going to use 0-16 the man ไอ้เหี้ย a bit more stabilization ฟิลิปปิน while ส์ you're ไปน้อย sliding. ไว้กลับเรอ That's just so good. He can use the Vandal, an attempted C-Snake combo there, and it is just going to give some extra space here for TS. And they're not backing off of this. They do have the trademark in the back, but they still might catch players. But the presence revealed. Yeah, now ZETA, they're going to choose just go into the site. แก๊ง They อะ feel หมด that แก๊ they งเลย can trust the Odin to hold เจ this สซี่ไอเจียว flank. เนี่ย Chamber coming back out as well. The Nightfall will push them away from Baby Door. So Uran gonna be caught there in the corner, but Laz and Dep get a kill each, and now Uran, he's just happy to hold that spray, trying to keep them at bay. They just cannot pinpoint this Odin. It's creating so much space and chaos, and that will be a flawless for ZETA Division as they bring home map 2. 13-6, taking us to the decider on Sunset. Okay, both teams getting their map picks. Now we really get to see how much preparation Team Secret's been able to do. We saw the Sunset obliterate GE. And there's a lot to talk about with that map coming up. And you have to be starting to feel like momentum, map pick, starting to lean ZETA's way. Yeah, I mean, Coach Carlo talked about how he expected this draft to go, so surely they were ready to bring the Sunset back out. But Team Secret, not one to scoff at when prep is there. So now tied at 1-1. Let's hear the opinions on the analyst desk from the second map. Oh, you want our opinions? Oh, we got opinions, as we always do at the analyst desk. But ZETA Division takes Lotus in a spicy, crazy banger of a banger? gamer. How about 0 kills? But from the Neon to the Chamber to the 0 kills. Bash. On the big. Oh my God! They really worked on the attacker No side, and way! to see all their, their plans coming into fruition on that second half. Yeah, I mean, it was again a little bit of a slow start for ZETA. ประวัติศาสตร์เพราะว่า0 คิวอ่ะมีใครเคย0กว่านี้ปะ Maybe even be 5-7, but we're able to rally แบบ back, ใน get the advantage in the end of it all, ลีก and that attacking side. I mean, Secret, I think that they probably scrimmed against Neons on attack in the past, but they were not ready for some of the pacing that ZETA were throwing at them. That one round, I mean, just Dep sprinting all the way through B, getting himself up top, around towards the vendor spawn, and just catching Jesse util in hand. Time and time again, he was not ready with his utility. He was not ready for this aggression that was going to be coming through. It was astounding at times there from ZETA, and those attacking rounds were just so clean. I mean, a couple wonky ones, nearly letting that defuse get through a couple rounds ago, but they managed to get it in the end. And I mean, 13-6, this was a dominant showing in the end. It inspires a bit of confidence, I will say that. I mean, at the start, ZETA was still quite shaky. Laz was
game wasn't quite as fresh or as ฝัน crisp ร้าย like อ่ะ how เอาจริงมากคือถ้า Akash เกมหน้ามันลั่นทุกอย่างจะเจ้าเลยเว้ยถ้าเกมหน้าลั่นคือทุกอย่างจะเจ้าแต่ถ้าเกมหน้าไม่ลั่นอ่ะ0-17เปล่าไม่ได้คือชอบอ่ะ0-17เปล่าพี่น้อยเย้ย what the fuck พี่น้อยที่ภูมิใจ0-17แอสแปส47คิวและเจสซี่วอต0คิวพี่น้อย bro let's go bro แต่สถิติใหม่จริงนะเว้ยแชทภายในวันเดียวเราได้2สถิติใหม่แล้วเว้ยคิวที่เยอะสุดในลีกกับคิวที่น้อยสุดในลีก oh my god what nah what the fuck highest kills and lowest kills in one day bro how walking over I'm bronze I might even กูชอบคอมเมนต์ว่ะ I'm bronze I might even get 1 kill here กูเป็นบอลนะเว้ยเป็นกูก็อาจจะได้1คิวตรงเนี้ยไอ้เหี้ยขอลิงก์หน่อยได้ป่ะแชทขอลิงก์ L หน่อยดิ20ปีอะไรวะนี่กูตลกคอมเมนต์ว่ะ First donut in VCT let's go Uncle Jesse watch oh my god เฮียไม่ได้ปั่นจัดเลยไอ้เหี้ยมีลิงก์มั้ยต้องเซิร์ชอะไรอ่ะโอ้2017 League LL Badder Pro Max อันไหนอ่ะอุ้ยอันนี้หรออันไหนก็ต้องดูอันไหนอ่ะแข่งเอานี่รอบชิงเลยป่ะครับวันนี้รอบชิงของเกาหลีครับอันแรกเหรอเนี่ยตลกไอ้เหี้ยเฮียเมื่อกี้คืออะไรอ่ะมังกรมันทำเอาท์ดอร์แข่งมันทำเอาท์ดอร์โยLegends never die. Best song actually, bro. Best song for real. Every time you played for reaching greatness, relentless you survive. When everything's lost, they pick up their heart. เฮียมันทำเป็นวงเลยเหรอเย็ดเค What? Yo! Legends never die. When the world is calling you, can you hear them screaming? Yeah. Jesse 0-17ด้วยนะLegends never die. They're written down in eternity, but you never see the price it costs. อันนี้ลังสุดหรอLegend never die, Jesse never get killed. Yeah. Legends never die. Shit, hell. Legends never die. When the world is calling out,
What Holy Wait that's real Oh my god โลกเรามีมังกรด้วยเหรอวะเชื่อยืดคือเฮียมันกลับมาแล้วเหรอเชี่ย that's real bro but that's it though no capวิ่งเท่ว่ะเฮ้ยแต่มันไม่วิ่งเท่กว่านี้เหรอคุณรู้ว่าของปีนี้ยังดูเท่ไอ LCK เท่กว่าเลยสองตัวบาร์บีคอนน้ำลายเหรอ What's up guys we watching doing watch party bro but we also watching league bro อันจริงว่ากูรู้ว่า LCK เท่กว่าว่ะมีปีไหนเท่กว่านี้ไหมล่าสุดปีอะไร23เหรออันไหนอ่ะ23มันเป็นปีแรกก็ใช่โอ้ก็ถ้าเทียบกับปีอ่ะก็จริงเป็นปีแรกแบบว่า2017ใช้ AR cover เลยนะเว้ยก็จริงสมัยนั้นก็สุดตีแล้วอันนี้ก็จริงพูดถูกกูอยากเห็นวาโลว่ะระดับนั้นอะไอสัตว์คามาโซวาแล้วไอ้เหี้ย골든 로드 아니 그래 저희가 맡겠습니다. 룰러 선수 잊지 말아야 할 겁니다. 모든 길은 결국 저를 통합니다. 오케이 กูดูไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดที่อะไรขึ้นเลย Baker 1v4 Is that what it is? Okay, I don't know what just happened. 선수를 어떻게 막을 거냐고 물어보시던데 막는 게 아니고 부셔버리도록 하겠습니다. ก็กูดูไม่เป็นจริงอะเกิดที่แท้คุยกันหน่อยกูอยากดูเป็นนะเว้ยมันเร็วเกินว่ะดูไม่รู้เรื่องว่ะมันเร็วเกินไปสำหรับกูอะis that there were a lot of trap plays set up around the Phoenix, around the curveball, and even using Hirado and Sova utility to actually back it up, set it up in some cases as well. They're really good at playing off the contact off of this. One thing that I did notice going back into the VODs was that mid-control is often left completely open because of the nature of this composition, and I love that Secret's already trying to take advantage of it. Yeah, they're trying to pile through market rather, and they will try to get in, but they get stopped instantly as Zep provides backup from afar. Year-end refills that area. JJaz will try to clear up the site, but it's just one too many members. Now he's getting pinched from both sides. ZETA division, they don't lose a single beat as they take the pistol round. But I like the idea from Team Secret in terms of watching the video, watching the prep, seeing what space is given up by ZETA, and it's really hard to contest the front of A main, the front of B main, with this composition that ZETA has on their defender side because of these combos they can set up with the Phoenix, because of those curveballs and the angles you can take. But it's great protocols, great reaction here from ZETA, expecting potentially a market push, and they just collapse on it and shut it right down. So both teams doing a great job understanding each other, but it's ZETA with the better reaction. And now they're able to go into yet another pistol round win. That's 5 out of 4 We're back to 5v5. ZETA got no chance. Laz with the outlaw to be holding this down. It's a wide swing, but he catches both. He's recovered it. He's back in absolute prime form.
Gets the double. I mean, a valiant attempt from Team Secret. What else are you going to do when you know that there's the potential for the outlaw? You know that there's going to be that long range. You go for the wide swing. You try to get the trade. But it's Laz that you're up against. Yeah, and then you're going to go to the other side of the map and you're going to run into this curveball paranoia combo from Sugar Zero and Death. It's out of the frying pan into the fire for sure. It's just so tricky to deal with. I mean, the breach could be potentially, as this rolls along, a really good utility combo to kind of upset these angles that Depp loves to hold, especially right around this corner. But still, with this one way, going to be very tricky. Him. Yeah, catches the feet. There's going to be the paranoia. It's on a timer. The curveball's ready as well. And look at this. It's just perfect pinch from Sugar Zero and Dev. I love that he waits for the curveball to get prepped as well. Obviously, you have to have that little snap, and then it's just perfect timing. You won't be dodging either of those. It's something that ZETA does so well with this combo, or with this agent combination even. It's not just the Omen as well. They were doing it with Fyodor on the Sova, using the Recon Dart to break some angles right as the curveball's coming out. Like the timings and the way that it lands is so well rehearsed for ZETA on this map. Now they're going to go for a 4-stack onto A. Going to leave Jordan on his own, setting up that toxic screen to cut off mid. So again, ZETA changing things up a little bit here to address some of the weaknesses that even they might have noticed in their tape, that mid was kind of an area that was left relatively unexplored by GE during this previous affair on this map. The first time that we saw this comp. Now, you know, there's a little bit of flirting with it from Team Secret, but they're not feeling comfortable just yet. They want to wait this out. They want to try to bait out some utility. That's something that Team Secret could do here. Use this breach util to break open some of these sites to get the members of ZETA uncomfortable and get them backing off from some of these choke points. And here it comes. It's going to be the fault line from across. Laz trying to hold on. He knows his trademark can buy him a little bit more time, so he's waiting for it. The rendezvous is still there. He's still holding an angle. Secret, they're not quite aware of it, but they realize not enough of a reaction just yet. Just putting some pressure that they're going to A. But ZETA Division, they still have that sideline. Secret has no idea that Laz is cleared A main. He still holds entire vision of it. I mean, this smoke is doing nothing for Team Secret on the side of A, as they think that they will have forced a little bit of pressure. But it's going to be two people already on the site, one in this form of depth, by Boba, ready to provide backup. See what the site execute looks like. It's going to be a double blast back in. They have no idea. Huron gets pinged a little bit late. He will get pushed out by the aftershock, but there's the spam on the smoke to hold them at bay. Only 15 seconds left. It has to all come down to NDG, who makes his way through market. He hears the footsteps. Sugar Zero not quite sure on that timing, but Depp is there to try to hold the trade. Now 6 seconds left. Plant goes down. Huron, does he wait for his teammate? He wants to get another kill. He finds one right Damn, Jesse! W! Just the outlaw, but all one more, bro. About to get taken out with a single shot. No one ถ้าเอาใหม่ๆผมแนะนำ2019 ว่ะ Read so well by Secret. Getting here, but Laz is still darn good. These are all one-shot kills here. Maybe just barely not for Envy. But Laz is creeping in. In fact, it should be good for everyone. There's a rendezvous as well. He's clearing corner by corner. He's not quite. Oh my gosh! What? Against Jesse Bash. But at the end of the day, Envy, perfect timing on that swing. Oh my gracious. God! It's only a matter of time before Laz gets comfortable with the snipers and he starts doing stuff like that. Holy. That sets the round off kilter. Love the positioning here from the side of ZETA. Like you were mentioning, Will, they read the map insanely well because of Laz's just single hold over on the other side of the map, but just barely able to break this open. Still though, it doesn't feel fully comfortable yet. Interesting that we see a lot of depth in mid. He's usually up towards A main, up towards B main. That recon dart, a little bit of space gain. Immediately the shift over from depth towards A to see if they can stymie this attack. Run it back as well. It's going to be used right away. They don't want them to enter into the site at all. Paranoia to hold them back after the run it back gets destroyed, but NDG's already made it through. Huron will trade back. Site's still trying to be held, but ZETA, they're fighting these 1v1 situations. Not going to be great as Huron drops as he finds more than one member. Can't battle through that. And Team Secret this time a relatively easy push through. And what you mentioned, I mean, Depp perhaps being a little wary of the potential breach util wants to counteract it with a curveball when it's near the site. But this time, the timing not read correctly by ZETA. Yeah, it's just a little bit kind of
anticipating more of this mid pressure, trying to be a little bit more prepared for it, our ZETA, but this time around, Team Secret just says, we're going to challenge you off the rip. We're going to go for the fast blast pack in case there is that stack of initiator, or not initiator, utility in case of death, but those flashes and those kind of things that are often going to be accompanying these choke points on the map, but so far, not going to work out. As with an operator, no credits to back it up, so จริงแค่เจสซี่ยิงก็ทีชนะไปแล้วครึ่งหนึ่งเลย Jeremy's going to start to clear this, though. There's one, and oh my goodness, the timing there. He has to start to run away from this rendezvous. Team Secret won't greed for it either. A couple of their members a little low on cred, so they're happy to just find out about the operator. They'll let it be in the hands of Laz for now. Yeah, and the extra ไม่เกมที่แล้วไอ้เหี้ยเมาไอ้เจสซี่มันพังเลยกูเดามันก็ลืมเปิดจอสักอย่างนึงจะสับ And a really nice take there, really good read from Team Secret. And now you're seeing this combo of the Sova, the Phoenix, the Omen, and Laz. แอปปาร์ก็แสดงไปแล้วจริงแอปปาร์ก็แสดงไปแล้วเจสซี่ก็แสดงไปแล้ว Going back to what we saw a couple rounds ago, almost worked for them in their bonus. Yeah, but there's that early blast back again, and sure there's a trade from Laz, but Def goes down for it. Huron creeps in, but he gets tagged right inside the cyber cage. Barely makes it out with his life. Now down to 7 HP. There's a rolling thunder. They're trying to just jump all in. Huron's good for the stabilization on one kill. There's the backup from Huron. It's not good. It's going to be a quick slaughter from Team Secret as they lead 3-2. Let's go, man. Yeah, they've got a good read on how to deal with some of this util. วันนี้เล่นน้ำโดนล้วงอะเลยล้วงกลับสรุปเขาใหญ่กว่าทำไงดียอมเถอะ and make his life uncomfortable. Yes, Laz is there for the trade, but it's not very fast. You can see they're going to try to bully this angle. Just try to see if they can get past it with Jeremy's blast pack. จากตัวโควิดแล้ว2 ขีดซึมเลยไม่ต้องมาซื้อเดี๋ยวก็หาย darn well. Fist bump. Jesse Let's calling go for the bro. fist Fist bump. Jesse bump. calling for the fist bump. I am doing very good. He's like, Yes, all right, man. fist bump. All right, there's another one. It's okay. ลุงต้องมีธนูไม่งั้นลุงไม่ลั่น You have a Hunter's Fury and a Neural Theft for Team Secret, and now you're getting that choke point congestion, but it's Team Secret on the other side of the map, in fact. Going to be able to get the orb over to Depp, get those run it back, cycling as quickly as possible. Laz going to be the one watching mid with that chamber, that smoke. Goes towards mid. Not going to catch anybody. Jesse gets the pick. It is, yeah. Jesse! And he picks two. Jesse! Troubles. W! Barely escapes it on the side of Huron, but still damage Uncle done. Jesse, Cycle bro. put up here for Team Secret. They're going to be able to get their pick of plant, and it should be the default one. They'll have a great งงไอ้เหี้ยฝั่งงงเลยตาเมื่อกี้ไม่ยิงคุยเลย Keeps the times up for now, so it's a แล้ว quick ตานี้ลั่นจังอะ from Zeta Division, but Depp goes down instantly, and that just breaks apart the entire fight as Team Secret พี่เชียร์แล้วพี่เชียร์ TS ครับผมเรา Zeta เชียร์ครับ thought that ซี it โร่ would be the site cleared out. They would have the long range fights on the exit against Team Secret, but they held their ground. Yeah, it seems like right now Team Secret is guessing really nicely on where the defenses won't be. And that helps that you get that pick. That is absolutely nuts. And then it lines up to find another. So Jesse on that Sova, right back into his comfort. Yeah, Lotus was a map to forget for sure for Jesse, but he is a veteran. He's been there, done that. He's had plenty of ups and downs throughout his career. Does not phase him in the slightest. And certainly a necessary timeout for Zeta. See if they can figure out a way to stymie these death ball pushes that have been working a treat for Team Secret. See what the discussion is here, as they've already made some นี่ขาจับ adjustments, ไมค์ right? แนะนำไหม Trying อ่ะ to chamber and ถ้า ban ใช่ as ขาจับอันไหน well. ก็ไม่รู้ว่า In จับ that จับ previous สั่ง round, trying to hold on to A main ราคา control, ด่า and หน้า you แล้วอ่ะ mentioned it. I mean, that's something that this composition was very good at. A lot of compositions, they rely on the retakes for A. It's always left empty, just the one way for a little bit of time, a แต่ little ว่า bit of clearance if it's not a ถ้าสั่ง rush. แบบธรรมดามัน But this version, here with the Phoenix, oftentimes ว้าว they'll take จำไม่ได้แล้ว over ทำ A ไง main ลืมไปแล้ว control. อ่ะ But what after that? Can you hold on to the other side? Can you hold on to มัน the คือแผ breach นที่ barreling บอกมันคือ through? แผน Their choice on this map of Sunset. Zeta Division coming out of the timeout. We'll see what the differences are. Of course, a weaker buy in this round. Yeah. ไม่อยากได้ขาจับอยากได้ Yeah, อยากจับ Laz ขา able จับ to afford ขา the ที่ man สาม since he เหร had อ the tour de force in the previous round. And the pings ไป coming เลย out. กดแล้วเพิ่งมาดู Whenever there's timeout, ดู you คู่ gotta สอง watch ไป out ดู for that ดูครับ potential tiles push. Right. รอคู่ Over สอง on ไปแล้วจริง Sunset, of course, not going to be there, especially without the raise. It's not as easy to figure out. Did see a little bit of that, a little bit of combo between Sugar Zero Jesse the and mastermind, Depp, bro. No trying to cap. push in towards mid tiles. So you do have to be aware of it, and they very much are. And
it's going to be, once again, left on to Laz on this A site to hold it down. ที่บอกตาที่แล้วเริ่มมองไม่เห็นตอนที่แล้วเป็นอะไรไม่รู้อยู่กลางเกมก็มองไม่เห็น If Zeta had gone there, it was disaster waiting for it, right? The paranoia, the fault line, all of it ready to counter it out. And now they'll try to re-clear. They did hear the Oldorp tap earlier, but Laz didn't actually secure it. And Team Secret will get that. This spy cam up on the parasol. We'll be able to check out all of mid as well. Laz gets pushed back. Now Secret, when they did this in the pistol round, they just assumed that backup would have arrived, that the other side would be weak. But this time, they've already kept all their forces on the A side. No pushes out from B main. They will just continue to go through a fight against the retake. Drone to clear the site. Is there a timing from Sugar Zero to peek around A short? Doesn't look like it for the time being. Site given up for Team Secret. Spike should be able to get planted safely. ไม่ติดรีเทคบอกว่าไม่ติดสว่า Tricky retake with some weaker weapons in the mix for Zeta, but already doing so many pings, but all right behind the walls as well. The paranoia already sent by Sugar Zero, and now the showstopper. It keeps Zeta Division at bay. Doesn't find the kill, but it's bought a lot of time, and the post plant is perfect now from Team Secret. There's Hunter Shuri. NDG answers right before it lands, but Team Secret, they're still seeing it in numbers. Huron will equalize with a double kill off of that ultimate. Oh, a bit of body block on that double swing allows Envy to eliminate both members of Zeta Division. And now all down to Sugar Hero, who gets fault line on the entry into the site. Team Secret will get another round 5 in a row. รอดูเยแล้วครับ Starting to get concerning. It just does not look comfortable at all for Zeta. Every decision they're making on where to overstack seems to be the wrong one because Team Secret is doing their diligence with their utility, with their patience to make sure that there's not any traps set. That's what's really killing GE on this map as they were running into these traps, trying to brute force their way through it. Team Secret not falling for any of the shenanigans so far. Once again, you're kind of splitting into that 2-1-2 early for Zeta. The operator over onto B to watch it. Very different looks. And Zeta having to dig a little bit deeper, trying some different defaults to see if they can get some early success against these push-outs. But again, Team Secret just happy to try to just deathball with their util to break these angles open. And they just have the read, right? They know the tendencies of Zeta right now to try to สีสดแล้วมึงสดกินสดเหรอไม่กินครับผมเดี๋ยวหูดับตาดับนะ Zeta Division has reset into a position where they're able to provide fast backup on either side of the map. But we'll see, is it going to be fast enough? The drone taken out. He does have to rendezvous as the swing comes in. There's a paint shells as well. He doesn't have an exit away from this. He'll just barely stay alive in the corner, but there's the chase through from Jeremy. Good coverage from depth. There's the quick backup we talked about. Curveball at the ready for yet another push. They're going to hold the line. Both curveballs used during all this work, trying to open up allow his teammates to try to rotate across. There's going to be two members watching for this lurk, and Team Secret will reset. They're going to pretend that they've rotated over to A. There's a pressure from NDG and draws out the peak from depth. And what a bait and switch for Team Secret. Now they have the numbers advantage going on to the B side. Everyone's head by the drone depth. Sugar Zero, he has to shroud step out, but it's just not far enough. He's actually able to turn back around. There's the cover from Laz, answering right back on the bait and switch the double. And now Envy thins the numbers down. It's a 2v2 on the retake for Zeta Division up in the hand of Laz. This is so challenging now for them. Just having that one rifle. ส่งกายศาสตร์แฟดแม่งเลยเฮียตาบอดไป2 รอบติด He's going to make a go for it. Jesse holding the angle. ตัวส่งแฟดก็ตาบอดเองเหมือนกันเฮียงงเลย It's going to be a double push all the way around. They find him right below. They do, but Jesse Bash gets the first kill, trying to redeem himself from back 2, and he will get the clutch for his teammates here on round 8. I mean, Jesse. So comfortable on the Sova, so good with it, so good at getting information. He's immediately there with some of his utility to get the spots. This is a great trap they set up, sensing kind of the overcommit towards the rotate from Zeta, and just a little bit too keen. อย่าหัวเราะในวันที่เจสซี่เอาฮาเดี๋ยวจะเสียน้ำตาในวันที่เจสซี่เอาจริงนะครับ completely เล่น shut ปากกิง down โง่ is NDG right to be fired up. They are rocking and rolling, and Zeta is left scratching their heads. Economy in the gutter once again. I mean, this composition, it looked so dominant against Global Esports last week. Sure, there was a bit of a surprise factor.
but everyone firing on all cylinders. Zeta Division looked locked in, but today perhaps the pressure getting to him a little bit. But of course, as you mentioned, Team Secret understanding the tendencies of Zeta Division, how they want to work this comp, and the weaknesses of it as well. Zeta Division will have to account for. No audio, just creep up for contact play. I mean, Secret knows, as long as we don't let them know we're coming, the traps cannot be sprung. They will slowly clear out. ช่วยอะไรเหรอสีส่วนก็มันแล้วแต่คนบางคนรู้สึกว่ามองชัดขึ้น ready with a stun in case there is a trap จริงๆว่าเราเด็กไปพี่มันสู้เป็นเล็กไม่ไหวนี่พี่เคยเป็นนักแข่งทันรอนใช่ไหมครับไม่เคยครับพี่เป็นสตรีมเมอร์ทันรอนทำน้องชายเป็นคนนึงเคสเตอร์ทันรอนhave a hard time imagining that's going to fool Team Secret too much if he sticks. ไม่หลอกเด็กแต่หลอกเอาตังค์ off angle though, right? That's his best bet, and he will get one. But they're going to try to chase through. The snake bite now. มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะแบบทั่วไป Get away from it in time. Oh, he does, but there's a crossfire and the spray through the smoke, and now เดี๋ยวนี้ตัวใจของตัวอื่นดีกว่าแบบเก็กโคอ่ะสกายอะไรอย่างเงี้ย Zeta Division, yes, you can be good for one kill, but there's still quite a few more members that you'll have to battle แต่ก่อน through. จะเป็นคอม KO ในแบบบรีสเดี๋ยวนี้ก็ไม่เอาแล้วพ่อชอบเอาโยรูมาเคาน์เตอร์ไซเฟอร์แทนอะไรอย่างเงี้ย tremendously difficult retake. Yes, you've got the headhunter. Yes, you've got a sheriff. You got all the Phoenix utility as well to work with. But what can you dial up? The 2-star players for Zeta. Nope. Oh, that's a quick peek out. เอาดิจะซี่เอาดิไปกลัวลุง Dodge that and a bait and switch on the reload. Borkum covering for his fellow vet as Team Secret leads 7-2 here in round 9. It's scary. You got a rolling thunder as well to boot. There's that potentially consider using that to kind of bully your way through it. Put it in front of one of the mains or something like that. And you're on not much you can do. But the continuous cycle buys into ecos for the side. Zeta really hurt them. Yes, you're able to get the operator back into Laz's hands now. Is this going to be the round where they stabilize? Is this going to be the round where they turn it on its head? แต่ถ้าอยากดูวิดีโอจริงๆเซนติเนลดีสุดไม่ต้องไปยุ่งกับใครเราเซตอัพของเราเล่นของเราแล้วกะไทมิ่งเอาแบบดูกับเพื่อนดีสุด Yeah, and that might allow Team Secret to save this rolling thunder for the post plant as well. This is going to be a near impossible round here for Zeta. They even draw out the utility. Now Depp will pounce on that opportunity. Site reopened, but Jeremy in market. He's created a bit of a chasm. He'll get traded out by Hero Run, but look at this. Borkum already all the way digging into a site. Rolling Thunder still in line for Envy. See if he gets spotted here in mid, though. He's creeping forward. He knows that there might be a rotate, but they're also aware they haven't spotted the chamber just yet. จริงก็ใช่ถ้า KO เล่นฉ่ำก็น่ากลัวปาแฟดส่งของเพื่อน That's going to allow Team Secret to slowly creep in. He has no idea that Borkum could be this deep. And Borkum, he may just get the absolute jackpot, not just the chamber, but perhaps everyone has a chamber. He gets spotted on the shoulder, and that is going to be the anchor down. Now creeping up in safety after noting that the operator has been eliminated. Rolling Thunder still online for the post. They far and out and elbow. Zeta, they know they may not have enough time. They have to start pushing through the fault line to keep them at bay. Borkum waiting for the push. No rush on the side of Team Secret. Rolling Thunder on a timer as well. Right as the tap comes in, Uren gets spotted. Zeta, and come there's back. a crossfire as they know that everyone Look at is Jesse, stunned bro. up Jesse's inside awake, the bro. site. Another great round from Team No Secret. way they're coming back. It's just, again, great reads from Team Secret. Don't overcommit to anything. Wait for From 0-17 to 10-4. And then they switch sides of the map, and Laz is just left on an island, and no idea that Borkum has gotten past all the defenses there. Just not really aware. Haven't had enough experience with players kind of being able to slip the nets of their initial contact plays and stuff like that, and they just haven't felt comfortable to go for them. I haven't seen any of those setups that we saw against GE, where you've got Hirodon and Depp sitting at the front of a main, trying to just buy some time, get some kills, get some good trades. None of that has been able to be even attempted by Zeta. They just don't look comfortable. They don't look like they've really figured out how to handle the way that Team Secret is approaching the beginning of the rounds and the mid parts of the rounds as well. Yeah, I mean, Jesse carries so hard. Last time he carried Zeta. The breach comes to take the initiative, right? Use the utility first to clear out one part of the map, and then you can try to answer back. And then the attackers will have to wait on that cooldown. Team Secret just says, no, we'll wait. Because worst case, we're on the attacking side. We can group up and deathball it when the timer starts to run down to the 30-second mark.
throwing Zeta Division for a loop for sure. มีซะลาวมาครับที่ทีมที่ชนะลาวไม่ชนหมัดกันน้อยครับ Picks off Sugar Zero through mid, depths there to try to trade. Oh, he finds one. They don't know that he's on the flank. He's looking, he wants to, can't quite connect onto the second, and that activates the pit. Zeta Division with a bit of a broken buy here, only 2 rifles in hand. This may be one of the best shots they have. Just cannot find the escape, trying to go the long way out. Laz hiding away from the pit. That gives him one more opportunity. But how in the world NDG just swims through the pit to find the shark within it, and now it's just Huron all alone with a rifle. He gets stunned, he gets blinded, and then he gets pounced upon by Borkum. Laz, Vandal in hand, 1v3, crossfire set up by Borkum as the first obstacle. It's going to be a clean one, 4K for Borkum, 9-2 lead for Team Secret. It's just brilliant for Team Secret. They clearly had enough time to prep this map. They clearly felt comfortable leaving this open. Yeah, some people might question the ascent ban. Doesn't matter. I mean, every move that Zeta wants to make is just thwarted every single time, and it just doesn't feel like Zeta has an understanding of the map themselves. Like they have an understanding of the space that's being left open by their positioning. And once again, it's just that same old default from them, not changing up a single thing in terms of their early round positions. And it hasn't worked yet. เซต้าแบบนี้ตอนเจนจียัง 13-1 อยู่เลยจะ 13-2 13-3 เลยเหรอ Towards A main, Huron gonna let loose with the drone to try to set him up, but it's actually just been abandoned already. Team Secret throwing yet another change. They're gonna try to maybe overstack mid, able to dodge the Owl drone by himself as Laz. Borkum's ready for it as well. Doesn't quite land the shot though. Wanted to creep a little bit deeper into that corner. So Zeta finally. Some early advantages, right? Holding that closer now by Sugar Zero. They're able to clear out tiles to allow the rest of the teammates to slowly take turns rotating over to B. Showstopper online. It gets activated. There's Hunter Suri to help clear out the site as well. Jeremy. He has been slowed down, so he can't quite get all the way in, but eventually he'll send it all the way deep into Boba, just keeping them at bay. It's a quick swing out from Mark and a spray down through the cyber cage. That's going to be the double kill on the side of Zeta Division. Now a 5v2 all the way down to just Jeremy. This one surely looks tough for the duelist. It's going to be a triple kill. Finally, Zeta is able to react a little bit better. กูไม่เคยเห็นมันมีรีแอคชั่นสักอย่าง Sort of lack of presence that Team Secret's been showing, where they shift depth over quickly, able to catch Borkum trying to go for that lurk, but then they're very quick to understand that a lot of Team Secret, what they've been doing is finding where Depp is and then going the other way. This time Depp is like, oh, I'm going right back over to the other side now. โอ้ยากนี่จะมาสู้เลมึงต้องอร่อยแบบอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆยังไม่รู้จะสู้เลได้ป่ะ It might have been too little too late. From France, damn. 9-3, lots of fans still in the crowd to cheer on. Two teams 35 บาทต่อ1ห่อไอ้แค่เลเท่าไหร่20 บาท Pacific having to play in Seoul, South Korea, trying to gather more local fans as well as global fans here on the stage. Zeta Division, of course, made a big wave, but that's starting to run out on a time where they're looking to rejuvenate themselves, try to refresh that reputation. Well, your friend dragged you here to see Zeta. At least you didn't see Last Chamber, right? So True. there is that. It's a good day. Yeah, I mean, I look, you got to see some เลย22 บาทเหมือนห่อ10 บาทแต่จริงกูเลือกเลย20 บาทเหมือนห่อเล็กนะสัตว์ For the side of Zeta, because they แต่มึงว่าจะอร่อยเพราะว่าของมันเหมือนนี้มันออกมาขายยังวะ We don't know exactly. พี่ว่าบริกาคิวพี่คิดว่าผมจะชนะแรงไหมชนะครับน้องชาย follow up of what this is going to look like, but that doesn't really give you much information at all. มันขายยังวะของมันเหมือนนี้หรือว่ายังวะ If it develops, I mean, who knows? Team Secret might just shut them out of this with the way they're playing. Yeah, they could answer back the same way. Try to remind Zeta of how powerful they can be. Sure, it was Zeta that eliminated Secret from the LCQ Grand Finals, taking their spot at Champions 2023. But Team Secret, they're looking to get that point right now in this match above them, try to set themselves up for success in 2024. Zeta Division starting off the pistol round. Early pressure, playing for the anti-flash as well. They won't see anything, so it's a free orb taken. Not too much loss on the aim side, just the one way. Zeta ไม่แล้วมันมีค่าส่งประวัติ35 บาท From Huron กูอยากรู้ clear เนี่ย the back of that box that's on B main.
make sure, because a lot of teams like to sneak a player back there, especially with a breach in the mix. He has a great angle for a fault line down those stairs. So smart stuff from ZETA to at least clear that, setting up for what's looking like B hit as market door has been crushed. ข้าวห่อละ35 บาทค่าส่งเท่าไหร่ as well. Depp just trying to keep someone at bay over by Boba. เพชรโก้กินเองครั้งสุดท้ายไอ้เพชร Now โต they are ลิ้นเปลี่ยน stuck สี here with โอ้ the โหโคต recon. รนาน Everyone อ่ะ gets เปลี่ยนสี pinged. อ่ะ They know the paranoia coming in from mid as well. But Jesse. Depp answers back with the first shot. It's going to have to slow Team Secret down. Not quite confident on the pinch just yet. Borkum will get one. Both teams stabilizing, but Depp, he's going on the flank. He wants to create a bit of a fracture here against Team Secret as Team Secret continue to take out his teammates. This flank may have taken just too long as the spike is now stranded in mid. 30 seconds left. Two remaining members of ZETA Division ใจ stuck in the เย็น side of B. อย่าวัด Spike มีบอม located, smoked out away from market. Only 20 seconds. Huron has to swing out on a timer, but Depp once again. ไอ้ถ้าสมมติเล35ค่าส่ง25 This one step ห่อ being เดียว heard, ก็ and it's a quick swing out. 60 บาท A แล้วอะ clean pistol for Team Secret. Well, now you got to seriously consider some kind of force buy potentially as ZETA. See if they're going to go for it. If they're just going to keep the bank and save it up for a later day. Looks like that is going to be the answer. But yeah, the mid pressure here, so well timed by Secret. Even though the control of the market is somewhat gained by ZETA, it never felt comfortable. It never felt like they were แล้วคุณ safe. มารีวิว So they pressed a little bit, try to change angles. Once again, Secret has the read. Now Jeremy with the outlaw, 4 specters behind it, just a sheriff for Hirodon. And then ถ้าสีสดใช้จริงแล้วแทบตายมันแล้วแต่คนบางคนก็ชอบนะบางคนรู้สึกมันดูง่ายขึ้นอะ Fault line angles, difficult to deal with. And it is just going to be a rotate away from that early utility. แต่สมมติกูรีวิวใช่ปะ but Jesse, แล้วเขาก็ชอบการรีวิวของกู drone going to get all the แล้วเขา info. ก็ That is a high จ้างกูไปเป็นนายแบบ flying โอ้ drone. โหเฮียเท่เลย It's สัต a ว์ lot of information now because the tripwire was broken That's here one. as Depp was trying to actually catch a shot into Jesse Vash. But that does mean that Jesse wants to stick around. He doesn't want to let go of this area. And if he dies here, that's a spectre dropped. It's a curveball. สปอนเซอร์บาย My Snack เฮียคิดดู Yeah, he's so smart. Not willing to give up any extra guns if possible. So ZETA trying to figure out what they can do. He's been heard. Oh, เยียดแม่ can't repeat that against Slice of Laz. I like the ตื่น idea จาก from ตื่น him. เลิ He กฝัน thought he had a timing เฮ้ย after hearing that first step. อะไรก็เป็นไปได้ The ถ้า important เรา part มี is weapon My not Snack recovered by ZETA Division. So Team Secret can still have the ไอ้ firepower. เหี้ยเอ้ย Camp to watch เย็ด for แม่ Elbow. NDG, he's got all the sides covered. ฝึกไว้ก่อน Lots of damage on the both sides of Laz and Borkum. NDG knows the pinch is now coming through. Tripwire on the other side by the boxes, but he's been pinged out. Cybercation trying to stay alive. Now the pinch is going through. There's the curveball and Depp, and you're barely avoiding those. As Borkum gets ticked down just a bit further. Depp down to 8 HP, 12 for Laz, but he just needs one shot with the headhunter. And it's down to Jeremy once more, this time ทำไมโดนเนี่ย with สู a ง singular โดน outlaw. ตามไต่ Spike กำแพงใหม่ครับทำได้ planted. Site absolutely filled up by members of ZETA Division. เดี๋ยวพี่มะม่วงมาทำน้องชาย Does not มัน have ปรับ much สดเฉพาะว่าโลได้ไหมกลัวมันสดทุกโปรแกรม Yeah, it's just too อันนี้ hard. จะไม่รู้เหมือนกันวะ Good luck getting through this. And ZETA with สตรีมเมอร์คนแรกที่มีขนมเรียงข้างหลังแบบ getting that เลนบู chamber to เ come เฮีย online to get some of those headhunters to connect, really helping open things up. เท่เลย Good paranoia, ดู flash แข่ง combo อยู่แต่ there ดิบขนมขึ้นมาแล้วพูดว่านี่ครับ NDG ขนมอร่อยมากเหมาะกับตอนเล่น on the เกม site, โอ้ flashed โห up. So he never My had really Snack much hope there against the สแน็ค combined สำหรับ forces คน of เล่น Depp เก and ม Hirodon. โอ้โห That's what เท่ you're อะ looking for with this เล่นการ combo. ตลาดนี่เขาต้องจ้าง Staggering กู these แหละ flashes, staggering this utility to try to lock your opponents down and lock them out. And a Thrifty may have just kept ZETA alive in this match. The absolute most crucial timing for it as well, right? Break down the economy just a bit as it was กินได้ครับ for แต่ไม่ได้เป็น Spectres อิ on ส top of ลา the มนะครับ outlaw. กินได้กินได้ Purchased by Team Secret. It's before you get to match point. So ได้ ZETA ครับคู่เมื่อเช้าใครชนะคู่เมื่อเช้าเลวิทานชนะครับสัน extra match victory. เล่นแล้ว Trying to เก get มเสมอ another เวลหนึ่งทำไงดี championship พี่ตา point, ทำใจครับน้องชาย as they have always been, you know, the shining representative for Japanese ตาคุณมี valor. คำถาม But คือเอง TFM เมื่อคืน is เซน on แพ้ their ได้ไง heels this ไอ้เหี้ย season. แอปปาร์คกดไป So they can't sit on 47 their ตัว laurels มึง any แมป longer. เดียวอ่ะ Love to มึงว่า see ไง it. อ่ะ That's for sure. Big push out through a main by Team Secret. เอ There's a ไม่ trademark พูด there. แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยว Give พูด them ตอน a เขา little bit จ้าง of ต่อ awareness if แต่อันนี้เป็นไอ the เดียไง aggression พูดไว้ก่อน continues เผื่อแบบ for Team Secret, but looks to be a hold with the มีแมว outlaw มอง just trying to utilize this one way. See if they can find anybody จ้างได้ครับ overstepping, but ZETA wise to it and just looking for that aggression. เซนตินอลพี่ว่าตอนไหน We ดี saw สุดเหรอ Team Secret early on in some of their rounds. Happy to hold this. Happy to see if there's a ขนม tiles พี่นะ crunch ไซ or เฟอร์ something like that. Ooh,
the re-clear, and he เล่น gets ได้ทุกแม spotted. ตช์ It's a quick double ผมอัด shot คลิป out ส่ง from มาแล้วเอาดิ Jeremy เอาดิ even through the ไป wall. แท็กแม่ง Will ดิ pick up ไป the ไปส่ง kill. ไปส่งเขาในแบบใน And ใน I เม mean, ล Team Secret, this is something that หรือว่า Zeta ในแบบ possibly picked up as well. Team Secret sometimes ไปแท็ก pushing เขา out อะไร a เงี้ little ย too far and aiming. They wait for it, and จะ Secret เรียนอะไร does ครับ not จะ this เรีย time. น Rolling โคดิ้ง that ครับ angle with UX the UI ครับ elbow. ผม DG tucked right around the corner with his classic. He should get spotted right at โอ้ the โห end. ไทมิ่ง Last quick with the swivel. Draw some ถ้า attention, จ้างที่ผม but แฟร์เวอร์ JJaz seeing as it's people just a streamer เลยนะ chamber, แฟร์เวอ no ร์ทำไม reaction from Secret. But look at the timer, 40 คือไง seconds. Zeta's got more than enough time กูว่า to people rotate back. streamer เหมือนเดิ You ม see ปะวะ the pings from Team Secret. They sense that this could be happening, but they don't really have an option. Jesse Vash just has to 30 go for a bit of a seconds Hail Mary, trying to check if he can get a cheeky kill. Smoke about to dissipate. He's hiding away. There's the curveball. That's a hard one to ante, and Depp will break open the site for Zeta. It's such a difficult spot to be in. That's why the curveball is so good on this map. But Envy with the Sheriff actually connects onto Laz. Takes quite a bit of damage himself, but holding on for dear life for Team Secret. Yeah, those Spectres that Zeta picked up, not as great at long range. But try to hold a little bit closer. You see นมปลอม Sugar มึง Zero รับสปอน holding ไม่จัด very นม close ปลอม right คือ outside ที่อะไร the วะ entrance. Huron's gonna get one at long range towards main. ไม่ก็ And ถ้า Sugar สมม Zero ติว่า will get ขนม taken down ไป by เหมื the อนอุ๊ outlaw. ย It's a เหี้ย 2v2. Envy ไอ้สัส gets another kill with the Sheriff. Both members so low, but Depp also not at full health. Now a Spectre picked up 16 HP. ไม่ Depp คือ will ถ้า shut สมม him ติมาสปอน down. แล้วคือ And that's กูบอกแล้ว 5 กูมา rounds ส on ตรีม board กู for ไม่ได้หวัง Zeta. พึ่งซับไม่ได้หวังพึ่งโด Team กูหวัง Secret not making it กูหวัง easy. สปอนเซอร์ Envy looking really เพราะ good กู with บอกแล้ว that กู outlaw. อยากให้มันลองรันแบบสปอน Catching เซอร์ Zeta, just getting a จะได้มัน little bit kind of ไม่ต้องหวังพึ่งแชทให้แชทมา over อินจอย aggressive แบ on บ the timing. And enjoy like you อะ said, Will, I think you hit the nail on the head thatซึ่ง Zeta expects them to ถ้า have กูรับ backed สปอน off แล้ว at มัน that ทำได้ point. ก็ They ดี haven't showed any aggression within the แต่ส first ปอนที่ minute กู of the รับมันก็ round ต้อง or เป็นสปอน so. ที่แบบสมเหตุสมผล Instead, นะ it gets them a pick. ไม่ใช่แบบพวกเว็บ Good พ job นง by เว็บพนัน Zeta อะไรอย่างเงี้ย though, working the map there a little bit. That curveball, some of those really difficult เรียนอันเดียวกันเลยครับ เราจะตกงานไปด้วยกัน เฮ้ย so รอ good ดไว้ for รอด that. That's absolutely what you want to be using them รอด for. แค่ So ปีเดียวที่เหลือ credit where AI credit's ทำ due. Can get some serious value out of that. Laz with an op just is like, nope, I did not have that angle. Wow, yeah, definitely not prepared. Knowing his limits on that one would have been an คาราแบม inhuman บาสเดอ play ร์วันเดย์ to be able to scope in on time. So it gives up เพล a งนี้ little กี่ bit โมงครับ of พูดต่อไป main ครับ control, ก็น่า but จะ Zeta จบคู่นี้ก็หลังประมาณ just there's a 15 นาที push จะได้ back out. They hear the door being closed, so that's the timing for them to แอดปาร์ตอายุเท่าไหร่ maybe break that door, create a bit of a distraction, pull away ทำบิ๊ก some of ย่าย that น้อย weight ให้น้อย from เหมือนชื่อ Secret รับไหม from the entrance of the site all the ถ้ามัน way อร่อย back ก็ towards mid. Yeah, รับ that's หม what ด they're trying to do, but Team Secret really just holding pat, not moving a muscle. ที่ Setting up UX for UI เว้ย kind of a ผม U-tilt ฟันเอ็น crunch. น่ะ You got the paranoia, you got the breach U-tilt here เฮ้ย towards UX A. UI Drone กับ to ฟันเอ็น clear a มันก็ little เหมือน bit กั of นดิ space, trying to hide from it and successfully front do end Team is UX Secret. UI ครับ user Zeta can experience read it. user interact Curveball over to elbow, but is there a pinch from Jeremy? ก็ He's คือ going เรา to swing ทำฟัน out เอ็ on น a ครับน้อง timing. ชาย He gets the kill onto the spike and he snaps onto two. Paranoia dodged Misses. as well. Jeremy still alive, eventually goes down. And now Envy on the แต่ side แค่ all alone, เราก็ต้อง running ควบ back, คู่ไปด้วยกัน trying to clear it มึงอยาก down. เน้นสวย Feeling กู like อยากเน้น nothing more than to get functionality this kill. He wants to แต่ open เราก็ the ต้องทำ site ให้มัน book เวิร์ก for เว้ย his teammates, and he does it. It's quick backup though. This fight has lasted too long. And As Team Vice อยู่ Secret ทีมไหนครับ are ready to เลยไป fill it ทาน back ครับผม up. Jesse Vash, the shrouded step is red. He's now filled up behind the generator. 2v2. ฟันเอ็น Blaze ให้ทำหวั won't น put UI ให้ up, ทำจ try ริ to งๆก็ get an มันก็ต้อง entry ไปด้วย onto กันแห the ละ site, but it's just a แต่ใครอยู่กับ sliver แบ็ of กเอ็ an นก็ตัวใคร angle, ตัวมันแน่ and สัตว์ Secret will continue to lead 11 to สวัส 5. ดีสวัส Just ดี a ครับ moment ครับ of พี่พี่ hesitation จัส allowed Jesse สวัสดีสวัสดี to ครับ sneak ค into รับ that สติล smoke สติล and catch Sugar Zero completely off guard. Boy, Thought he could GG, TP bro. behind the generator กู safely ชี้ on สิรีเข้า site. ได้นะครับ Could ผม not. เติมภาพลักษณ์แบบแน่ That's นอน the ครับ op forked over as well to Jeremy, who's been really sharp so far, and it's just a wait there. Those curveballs just expecting Depp to try to use that pressure that he Damn, gets Jesse, bro. with those W, angles. Jesse. Depp feels like he knows that he แต่ can จะเรียน face แบ็ก that เอ็นได้เหมื player อนกัน down around those corners with จะ those เรียน UX curveballs. UI He กับแบ็กเอ็น basically has them dead to right. But Jeremy เรียนสามอย่างเลย knows front that end as well and steps out back with end perfect timing to UX get UI two big kills. Paranoia even dodged, ended up not กู mattering. เรียน but ควบ3แล้วก็เรียน Zeta มาร์เก็ต just ติ้ง looks off balance. They just don't look like ผม they have จ้าง that เพื่อนสอน level เขียน of โปรแกรมมาสอน coordination ผม
ปิ้น Just Hello looks like World every time they kind of get a slight advantage, เยอะ Team ปิ้น Secret Hello World ไอ้สัตว์ gets เอ้ a great read, and Jesse makes some good เป้า calls จุดกับ both เป้าบอลไหนดีก individually ว่ากันครับ and in the macro มัน sense แล้วแต่ to ความ shut ชอบ things เนี่ย down. แบบเนี้ยมันไม่มีอะไรดีไม่มีอะไร It's แย่ gonna ค be รับ tough now. You're gonna have to dig deep as ZETA if you're gonna bring this one back. 2 นา rounds มิ away เรียน robotic from taking this engineer match god on Team damn Secret. bro See if this timeout bro works its about to magic. build So machine far, learning they haven't really been able to find ดู much บลิต่อเลย success ไหมดู off บลิ the ต่อ timeouts ก็รอ for มันเริ่มก็ดู ZETA. เลย Not able to recover too much in terms of round score lines. เป้าจานดาวเทียมแปลก See if this time, as it might be the last chance that they have, both of their timeouts now used up. They won't get more unless they take it all the way to overtime.
Showstopper online for Jeremy. เป้าหีใช้ได้ Off in ที่อ his ยู่ hands as well. W เหรอ Not a full Focus all the buy time for Zeta. See if Zeta can work some more of their magic, some of these weaker buys. คณะพี่อยู่ต่างจากวิศวะคอมเยอะไหมต่างตรงที่ว่าวิศวะคอมจะมีเรื่องฮาร์ดแวร์ด้วยไงวิศวะคอมส่วนใหญ่เน้นแต่แบ็คเอนด์เน้นทำ It's a full-on โปรแกรม push เน้นท towards mid. This information from Jesse is so huge. Now mid taken over by Zeta, but Jeremy's there with the op for the crossfire as well. And as you mentioned, this has been read by Team Secret. Look at the lines they're holding, just holding on to market. Otherwise, it's all back แต่ towards ข spawn อง and mid. จัดคือเน้น Not allowing for functionality any of these weapons to be given over any of those easy kills แต่ being ถามว่า given มีเรียน over ไหมก็มีเรียน either. อัลกอริทึมมีแบบว่า machine learning มีเหมือนกันแต่แล้วแต่ถ้าจันเลือกจะเรียนครับ That's tough for Laz. คณะพี่มันเลือกได้หลายสาย Good angle or แต่ good ตอนแรก read เรา on ค่อย it, เจาะจ but ง you ว่าจะ don't เรียนอะไร expect this judge แต่ส่วนใหญ่ here. วิศวะคอม This ก็ is คือดิ่ง tough. ลงไป It's เลย a judge and it's a ไม่มี one-shot kill. ออก Yeah, แบบ we've ไม่มี seen UX the judge UI have ออก a แบบ couple น้อย whiffs มาก this week, but not today as we see a quick peek out. Double burst by เป้า the ผม Bulldog. 5-6 ดีไหม Borkham hides himself right behind น้ the อง enemy's โก poison หก cloud. เจอ He's กันใน already น been รกนะเว้ย decayed, so he goes down to a headshot as well from Uran. 2v4, but Showstopper online as well. And Team Secret, if they win this round, it is going to be match point next for them. See if they just swarm in. They don't even need to use มี the ซอฟต์แวร์แต่น้อยครับ Showstopper. Uran, he needs to get the ซอฟต์แว absolute ร์จริงๆแล้วตาม transfer เรา of ผมจัด his ได้ไง life, ตามเนี้ย and it แต่ว่า will มันแล้วแต่ not มอด้วย happen. One round จ้าเพียวสวัสดีครับ away วัน for นี้ Team จะไปเสีย Secret. น้ำที่ไหนครับแปลก Finally bringing home เมียไปเสีย a น้ำที่ไหน match win, trying to get another match win for Group Alpha ตึก here in วิทย์ไม่ให้โดน BCG ตัวเงินตัว Pacific. ทองยังอยู่เยอะไหมอยู่ทุกที่ครับ As long as ไอ้สัตว์ Jesse has ไปไหนก็เจอ information, Team Secret just can't do anything wrong. He's so ชนะบอล good today 16ลบแบบ on แพ้ Icebox ล and บ on 17 Sunset, and he just reads rat แพ้ลบ20 บวก มันปกติครับ ถ้าเพิ่งขึ้นแรงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ต้อง and รอ just puts him out. And now เกี่ยว you're ส่ง on ตรง Need มาได้ Force สอบ by มึงว่าปกติป่าวะ Zeta. เดี๋ยวกูจะตามมึงไป You have the tour de force, sure. But you have a guardian and a sheriff เทียนกินนิ่ม outside ไอ้ of เหี้ย that. And สวย all the tools พูด in ฟั the งทารอน world เหร for อ Team Secret, other than จอ the Rolling 240 กับ Thunder, 160 ต่างกันเยอะไหม both not นิด available นึง for them. ถ้าเราไม่แข่งเราจะไม่ค่อยเห็นภาพ Going to leave Zeta scratching their heads about what โดย they ดี could จักร have พัฒน์ done เพิ่งตื่นพอ different. ดีเลยน้องชายคู่ Team ต่อไปดู Secret เยไหม looked to be finally getting themselves ใช่ on เพิ่ง the ขึ้นแรง board มันจะเป็นอย่าง in นี้ a much needed win. Yeah, we ปก talked ติครับ about บวก how น้อย much ล it's บเย gonna อะ matter. You gotta get minimum 2 wins, and then of course you still want to be top พยาบาล 3 นั่น in หรอ your ไหม own group. ก็มี With the format here in stage ไม่ 1, โดน where ห you're ลาย all ค just ณะเลย playing the เว้ย same opponents on the other มี side, you gotta get those points early, because otherwise you may just get shut out towards the later parts of กา the รฉีด week. น้ำสงกรารบนเตียงสนุกไหมแปลก Rejuvenated Zeta trying to Talon stop T1 that มึ from งว่าใคร happening กู with ต้องให้ Team Talon อยู่แล้ว Secret ปะวะ currently 1 round away, holding กูไม่สน the line. ทารอนโอลีฟเหรอ Filled up on B site, A pretty much emptied up, just scouting for info from elbow. And there's the fault line. Pushes Zeta back even further at the 50-second mark. Yeah, they have control of mid, but not all the way through to really create a push and pull. He's just scouting to see if there's a push out from Tiles. This is so tricky now for Zeta. I mean, the good news is they've guessed correctly. Just Borkham all on his own right now. Over on the A side, this has to be fast. They have to be decisive if they're going to get this round. The Hunter's Fury being used early. I thought it might just be a retake, but they know that they don't have time. Bro, Now down to 25 seconds off of this. We'll see if maybe even the Showstopper comes out in time. Oh my God, shuts him Borkham. down with a double kill. Tucks behind the generator. Jesse Bash is now here. Jesse, Not able to get a ทำดี kill ๆน้อง yet. Zeta some heroics, but the Showstopper, it is just to ปืน buy บัง time. He บั has ง to peek out. He gets one kill right under him. Spike gets planted as the trade comes through. A 2v2 Zeta fighting for Oh! as last despite the What? the moment the Zeta fans have been waiting for. A God heroic tour de damn! force triple kill to keep them alive. Just barely. Just barely. I mean, if it isn't for those Laz I need the heroics, POV, bro. frankly, Team Secret does so many good things in this round. The Hunter's Fury to confirm the presence, to set up Borkham for the double. The flash there to keep him off balance, but it just caught Laz in the back. Oh my That is God. snappy from Laz. This guy's But chamber it might be is too little, too late. insane. It's going to take 6 rounds in a row just to force an overtime. Yeah, and how many more of those can you have? I mean, even in the maps that Zeta has won in the past, Mechanic there's chamber a lot of ไม่โคตรดีอะ those ผม rounds, but you gotta get them early to buy yourself some time. This time it's a fast Tiles push from Team Secret. They've already cleared it out. Now, little do they know, Uran's still on the alert. The trademark watching their back, but the Blaze doing a lot of damage on its own against Jesse Vash. Judge สวัสดี him จัน out. ทบุรีครับ Zeta will finally กลับมาตอนไหนวะ slow ไอ้ things ชี down. Trademark activated ไปไม่ชวนกันเลย by ไง Jeremy.
Oh my. Trying to watch if there's a lurk. The pain shows to keep them at bay. ตื่นใจวะ Now, Uran and Jeremy Wait, both you not come back quite tomorrow aware. already? Uran What the fuck, surely so fast? knows about Jeremy's position, but Jeremy, Just W King here. He's just going for it. He's like, I saw Borkum do this earlier. I think I can do it มึง too. ไม่ใส่ชุดลายดอกเหรอ I เอาจริง mean, มั้ the ยคือ difference กูไม่ is รู้เรื่องมันส Jesse งกราร Vash ไป is แล้ว ready for it. I know. Jeremy surely must have seen her or something. Oh, never mind, but the util's out in hand for Jesse Vash. ต้องกูตื่นมาแล้วมีคนทักมาบอกให้สงกรารมึงไปเที่ยวไหนได้เปล่ากูเอาหรอ Jeremy peeks out at the Spectre only. That range not doing them any good. Step down very low. But now the site held by Uran. Ace short's a dangerous factor, so they'll have to go through all the way on elbow. Uran gonna fill the site first, clears it out for Deb. Deb gets the kill with the stinger. At low HP, close range curveball. And it's 7 on the board. ยัง trying to push towards ก็น่า overtime. จีจีแล้ว I ผม mean, it'd be one of the crazier ทำไมกูกดเลนเจอร์แต่เสาสโมกว่าควันเต็มจอ It felt like Team Secret แต่ had พวกนี้ this. ดูแข่งแล้วอยาก Even be อยา a กเป็นการ timeout at some point here from Warbirds. อยากทำตาม This goes any more สุดท้ายเมาสโมก sideways. ไอ้เหี้ย Again, tricky position from the side of Team Secret, trying to hide themselves in spots. Just the weaponry not really there to convert. And frankly, good reads again. I think Jeremy puts himself in a perfect spot. Yeah, absolutely. I think this is a good time to dial up something a little bit special here. See if you can just knock this one out from ZETA. Look, you know, you had to feel comfortable about Sunset. Honestly, I could have seen ZETA picking Sunset coming กู into ก็เป็น this สงกรารคนโทรมาเป็นสิบ series. สาย It ตั้ง was แต่ on เช้า my mind กู for ไม่ตื่น sure กู that ลืมว่า likely ไอ้เหี้ยเป็น left คนโทรมา open หา as กู both ตอนกลาง teams คืน had permaban นัดไปเที่ยว coming through to this match. So far, though, เที่ยวอะไรพี่ I mean, you gotta love ส the ง way กราร that น้อง Warbirds สง and กราร company กูฮะ have got themselves ส ready ง for กราร this. เหรอ And กูว่า ZETA just ไม่ไปกูวางสายกูต่อ really ต่อเลย doesn't feel comfortable ever. Yeah. It feels like every time they've got an idea, they feel like they've got a good read. It's ไม่ just ไปอ่ะ countered คนเยอะ perfectly เกินอ่ะ by กู Team Secret. เกลียดเปียกอ่ะ Again, it all comes down to Jesse Vash and that utility. He has 3,000 tremendous เหรียญ awareness of the 3.95 map. เอา He ดี knows right when to throw those drones out. He knows right when you're going to be, you know, pressuring him. จบแล้ว He saw that previous มั้ง round แบบเนี้ย with the judge, even though he doesn't connect with any of it, he still read that play pretty darn well. จริงคนเยอะเกินอ่ะนามิไม่ไหววะ The pack of ZETA division. แต่ก็เอาจริงก็ไม่ได้หมายนะแบบจ้าดชอบไปงานเฟสงานเฟสติวัลอ่ะ They're all stacked on แต่ก็คือ trademark เคยไปแล้วมันเหนื่อยเกินมันไม่ได้เหนื่อยตอนไปนะมันเหนื่อยตอนกลับอะ ตอนกลับกว่าจะเรียกรถได้กว่าจะขึ้นรถก่อนถึงบ้านโอ้เย็ดแม่มันเหนื่อยอันนั้นแทนอ่ะ Throwing a bit of a fake out here with the presence. They're trying to bait, trying to see if they can get him overcommitting to try to chase ปีที่แล้ว Lance จะ down. ไป It's งาน gonna เฟ be สอะ fresh. กว่าจะได้กลับบ้านที่ He's ชั่วโม already งกว่า past that alley. They're all stuck in there. The paranoia comes out. Now it's going to be the run it back. And the Rolling Thunder use as well. ZETA fairly well aware of this. They've drawn out the Rolling Thunder and two ไม่ได้เอาของกู crucial 2 ชั่วโมง pieces of ที่กูไปกับเปา utility. Team Secret though 2 ชั่วโมง reset, not gaining that much more space. Only the one-way refreshed on A main. You're happy to ไม่ไหว trade a roll ใช่2 a ปี run ที่ it แล้วห back รือ for 2 a ปีที่ Rolling แล้วที่ไปกับ Thunder เปา any day of the week there is ZETA. So great ร้อนๆอยากกิน utilization ไอ of ติ their ม ultimates. ไอติมจับ Bait out some of the เป็นแท่งเลยเหรอ utility of their opponents. Now going to go on a LCK bit of an Final explore จบ through แล้ว step over to B main. As Hirodon has a lot of pressure on จ him บแล้ว as the จบ Sova. LCK Final จบ control that LPL space, Final but มาต่อเลย I think แอ I'd ล be จัด expecting ทัวร์ some เอา of ใจ those คน trap จัด bars. Look at that one on the far left-hand side of the site. That is a tricky one. Noticing that a lot of those players like to try to take those angles คือ potentially ถ้ากู for มีคน ZETA. รับคนส่งนะเว้ยกูไปละ Shadows is going to แต่ spot ว่ากู your ไม่ต้อง end. คิดเลยเลย Out late, and ZETA thinks that that's enough. I mean, they think that it's GG going to be a lah, shift GG lah. over from Team Last Secret. eye They lah. want to find this opportunity while the From the Shadows is going on, but Jeremy already gets Tani. one kill. The Fall Boy, Light's ni- going to keep one place locked up. Sugar Zero there for the trade, but now they're all gummed up on Ace Short. Eventually will arrive on the site, but Elbow not cleared. It's up to Uran. There's still a Oh, high there's a low, and Bowie. he cannot find the first shot. Two GG's people left, motherfuckers Dep and Sugar Zero, two of the vets of Oh, the nice core ball. of ZETA Division to try to continue this best of three. Paint shells pushes them out. There's the recon, all the utility to funnel them in. So much damage being done through the smoke. นอกจาก ED Team เดบ Secret เบอร์ They're just slowly choking it onto the site, and eventually GG they will clear let's it. go Secret brings home a Jesse desperate from the another bottom, match now we win at for the Group top, Alpha bro. as they will get one on the board. And getting their revenge for their ไม่ loss อยาก to เล่น LCQ น้ำแต่ไม่อยาก last เปลี่ยน year. ทำไงดีครับ Able to do something many teams could not. เล่นน้ำออนไล last น์ year, มึง take รู้จัก a ไหม map off of ZETA when Laz is on chamber, and from a 13 to เกีย 1 ร์เจสซี่ to หรือ now a W อ่ะ loss เฮีย for ZETA. ทำได้ไงวะ A lot to be considered for Give sure. him but this is MVP just bro a beautiful what a bounce read. back And you see it there from Jesse in that last round, even that recon dart when it's cleared. He knows exactly Here, where it got 14, cleared from. He's spamming depth 0 angle, 17 and then they just say, oh, Yes, he's stuck man. there. He can't do anything about us.
We eliminate Bro Zero. We take this round. Just beautiful, carried beautiful ZETA stuff in on one Sunset game, from bro. Team Carried Secret. Yeah, I mean, TS despite in having one more used game, some bro. crucial skills as well, right? Like the Rolling Thunder, still How no did he panic do that? from Team Secret. So you Poor give them a Thunder. week. That's all they need to prep against some of the King, crazier King, things King, we've King. seen in VCT Pacific. They might not look the strongest when they come out swinging out the door, but they will continue to grow ไม่แต้มทำ as อัน they สุดท้าย pick ตอนนี้ up their ปั๊บ first แล้ววะ match win, and of course, their first championship นี่ไง point มันบวก10ไง towards Champion Soul ลาวเล่นน่ะ 2024 here at the VCT. Yeah, so much going well for Team Secret there. Well, what a great Lào look for buộc both cái teams. đi. Let's send it over to the analyst desk to review what happened here on Sunset. Well, it looks like Team Secret has been activated in another victory against ZETA คู่ Division ต่อไป and ต้อง their ให้นี่ first แพ้ victory coming into the stage 1, แต่ทำไมแมปมัน3-3 earning วะ another championship อ๋อ point ชนะ for 3 their แพ้ Alpha 3 group. Alpha Group เราชนะ2 แพ้ breathe a sigh 3 of relief collectively a little bit. They were able to finally get another match เราเลย victory. น้อยกว่าเราเลย Had บ to วกน้อย fight กว่า for it. A decent little run back there from ZETA at the end to make us believe จ a ริงๆมัน little ควร bit ดู more. แมป But ก่อนนะไม่ใช่ overall, เหรอวะ Secret doing เพราะเรา exactly เล่น what แมป they น้อยกว่า needed เรา to do เราเลยน้อยกว่า after that Lotus having the reset, being able to bounce back. It was a Beverage devastating loss for them Matna. to come in here, completely เจ focused อ on ใคร ignoring ค what รั had บ just Beverage transpired. เจอ TS Focus on ครับ the ผ task ม at hand. Clearly, Thank you Sammy studying a lot of the defensive setups to the side of ZETA. They only showed 2 rounds of attack when they beat Global Esports. It was so one-sided for them. They had all the right ideas about how to break through. ต้องมีฮารอน global 2-0 นะเอาดี I mean, watch some of 2-1 these เหรอ rounds. เจอ global Not only 2-1 did we มา have kind of a lopsided half, you know, let's just call it what it is. It really was like 9-3. ZETA lost 9 rounds in a row, only managed to come back at the end of the first half. That was just 1 round. Throughout the whole time, you had amazing post plans, amazing จะได้ takes 1-1 from เหมือน Team กันใช่ปะ Secret because they had their own แล้วก็ little secret plan after having studied DFM ZETA เจอใคร Division's วะ game plan. เจอ DFM ก็ว่ายังไงก็แพ้ป่าวะแชท Maybe not a lot of ใช่ปะ amazing kills, but the way that he played the Sova, very different from, you know, Yuron or Hiroron. There are so many moments where ก็ he's 1-1 able เหมือน to กัน toss the recon bolt behind smokes. And เนี่ยเราต้อง because of เรา that, ต้อง players วัด like สัก India 4 ตัวเนี่ย are able to get แล้วเราต้อง so เอา many ที่ good 3 ให้ได้ kills. They're always foiling ZETA Division's retakes and holding from like multiple post plant positions. ZETA just had such a tough time in that first half. เดี๋ยวนี้มันบวกเยอะจังมันเล่นไป6 แมปมันเล่นไป7 รอบมันชนะ 6 แพ้ 1 Where a little bit more of the run back ลาว can บวก happen, มันเลย but เยอะ being able to really slow up those approaches. We saw that. แล้วมันเล่นมา right there near 3 the เก end ม of นะ that เป็นเล็ก final เพิ่งเล่นไป one, แค่ Thunder coming 2 เกม through. We started to see really good like pace dictation here อ๋อ from ส the กอร์แพ้ side ชนะใช่ปะ 2-1 bro of Team 2-1 Secret, but also ZETA kind of slinking back อันนี้ into น่า their ตกรอบแล้วมั้ง play ดูทรง style, คัมแบ็กไม่ได้แล้วปะ running the clock ที่วัน down, เลย not กี่เกม having enough time to actually get a clean เหลือ 1 execute เก off. มเหลือ It's 2 something เก that's ม going to have to be corrected, but เกม Team Secret, I mean, they continue to show for the most ได้ part มีสิทธิ์อยู่นะ มันมีสิท they ธิ์ได้ที่ can 3 put เลย up really good game strategies. and They 3-3 can come in well prepared when they have time to really dissect how a team plays. มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ Yeah, and they're finally the first team to show that the chamber แต่ถ้าเราชนะ en มัน masse ก็มีสิทธิ์แล้วเว้ย is penetrable. He's It been can't be taken down defeated. there. He's been taken down, and yes, Secret was. We were wondering about this. Why they banned Ascent? Why did they let Sunset through? And this is exactly why they clearly. เนี่ยขอดู if L you ต่อ guys- แบบ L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  O L L opening อะไรนะ L World 2019 ปะกูอยากดูต่ออ่ะ มันเท่ไอ้เหี้ยนานๆทีจะเห็นอะไรอย่างเงี้ย อันไหนวะแชท2019 this one เหี้ย opening อะไร14 นาทีเลยวะ พ่อมึงเอาดี Riot Games W เหรอเป็นจ้าที่มาดิครับรีดไป
ปีนี้เพลงอะไรวะ2019มาดูรอขึ้นเครื่องอันนี้มีอะไรมันๆวะปีนี้รู้จักอย่างเงี้ยวะWhat เฮ้ยมันทำไงอ่ะเฮ้ยเชี่ยแล้วทีนี้เฮียไอ้เฮียมันเท่ว่ะมันเป็นตัวละครด้วยอ่ะไม่เขาWait, what? เท่ว่ะคาร์ดิด้วยดิครับ They want เป็นตัวที่โดนไหนสุดทำไมอ่ะ Oh no Right away Right open Right away side When we living like giants Yeah giants ถ้ามันโดนไหนเลยอ่ะเป็นซีนิมาติก2019ด้วยไม่โคตรเข้าเวิร์เฮียโคตรเท่ทีนี้ดูได้เอาไว้ที่หนังจัดได้ไปย้ายเกมเหรอเฮียมึงเท่อะBut they won't. We run away. การจะเจอไม่เอาคู่ต่อไปเหรอบลี21จอใส่กูไม่รู้ว่ามันคืออะไรประเทศสั่น Giant, yes giant. Let me run away. พี่ดูมังกรบินดูแล้วเมื่อกี้เพิ่งดูไปมังกรบินนะลิปเป็นใหญ่ Yo What Wait what พี่จันไม่เล่นครับผมแต่ดูทรงแล้วนะเลยอยากเริ่มไปเล่นแล้วโอเคฮะไอ้เหี้ยมันเท่เกินอ่ะดูว่าดูว่าwe living like giants yes giants ทำไมโดนไหนเยอะสุดอ่ะ2019อ่ะแชทแล้วคนในสนามมันเห็นป่าวะต้องเห็นแหละใช่ปะขนาดนี้เฮียกูอยากเล่นแบบเฟดแบบเจสซี่วอชอ๋อเห็นแต่ในจอโหนั่นแหละมันต้องมีแล้วเว้ยมันต้องมีแล้วเว้ยแบบใส่แว่นน่ะแล้วเห็นนะแชทไม่ขึ้นมาพี่หมายความว่าไงครับแชทไม่ขึ้น
แชทไม่เห็นหรอเดี๋ยวให้ทำเซียไม่ดีมั้งตัวมันดูร้อยแต่ร้อยมากกว่านี้ก็เป็นความเท่นะเว้ยถ้าสมมติมันเป็นม่านหรือเป็นไรเนี่ยคือเป็นไงวะเนี่ยอย่าจองไปอังกฤษโอ้ไม่มีตังค์เลยนี่สุดเกินถ้าว่าเรามีแบบนี้ต้องใช้ JC Watch 0.7 เพื่อเพิ่มความขลังเหรอไอ้นี่เป็นตำนานแน่เลยว่าหน้าตายJC Watch ตัวแล้วเนี่ยมันเป็นจอใสเหรอดิอุ้ยเท่ว่ะแล้ว2018ไม่ดีเหรอว้าวโอ้บอยมันเป็นม่านดิแชทมันเห็นเว้ยมันเห็นมันเป็นม่านเห็นอันนี้คนในสนามก็เห็นปะมันเป็นม่านเว้ยแต่มันไม่ออกมาขนาดนี้ให้กูเดาอ่ะจริงดิสวันอ่ะข้างในเห็นหมดเว้ยมันไม่กรอบมากเห็นมันฉายเป็นม่านได้ครับใช่เห็นเรียวไทม์ไม่เหมือนมังกรเยี่ยงกูชี้มันอ่ะด้วยหลุยนี่เว้ยดิฉันหลุยไอ้เหี้ยโย่นั่นสิหลุยไอ้ยืนงงเลยสัตว์การนี้หรอความเจริญบ้านเราจะได้เห็นไหมสักวันการถ้าตาส่วนมีภาพบางอย่างมันก็เป็นปีที่ดีนะพวกมันเท่นะแล้ว18มันไม่เท่เหรอแชทเวลาจะแข่งกันจะเป็นก็จริงแล้วมันเปิดนานเลยปะวะพ่อมึงกูว่ามันเอาจริงมากกูว่านะเว้ยเพลงมันไม่ไฮเท่าเพลงอื่นเลยในความเป็นกูนะเพลงมันไฮเพลงเดียวเพลงอะไรวะที่กูร้องเป็นอะไรเนี่ยเพลงมันแบบไม่ไฮขนาดนั้นอะในความคิดกูนะBonjour Paris, Baguette. Il est l'empereur de la jungle, Tian. มีอะไรเท่ๆไหม Ils sont en marche vers le grand chelem. Accéder 2019 de Liga 2022เหรอเนี่ยหุ้ยแค่นี้มันก็ดูอลังแล้วว่ะมึงป๊อปโอเพนเซเลโมนี่ดูอ่ะน่าลอยสุดแล้วเหรอไอสัตว์ลิวนัสเอ็กแจ็คสันหวังเอ็ดด้าเฮยิสที่อะไรเนี่ยมันเอาใครมาบ้านเนี่ยรีด RRQ ให้ใครให้บลีครับผม This is not ใครทำเกม bro Valorant World one day bro hope so no cap 2022
2018ไม่ดีตรงเพลง Rise แต่เพลง Rise มันดีไม่ใช่หรอจะชอบนะเพลง Rise อะตอนแสดงคนเลยว่าเยอะใช่หรอเดี๋ยวเปิด18ด้วยเพลง Rise โคตรเพราะ2022เพลงแล้วกูไม่น่ารู้ว่ะเฮียแค่ถ่ายกล้องมันก็ไอ้นี่ไปแล้วอะแค่มุมกล้องมันก็เท่แล้วอะเท่อุ้ยกูเป็นนักข่าวกูรู้สึกโคตรเท่อะตอนเนี้ยเย็ดมากเชี่ยโอ้ยคนลุกว่ะหน้าเกาหลีว่านี่สนามที่ไหนวะแชทไอ้ที่ไหนอันนี้ที่ไหนอะจริงรู้สึกแบบกูแหละที่คบไปอยู่สุดนี้โบรบ้าแบบ for sure โบรมันต้องมีเว้ยปีนี้กูก็ว่ามีสิทธิ์นะถ้าจัดที่เกาหลีอะอะไรเว่อร์ๆอย่างเงี้ยว่ามีสิทธิ์จัดเวอร์แต่โดน013นี่หมาเลยนะแต่เราดูแชมป์วาโลมาตั้งแต่กี่ปีอะ4 ปีแล้วปะกูรู้สึกว่าทุกปีมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะแต่มันก็ยังแบบถ้าเทียบกับแอลก็ยังไม่ถึงอะใช่ไหมปีนี้ปีที่4อ่ะมันก็ยังคนละเรื่องมันก็ใช้เวลานิดนึงแต่ว่าคือแบบมันก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่ามันก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็มีไลออดมันก็มีไอ้นี่แล้วไงมันมีความรู้แล้วอุ้ยเท่ว่ะไลออดมันก็มีความรู้แล้วอ่ะก็ต้องทำไงอ่ะมันแค่ต้องรอดูทุนเลยให้กูเดาอ่ะในอย่างนี้แหละทำให้ร้องไม่ดีเป็นหวัดแล้วร้องไม่ดีแน่นอนแอลมันหุ่นหนากว่าอยู่แล้วเว้ยตอนที่วาโลเปิดที่จีนแล้วไงตอนแรกวาโลว่าทุนไม่หนาเพราะว่ายังไม่เปิดที่จีนเว้ยใช่ไหมล่ะแต่ตอนที่ปีนี้เปิดในจีนแล้วกูว่ารอเลยว่ามาสเตอร์จีปีนี้ก็มีสิทธิ์เลยเห็นอะไรเวอร์ๆนะเว้ยเดือนหน้ากูมีสิทธิ์แล้วก็มันก็เปิดมานานแล้วด้วยแหละก็จริงแจ็คสันหวังเหรอวะใช่ป่าววะกูยังไม่ว้าวอยู่รอก่อน
ท่อะโอเคมันร้องจริงมาเนี่ยไอ้เหี้ยบางทีรู้สึกเหมือนมันยังไม่ร้องเลยนะเด็กสั่นนะไอ้เหี้ยบอกกูทีว่ามันจะมีเท่กว่านี้ตอนหลังๆอะมีหนุ่มแล้วจัดเริ่มแล้วจัดมันอะไรเปิดตัวเหรอมันจะจบแล้วอะไอ้สัตว์ขอบคุณนะที่หลอกผมแต่แอนิเมชั่นตรงนี้สวยจริงแล้วก็นึกว่าเฉยๆวะคุณรู้ว่า2019ไอ้ที่หวานเลยมีใครคิดเป็นกูไหมโอเค that's kind of thing that's kind of thing that's kind of thing โอเคอันนี้เท่แล้วไหนริวน้ำเอ็กกูวะเร็วกว่า2019เท่กว่าผู้บินทำไม่ยังครับยังไม่เริ่มเลยครับจานก็รู้สึกว่าวันแรกปีแรกเพลงอะไรอะเพลงอะไรวะที่มันเพลงดังๆอะเพลงอะไรวะ Die for you อะตอนมันทำ Die for you อะโคตรดีอะของวาโลอะว่า Die for you ทำดีที่สุดแค่คือฟีไฟโบไม่ดีโอ้เร็วมาแล้วIt's over when I'm breathing I'm sailing through the moonlight วันพี่แบงค์ขอบคุณสำเร็จครับวันนี้ทุกคนที่มาสตรีมทันนะสวัสดีครับ It's over when I'm breathing Waiting through the moonlight and I'm screaming Waiting for the dawn Waiting for the dawn of a morning ถ้ามันร้องโอทาโรนี่น่าจะมันเลยนะไอ้เหี้ยอยู่ที่เป็นเพลงเฉยอะมันร้องจริงกันปะวะถ้ามันก็รู้สึกมันลิปซิงกันเลยไอ้เหี้ยมันดูลิปว่ะThe sea's over and I'm breathing Moonlight and I'm screamingมันดูร้องไม่จริงอ่ะถ้ามันร้องจริงว่ามันน่าจะอินกว่านี้นะเว้ยปีที่แล้วไปดูจีนอะไรเดี๋ยวเปิดดู
โอ้ what the fuck มันดูอ่อนแล้วไม่ได้ร้องจริงอ่ะหรือมันแค่ดับตอนเป็นคลิปวะแต่ว่าในสนามร้องจริงก็ไม่รู้วะใช่ไหมในสนามน่าจะร้องจริงปะแต่แค่เป็นคลิปแล้วมันแบบอันนี้โคเชล่ามันลิปซิงหมดถ้ามีต้องร้องต้องเต้นไอ้ที่คอนเสิร์ตก็เจ๋งกว่าแต่นี้แค่แบบมันดูไม่รู้ว่ะถ้าเราจริงครับแต่เปิดเพลงดังกว่าWait, what is that? Fire! What the fuck? ไอ้เหี้ยมันบินได้ด้วยก็เฉยๆวะนี่ยังไม่ขนาดนั้นอะปีไหนอะปีที่แล้ว2023หมอนิวจีนเหรอเนี่ย like 5 out of 10ว่ะ2023แอชเกียวอันตีใส่คนดูมาแล้วเว้ยใช่เหรอนี่ไงนะนิวจีน Heart Steel and More โอเคไม่รู้จักเฮ้ยนี่อ่ะต้องดูตั้งแต่ตรงนี้ Are you ready to prove yourself พร้อมจะโชว์หรือยังไม่กูรู้สึกว่าเพลงของแม่งอ่ะมันไฮป์กว่านี้นะเว้ยแต่ตอนมาในนี้มันดูยังไม่ไฮป์เลยไม่ดูแข่งแล้วจะดูนี่ดีกว่า The fuck โอ้ยประตู L ใช่ไหมWill this year Z? Not sure. เริ่มแข่งแล้วยังมั้งเราดูไว้ยังไม่เริ่มอุ้ยเท่เฮ้ยแป๊บนึงกูอยากดูอันนี้อะประตูแล้วอะโอ้ยเครียดมากเฮีย Look at that ดูอันนี้อะไรกูก็ไม่ได้เบียวนะกูไม่ได้เบียวแอลแต่กูว่ามันเท่ดีว่ะมาเข้าน้ำแบบใช่เดี๋ยวมั้ยที่กูยอมดูแอลแบบไม่เข้าน้ำเป็นไงเข้าน้ำแบบเดี๋ยวมั้ยแทงเปิดแล้วนะแทงเปิดแล้วอย่าลืมแทงด้วยนะเฮ้ยโพยูทูบเดี๋ยวลืมIs it gonna be undefeated for the Alpha group? I don't know, but Bleed definitely needs to show us something. RRQ looking more confident than ever after their first victory in ages last week. I was confused initially. I was like, oh, you mean undefeated today? Today. Because... Yes. Okay. Come on. Alpha group need to step it up, and this could be the day where they are undefeated. Otherwise, we'll have to remix the song and just cut the off the beginning of the word. Defeated. Like, you know, it doesn't work as well. But for Bleed, we want to see this squad. Everyone was so excited about them since they made it through Ascension. ใช่เพลงมีแบบนี้ทำอย่างเงี้ย
want to be able to believe in this team. Ye is here. He has been here. They have not found success quite just yet. They've retooled it. How do they look coming into this one? They've had a little bit more time. So if it's anything other than looking better than last week, that is going to be a tragedy. We do want to see what El Diablo is made of. We haven't used that term in a while. We haven't seen Ye perform at his peak. We know he has a better form, and we've yet to see that. It's like Diablo. He's been banished, and then but they always find a way to bring him back. Yeah, so they usually it's do. Just whatever method it is, get the Soul Stone, whatever you need, embed it in the forehead, get El Diablo back. And Retla joining or rejoining the Bleed roster. I know he's still trying to find his footing here with the Bleed team right now. RRQ, that was just a strong cheer. They're good to go. Yeah, there's a lot more synergy, a lot more better vibes, but they are taking a while to discuss something. So I do hope as though Lakia is telling them that, this is your moment, your time to shine. Last week, just forget about that, because now if they can find that win for the group, for Alpha Group, that would mean so much. Yeah, I mean, ideally, take your time. I don't mind it. Take your time with the huddle. Get the players ready. This is what you would ideally like to be the last time you talk to them during the game. You don't want to have to intervene with those timeouts. Absolutely right. All right, let's get started for match 2 of today. Over to our casters, William and Paperthin. Thank you very much. That's right, we do still have another full-packed best of 3 waiting for us. Of course, we had a tight one earlier between, it was Team Secret and ZETA Division. Team Secret finally bringing home another victory for Alpha Group. Can Bleed do the same today? The desk already broke down all the reasons why it could go both ways, but quite frankly, momentum right now in favor of RRQ. Yeah, I mean, look, I was the sole Bleed believer earlier when they went up against Talon, and this was the map where they got it done. They won the Lotus. So absolutely, I think they're capable of it, but I think RRQ's form is still really strong. Yeah, a lot of their games are really close. A lot of their maps are coming down to the wire, but they can get it done as well. So look, even though I picked RRQ, I'm really confident in this Bleed squad. If they can get that synergy together, they've had another week to kind of work on integrating some of these new players into the roster. All these things could start to come together. You know the firepower is there. And also the calling, now that Scary's been taking over on that role, has looked okay on this map. We need to see it in the other maps now as well. Yeah, and taking a look at the Asian picks. Now, RRQ, they haven't shown it yet in Stage 1. The last time we saw it was at kickoff when they played against Genji. Back then, Elmi Moore still playing the Sentinel, actually brought out the Chamber. Not as much impact, and now they're continuing, really solidifying Xfero as that primary Sentinel and Elmi Moore as that primary initiator. This will be Elmi Moore's first time, I believe, playing the Fade. He's played a lot of Sova in the past. Of course, the Sky, not so much. It didn't look so hot last week. But now bringing out the Fade here for Lotus as Estrella continues as Yeoman as well. Yeah, and this is kind of the comp that most teams are leaning into these days. It gives you the rubble control that you want. It does all the good things that you expect. You're able to lock down the sites with the KJ on C, things like that. So nothing out of the ordinary in terms of the comps to really talk about other than what you mentioned, the role swaps there. But that has been the name of the game for RRQ coming into Stage 1, that we're changing the roles up a little bit. We're going to experiment with that, see if we can find some success. We'll see if that continues. They looked a lot better last week, but still perhaps not the clean victory they would have wanted against Team Secret. Can they get it done today as we go over to Lotus Bleed's pick? They had a great showing last week, kicking things off with the Zest clutching it up in the pistol round as if he never left the stage on a kind of pick the Fade. See if it happens today. Yeah, I mean, we've gotten a little used to it, a little spoiled. Seeing Zest pull off some incredible plays throughout the year. So on a very different team now, showing some glimpses of that old tremendous play he had on DRX, but utility kill ไปแล้ว some early success, แต่มันรี crunch towards these doors potentially being set up ตี by เมื่อวาน Bleed, จำไม่ได้ว่ะ seemingly having a decent read on this. รอดหรือกูจำไม่ได้มีด้วย RRQ should be fairly wary of it as well. The Killjoy ready for a potential pinch out from B main. It is definitely going to be that Fade Raise combo from the defenders on that mound side. The Pinch is already thrown out alongside the Seas. There's a blast back. Ye gets ahead. The Paranoid gets out as well. But Smoke to now reset from the attackers. They were ready for it. They get the read. They start to file into Rumble Spike. Barely making it around the corner. And now the map reset on the right and left side as RRQ will make their way to tree.
Yeah, and that haunt gives them the information they need to know that they can at least get this plant down pretty safely. 50 อ่ะกล่าวแล้ว Darion trying to work his way through that smoke cover to see if he can find any trailing players เย่เดี๋ยวกู of จะรอดู RRQ, but in fact, it's just a มีโอ very กาสที่ deep จะ work for ตายเข้าหา Xfero. ตลอด And หมา Xfero จริ might ง have to come huge here as Jemkin eventually goes down to the trade. 2 kills on the side เอา of เย่กู Bleed, ตายแล้วเหรอ trying to open up the site. They're wary of a potential lurk, but they want to get into the site first. They want to clear it. Xfero doesn't land the first shot, eventually gets it. Will just buy time. Now his teammates will be able to peek back out. Elmi more over by drop. Does he reset? The Prowler tags onto Rutla. It actually gets the bite, and he loses vision. อุ้ย At the most ซ้ำ crucial timing, ซ้ำอีก Elmi more gets the first round for RRQ. การเลยซ้ำศพ Yeah, I อ่ะ really like this post plant setup for RRQ. Even though Bleed is able to sort of overstack some of those angles towards heaven, keeping Xfero in the back, knowing that there's going to be a ไอ้ smoke เวิร์สเอเจนต์พิกด้วยไอ้เฮียเซต้าเอาไปเลย outside เวิร์ส the เอ ace เจนต์พิก there. อ่ะ He can work that so nicely. Yeah, the shots aren't good, but the idea is. And then Elmi Moore using his utility advantage to great success there. เรียกว่าเรามีคนไทยเป็นนักแข่งไหมครับมีสิครับผม RRQ. สแกรี่แหละครับเนี่ยสแกรี่เนี่ย Locking โอเมน in อ่ะ some great weapons in this. พี่จ๊ะเชียร์ทีมอะไรครับ anti-eco เชียร์บลีดครับผม Outlaw, a เรา Vandal, เชียร์ใครครับ Bulldog, a Spectre, and a Ghost for Elmi Moore, but you can see there just a little bit of pressure for Flips and doesn't like what he sees. Any util coming out against an eco is ไม่ like, ได้ไม่ได้ yeah, ห้าม we're all โดน there, เว้ย so Yeah, for let's try sure. the other side. ความหวังของทารอนขึ้นอยู่กับบลีดในวันนี้ With the utility, so you know that the other side should be weaker. Now just wary of a potential trap play. Doesn't want to run into all the Killjoy util by accident, give over a free weapon or two. So they'll make sure they clear all the corners. Paranoia used as well. So sure, RQ being thorough here on the anti-eco, but does that make their post plant slightly weaker? We'll have to keep our eye on it. Bleed all grouped up. Potentially looking just a flood retake, but it looks like they might just be waiting as it's all on classics. It's already given up the Hey, site. it's a They say if they come out, we'll get a couple of these kills. มัน But มี right เจ now ม with กิน this C site, how are we possibly ฟลิป retaking this ฟลิ one ปโกดเอา without พี่มอ wanting to โห give ด away free ult points? Yeah, no, ที่ I ฝั่ง think ตัว this กู is จำไม่ได้เหรอ certainly the wiser call Estrella to make in Highway. this situation. There were a few times earlier today where I thought maybe this should have happened for Zeta. They should have just ceded control and given up the spike, but เฮ้ย absolutely เฮีย statistically speaking, ล่าสุดกูไปเจอไอเดยอนต่อยจอมา at all for this. Just going for a quick check. Elmi Moore with the ghost isn't going to mind. เจอเดยอนต่อยคนในสปิดอะมึงเคยเห็นมาแชมป์ Yeah, he wants one. At the very least, he'll Yeah, get he one did. extra point, right, on that death. So with just the ghost there, not really That losing moment out there. anything. It's been a while, but the spike comes out with an ace in round 2. As RRQ will pick up the anti-eco. They carry over all of their purchases onto the bonus. And okay, I was about to say a judge being bumped up by Elmi Moore initially. Just testing out if his shot เจ works. สซี่วอชใคร I'm จะ only หุ่น going ก to ว่ากัน say this because I know Jesse has a good sense of humor, but the spike had more kills. เอ็นนะไม่ตายบอมมานะสไปค์เอ็กซ์ So what he the did fuck celebrate in that group photo with a 0 next to his head. And Jesse อ owned ยาก it เข้าใจ up. ต้องทำไงเครื่องหมายตกใจ Of ดิ course, ฉัน we เลยครับ see ผม another member here who There's a had some of meeting that tonight, last year at Ascension, Jemkin, True. going up against the team that gave it to him, Bleed. Of course, very different players on both sides, but we'll see if Jemkin, is there any vengeance left in the tank that he wants to kind of air out today in this match? As they both find themselves here on the VCT Pacific stage. This is a quick push onto B site. Yeah. Not able to quite land that shot. Flips eventually getting traded out, but Xfero is there with the Outlaw. Jemkin wanting to make sure they get at least the spike down, and Xfero right now, he's already cleared out the A side. Baby door opened as well. That allows him to continue to put pressure all the way around as Xfero's picked up this Odin. Yeah, they've read this really nicely. I'm Oh. not sure if they're going to be ready. Oh, the timing's a little quick. Xfero just lets it pass. ปล่อยตีนะดิพี่บนได้ยินสวยครับพี่บน Cheese through. However, Estrella now on the second lurk all the way around. Jemkin, his job is just to buy time. They have no idea that there could be a second. The spike diffuser is Damn, killed, second and lurk? it's only Retla left alive for Bleed. What a setup in the post plant by RRQ, and the jump back gets the peak. It's just a jiggle on both Oh, sides. nice try, Retla, Lota. too many things to consider. He also has to potentially worry about saving this Vandal. Gets the kill. He can't get out in time. And Jemkin will เริ่ม pick ตา it ดู up. เป็นเด็กเลยอะเท่าไหร่วะอายุอะ 3-0 lead. It's a beautiful entry here by Jemkin, getting a little bit deeper than you would normally expect with a raise. Getting far into that B site, kind of throws the crosshairs a little bit off. Xfero winning that angle out of the outside, grabbing that Odin, opening up that space. You know, Scary's, like you mentioned, aware of the first because of the footsteps, but not expecting that second, breaking that baby door มาเอาส open ถิติ early. แอปปาร์ตในสุดในสถิติ Set up that เจสซี่ double วอช stack for the flank. And เหมือนเด็ก it was ใน a หนังที่ชอบดู 2-2 บุลลี่ attempt เหมื for อนจริง Bleed in terms of coming from
both angles of B, but เลนล่าอ๋อเลนล่าเหรอวะความเป็นเร็วตาขอโทษที quite เล aware นล่า that ไม่ there's แบด gonna ไม่ be แบด extra reinforcements trying to go for some shots is Ye, but only getting a little bit of damage. The snake bite cuts off some backup as well. So now with the one-way refresh, Bleed will be a bit safer. But are they aware of Estrella being hidden across? He's already making some calls on the camera, it looks like, just asking for his teammates to continue pressure on the other side, see if he can get a cheeky kill. Yeah, give me one, bro. Surely you give me one. Give me one. With this late delay, the Prowler clearing out B site. Pressure across the entire map from RRQ, even Rubble being held by Xferro, still with another outlaw in his hands. Yeah, and that information is working a treat here because they haven't heard much coming from Mound. They're going to re-aggress towards this จังหวะนี้ยังไงพีคสนับพีคโอ้โหแต่เจอคนไปก่อนครับปาสโมกเข้าไป Storm the Shadow กันไปก่อนแต่ว่าโดนอันติของเฟดไปเป็นที่เรียบร้อย Prowler บวกกับ Blind Scary ยังไงครับ It's perfect for Ye. He gets one and it's delayed the entry, but Jemkin will clear the site. Estrella finally trading out Ye, and then there's still the lurk out in B main coming out from Xferro. Spike not planted just yet. RRQ not quite where he is. Backup to arrive. Not yet. I don't think so, dude. They're down 0-3. He'll just come through. Doesn't want to go on the lurk with the outlaw. Just wants to hold from outside with his teammates. That shit is being shipped, bro. It's gonna take time. Now just holding. ลุงโหลด Misses the first jiggle, but it is an outlaw. It's got 2 shots. Darion tries to jiggle out of it. Won't find it. Zest, good for a headshot. Flips on the trade. Bretla once again the last alive. This time perhaps try to get that pin on the next round, but he's going to be 2 points away as he goes down to Flipside once again. Yeah, good trades here for RRQ. Even though Bleed finds a couple nice picks, they're not unaccounted for. They're not given over for free by RRQ. So far, so good. Outlaws looked really good in Xferro's hands. I wouldn't be too upset if he grabbed an operator at some point with how well he's able to hold down these angles, to be honest. Hit some good shots through the wall there, too. Great gun. I love to see teams grab those outlaws against these ecos when they're pressing these early advantages to keep that economy at a high pace. I mean, you see teams that use it very well, and you realize they just start to run away with it. Obviously, Paper Rex, one of the first to really do it out here in Pacific, even during the off-season. See if more teams start to warm up to that buy outside of just the obvious couple of anti-eco rounds. But for now, it's going to be rifle upgrades on the side of RRQ. And returning to a rifle buy here for Bleed, all full armor. They've been scared away from the half armors for the time being. Yeah, it's a desperate round. พี่จันลองเล่นทีมที่หน่อยครับกูลองเล่นบนโทรศัพท์แล้วอะ Set on the back foot economically and scoreboard-wise. You certainly want to change that right now. You don't want to let this slide too far out of control. The bank book for RRQ is thick. Can you do anything about it here? A little bit of toying with him. Here's Flips. He's setting up to buy a little bit of extra time for this C push. And sure, Bleed, they know that they've been toyed with in previous rounds, so they're not overreacting to it, but even the ever slight movement from B site over to Baby Door and then potentially thinking it might be a B hit, things like that. Now getting ahead of that smoke. Jemkin already inside the site. The Haunt is there, so is the Prowler. Giving up once again. No ultimates on either side for an amazing retake on the set play, so they'll just have to wait to clear their angles at the very least. Bleed holds on to Waterfall, but once again, it's a double lurk from RRQ. B main, and then Baby Door as well. Xferro now back up. This is another nice bait and switch for Flips. I mean, you can't possibly imagine that it's another double lurk all the way out from the A side. Zest has no idea. RRQ is working this map like it's just their home ground. And now spamming through the smoke, gets planted for Mound. You think Ye burns out? There's just no way Bleed can get a grasp. It's out. Running into the arms of Flips as he gets yet another kill against EA. Scary 1v5. Good luck, Scary. He'll try to fight his way out of this. Oh, not even Scary's getting out of this one. Flips coming online with 3 kills in that round. That's a flawless. Pulsar here for the side of RRQ, just starting to run away with this. I mean, this just makes the economic damage all that more impactful. And you call it, well, these lurks are all over the place for RRQ, and they're working a treat. You might need a timeout already for Bleed. Start addressing this. Start trying to find ways to get a little bit more info. But Flipsider really feeling it. Good preparation by you can't even win in tier 2, dude. To completely bamboozle. Work these tendencies of Bleed against them.
You know, Zest is บลีด there. จะ He's ชนะได้ต่อ watching เมื่อมันมี for ตัว what นี้ you ที่ would ดีไป expect กู to พูด be จ the ริง lurk through B ๆส main, ภาพมัน but ไม่น่าไหววะ it's actually coming all the way through. เพิ่ง The ตื่นทันไหมทันครั tremendous บ patience from Flip. Just use his utility to keep himself obscured long enough that they just assume he's rotated somewhere else. เยตื่นยังนอนมานานแล้วไม่น่าตื่นเลยเยสภาพเนี้ย Now what are the ไอ้คิด adjustments คิด going to นิ่มดี be? เฮีย Gonna see some kind of attempted fast hit here on the eco from Bleed to see if they can shut it down. That's already been thwarted in the pistol round by RRQ. You're gonna have to dig deep and you're gonna come away with a thrifty, and then beyond that, just getting your mental in check. Yeah, I think that's the biggest thing, right? Not only are you losing rounds 5-0, but you're losing in the macro, you're losing in the duels. You feel like you're just losing your grip on this เที่ยง game. ตื่นกี่โมงครับพวก That's ผ a ม big ด้วย part พี่ of จัด it เต็ is มใครไว้ that พี่ you're จัด not เดา really ไว้ว่า fighting บลี for จะชนะ either 2-1 side of this map. A lot of หวัง times ว่า you บลี see จะ the ชนะ defenders at least take over the opposite ก็เลย side. เชียร์บลีเพราะว่าถ้าบลีชนะมันจะดีต่อฮารอนครับ So on this kind of eco round, just a single heroic bulldog on Zest. Now คน Zest เวียด used นาม to be ทั้งเลยชก called คุณอยู่ the แป master ล of ก the bulldog out here in Korea when he was on DRX. Yeah, He he's can so do some good. damage with it. So good with that gun. I mean, so many huge multi-kill rounds with it. There's that late paranoia. We see this is the next adjustment for a lot of teams here on Lotus when they can't keep control of Rubble, but that's the C's. They should know that someone's been caught by it. They see the tether. Gage just barely staying alive outside of that top screen. The Prowler catches sight of Rettler. It's just a spray down through the screen. Curtains down and out here for Bleed. เก็บไว้แล้วหน้า Great diligence here from RRQ, not like falling for any of these traps that are being set up by Bleed. Really doing their due diligence by checking the angles, making sure that that box is covered, making sure the farther angles are covered. You know, they're sensing a trap play, and they read it so nicely. Hats off so far to RRQ. They're read into this map well. Not landing the headshot there. Nice crouch to adjust from RRQ. Just a spray down through. ไม่ไหว As opening the door. I mean, RRQ, this is some of the most thorough games we've seen. One of the reasons all of their matches seem to go 2-1 or maybe close to overtime is because sometimes they get a little over ahead of themselves, right? They don't check their corners, things like that. Right now, they are dialed in as Estrella gets a triple kill here for RRQ. Yeah, coordination looks good. The decision making looks good. Read of their opponent looks good. Now you've got all these ults in the bag to utilize against them. Just the Viper's pit for Retla. You have so much to clear that pit. You have the lockdown, you have the showstopper, you have your pit of your own. That it's going to be really risky for Retla to try to get this online. You're one away from a lockdown and a showstopper as well for Bleed. So you're just away from being able to maybe have the counter ultimate for what RRQ wants to do. I wouldn't be surprised if RRQ just wants to go for a quick lockdown here. Just try to take advantage of their early ult situation. See if they can just open up the C site. A little bit patient, worried about something unorthodox coming out of Bleed after that timeout, and I would be too. Yeah, and now we will have to wait for the round to actually begin. Take See what pause. it might be. God damn, bro. เย่บอกคุณแล้วมองไม่เห็นอีกแล้ว Couldn't quite escape the grass today, but we've been very good about sorting through this, so we'll wait to see if there's an update on what the problem may be. Waiting to hear from the staff หน้าแบบเย่ up มัน on the ซีรี stage ส์มาเลยอะ currently. กูไม่รู้เหมือนกันนะมันทำมันก็ 6-0 lead for RRQ. I didn't even notice that จริงๆไงก่อนที่เป็นล่างเท the clock had stopped. I was just like, I think they just played it มา safe. แล้ว No, it's just เรียบตา the ชิ tech เลมา pause รู้ดิ reared ครับ its ugly head. Trying to creep back in, thinking we've forgotten about it. Yeah. But do see a slight nod from Retla, so it seems that maybe this was a quick sort. Maybe just a quick อ่านผ่าน replug เย่ here. อ่านหน่อยอ่านหน่อย Some ค of รับ the gear. Can we, the desk was talking about bringing Ye back up, El Diablo. เพิ่งมาเล่น เพิ่งมาเล่น Can we trade the tech ล่าง pause พาน for that? เย่ Like, is that- โหดมากเหรอครับ โอ้โห Maybe ชา trying ย to make some deals now. Yeah, look, I see. ที่หนึ่งให้อย่างนี้ดีกว่าล่าง I'll พา get the devil back into Pacific. I'm fine with that. ตอนนั้นคือได้ I don't know if ฉายาว่า that's ปี quite ศาจ what he might be looking for here. เขาปิดเทสตรงไหลทำไมอาจารย์ Shall เพิ่ง see. มา I ปิด mean, เทส right ตรงไหลตรงไหน now, ครับ it's ใครวะ not about Ye. It's ดูไม่ just ทัน about the entire team. อ๋อนี่เหรอ โลโก้ห้าม You ขึ้น mentioned something interesting earlier before the match started, Paper, than that obviously โลโก้อะไรวะตร a งนั้น big อะ part about Bleed this year is Kick เหรอ about growth, right? You just got into VST Pacific. The Desk talked about having to go through these เฮ้ย roster โลโก้อะไร changes วะตรงนั้น that, อะ not were ของ out of ดี their นะ own volition. It was situational. เว็บพนันเหรอ And the curiosity was, can they continue to improve to get to that level to play in Pacific? But right now, round 7 off to a quick start. One XP As you've called it, they'll start to dump their ultimates, and it's going to be an operator ult for Xera, but he has no backup. He's going to get swarmed. He's ready for the jump. He's ready for the flashback. And finally, the showstopper for Ye, not taking any chances.
but it's still a 3v4 โลโก้ for คิกเหรอ Bleed. And you wonder, คิกขึ้นได้ is นี่ that showstopper going ทำไม to ไม่ได้ find its value? Everyone มีคนยังเอาขึ้นเลย tucked ใครวะ into ต these อนแรก corners on เฮ้ the ย Viper's pit. Darion trying to figure out where does he spam. I mean, there's just เฮ้ย so ดูแบบ many กูอยาก angles รู้ to เหมือน be กันนะ holding. None of them lined up on a singular line. And it should start to pique Bleed's curiosity that not a Bleed single Esports. member can be spotted. Prowler's out to start the approach. The haunts are coming in on both sides. But nobody spotted still just yet. Estrella finds the first target. It's on to Ye. And suddenly, a 2v4 into the opponent's Viper's pit. It just does not seem sensible to chase out. Coming in from Jepkin, he finds Darion as he tries to backstep. And yet another round after a couple ults traded. RRQ leads 7 คิก to ว่ะ มันเป็น Great คิกอะ situational awareness from RRQ across the board. Understanding the alt economy, เดี๋ยว understanding ว่าโลไม่ the คิกเหรอ timers ทำไม at กู the เห็ end น of ที that มอื่น round ยั as งมี well เลยวะ there for Jemkin, knowing that there was going to be a save from Bleed and he was hot on their heels. He knows the economic situation, so this is a really dialed in ก็เคยทีม RRQ อื่น team. ดีนะ It's a great play ไม่ from หรือ Xvero. ว่า You get ถ two, อนแล้ว that's หรือเป fine. ล่าบลีดแล้วถอน Still ส got a ปอนคิก lockdown หรือ for เป the ล่า next round. มันถึง You'll คิกถอนส trade ปอน that บลีดหรือเปล่า showstopper any day of the week for what ไม่ just เกี่ยว เพราะว่า happened มัน in ไล this ฟ์ทุก round. ที่ไง มันไลฟ์บนยูทูบ ไลฟ์บน That's ติ๊ก huge. ต็อก This is a win ไลฟ์บน on so many levels for RRQ in that round. Yeah, and just Twitch Sparrow live getting ทุกที่ fired up as well when oftentimes he's kind ไม่ได้ of ซื้อ play ลิขสิท solo ธิ์ on a map like this is Specific huge. น่าจะ Now ถอน Roman ใช่ครับ Control มีสิท taking ธิ์มีสิท over ธิ์ once again. You hear the Viper's pit go up. ถอนไปแล้ว You're not ก็เลย seeing it on A. You ทำเสื้อ gotta ใหม่ไม่ทัน imagine ก็ต้อ with ง the ติด typical defaults. It's on the other side of the map. We'll start to see on the mini map. เพราะว่า Xvero's จะเคย gonna เห็น จะเคยเห็น towards มีคนเอา C, คิ get ก a ขึ้น little อยู่เล sight ย of it late into ที the มเลยวะ round. And for now, all the way up to Baby Door. I mean, the pressure already set before the 1 minute mark here by ลืม RRQ. ไปแล้ว Bleed just Let two me, members counter. Yeah, it's going to be the counter Prowler and the Paranoia as well, just to buy time, but it has to be both Prowlers used. When during all of this, Flip starts แล้ว to พี่จัง dig ถอนยัง in. Do we have a sense of ถ this อน from สปอน Darion? He realizes that's the weak part of the map. Bleed starting to communicate a bit more on where they need cover. Baby Door being watched. The possibilities of that B ถอน crunch. ฟัน Very well aware of this. The Prowler right away, but Bleed just holds the left trigger. Yay, will get one kill, but it's not going to be enough. ถอย B site ถ now อยหมอ broken น open ถอน and หมอน Flips. Does he have a timing? They start to really separate their angles here as Flips catches Darion from behind. He's coming back to help cover Baby Door as well. Estrella gets one kill, and Flips watching for anyone else left alive. Scary. Is he aware that Flips has returned to stairs? He's going to peek for it. And there's Wait, that he's poison himself? cloud. Scary also trying to use Why? his own smoke to try to creep in. He's trying to let him know that he's already gotten into the site. He's going to Damn. push forward, but Flips is still ready for it. And once again, just Retla, last one alive. Bleed cannot catch a grasp ถ้ามีมันอยู่ on ไม่ this นาน first ดี map. Their ปีเดียว own จะเทีย pit เอส of สู่ Lotus. The แชร์ whole พาร์ทอะก็ time จริง you can sense what Flips wants to do Just based done on with his another man, positioning as kind of the tip of the spear almost. เรา In ขอโท some ษเราเป็นคน ways, สุภาพเล for ยไม่มีอะไรแบบ RRQ, นั้นไม่อ yeah, ยาก you've จะเปิด got ประวัติมึ Jemkin งจริ taking งๆเลย space towards tree, but หน้าปก he's เพจเฟซ pushing บุ๊กยังมีโล up โก้อยู่เอาดิ towards stairs the whole time. Retla might be able to sneak one away here. Yeah, he's going to take Flips, but that's a consolation prize, and it's not a big one at all with the way the economy is. But the whole time, he's getting all this sense of the space, and he's being extremely patient. You can see that Darion was aware of it for a moment, but when they move over to B, his attention turns the other direction. The whole time, Xvero is also going through spawn, going through B main, checking all that area as well. So there's tremendous ใน diligence ไอ้เหี้ยใน from ใน the สตอรี่ side ก็ยังมีส่วน of มีคิกอยู่ RRQ, and as soon as they sense that there was too much pressure on A, it was a quick pivot over towards Kick B. Crazy Guy. Patience Crazy at the Guy is door, a big one, kick expecting you a player there, ready for the trade. So much to say about how well RRQ has come prepared for this match. Yeah, I mean, a Lotus that they haven't shown yet, right? But perhaps The fuck? predicting it's going to come out, showing that it was a comfort win for Bleed in their opening match. ว่าโลไม่ให้ขึ้น RRQ คิก seems เล to ย have a วะ good read on it, and these row swaps and Hi, positional swaps as well, not just the agents, but like you said, Flips playing these roles and positions that really allows him to go on these aggressive lurks a bit more. This is one of the reasons why his Yoru seems so successful whenever they play that breeze. He's able to get into the thick of things where he likes to brawl and get information off of contact, things like that. Right now, it's doing them a big favor on that Viper. You see why they trusted him as the IGL, being able to read the map so well like that, being able to make plays for his team and for himself in those situations. And some ต้อง say บอก Flips ทีม is ไหน still วะทำไม working กู to จำได้ this ว่ามัน day. เคยมีทีมบอกคิกขึ้นวะมีใครจำได้ป่ะแชท So smart right now. What a game plan here for RRQ. Yeah, I mean, this goes all the way back to, when they were part of the old Boom Esports squad, right? Flips there as well, doing a lot of his own scouting, and Xvero
Now with the operator, seems to really find his comfort zone on the Sentinel role. Think about this, you're also keeping Ye off and op. You're not giving him any chance to get to it. No, they haven't really seen it yet. Might have had that one round where they could have picked it up, but even then, not able to recover it. Retla good for the first kill on the C site, but doesn't last long. As now it's just going to be a Bulldog Stinger and a Sheriff left. And look at this, RQ, they're so far ahead. They say, eco round for you, doesn't matter. มันเล่นไม่คุยกันเลยบลีด13-0นะดูทรงอะไรอย่างเงี้ย secure กู this. บอกเลย Scary still waiting to see มีสิทธิ์เปลี่ยน if ทั้ง it's ชุดยก going เว้น to ส be แก a ลี่อะ wraparound. But eventually it will not be. ถ้ากูเดา RQ นะ not overthinking this สแกลี่กับเซ either. ตอาจจะได้อยู่ต่อที่เหลือน่าจะหลุด Gets หมด a ว่ะ tag on that jump. Jimkin repeats this with the double. Almost loses both lives. But Elmore will be the แม sacrificial นยู lamb. เวสเซนตอนไหน And that's going to bring the แป Nightfall ลก available for ๆเนี่ยมัน RRQ. เยอะแทบไม่ออกเลยไงครับตั้งแต่ย้ายมาขนาดเล่นตำแหน่ง That helps. ไม่ใช่ตั้งแต่ย้ายมาครับ Zed down as he's trying to ตั้ง creep แต่ in. ก่อนหน้านี้นะครับผม Zest ตั้งแต่อยู่ a little bit ahead DSG of ครับผม Scary as Scary was so far out. คืออยู่ Not เทียร์ much 2 time ก็ to สู้คนอื่น regroup. ไม่ได้ Even if they did, it was กลับ just a ดึงขึ้นมา stinger. เทียร์ 1ก็ And sure, เน่าเหมือน Scary's เดิม done heroic things throughout his entire career. Scary Deon says But right probably now, this yeah is not the they might stay situation the he wanted same to find himself in. The paint shells Scary take him deserves a better down. roster Might get the kills, but RRQ deciding to respect บลีด the เจแจ๊ดก็ space. แปลก And he will have to back off. Just trying to fake that out. Just พนัน see ไม่ if เค he ย can เห็ pick น up a weapon. ว่าพนันไม่เคยมีสปอนเซอร์ขึ้น Really Creeping wants up. it, but พี่ว่าบลีดพลาดตรงไหนครับไลน์อัพนักแข่งก็ดูไม่ดีเลยครับผม An exit frag, and now he มัน says, เคย okay, ถ้า that's สอ the งปี last ที่ of the แล้วอ่ะ timers. ยังคงดูดี Should be able to get out ไลน์ just อัพ in นี้นะ time, far away from the site สอ as ง he ปี gets ที่แล้ว out of บ the อกเลยว่าไล van. น์อัพนี้น่าจะน่ากลัวเลยอ่ะ love the decision making here. I'm not against using that lockdown at this แต่ point. ตอนนี้ He's หนา been holding เลย on to it for quite a while. Since เฮ้ย this ตอนนี้แข่ง operator กับ has ทันร้อน been ก็ so 8 strong เทป for หรอ Xvero, he's never really needed to get into a position หรอ where they had to use a showstopper to take him down in one case. That's a nasty shot. That's a nasty shot. I mean, they found their right positions on RRQ. It took a little while, but the Sentinel, the primary opper, Xvero looking energized. He looks happy to be in this new role. Yeah, man. ไม่ I แต่ love นี่ it. ไม่ใช่ชุด I mean, ชุดวาโลนะ you know, we ชุด saw วาโล so มัน much ไม่เหมือนกันนะเว้ย good things ถ้า from กูจำไม่ผิด LB อะ more in terms of his, Cypher play in particular, but this swap is working a treat so far, and Jemkin just โอ้ winning out 10 over ไอ้ Scary. สัตว์ Yeah, there's Scary that ไปแล้ว crossfire through the toxic screen. They get a sight of it, and they'll just spray him down. And despite the Yuso dump, Bleed just ลูกค้าสวัสดีครับ cannot gain control early on in the round on any of these so far. The 10 first rounds of Uniform Lotus. MIB Yeah, we Awalo still have a nightfall โอ้ here for Elmore, so this A-hold, Then probably Ye trying to will play go as well. close to the door, trying to see if he can play some counter to this ult that might come through. A lot of times teams are going to do it, but he's actually going to lead with the Prowler I'm first. also confused They're then. going to change direction, maybe over towards B once again. They've been doing this so many times to create effect. Yeah, then the nightfall into B. I mean, they know that Bleed was prepared for this with the ผมว่า Yuso ผู้เล่น dump เนี่ย on ไม่เคย Rubble, พลาดยังมี so ภาพ they're ไป just ต่อ holding แต่ on to นี้ that. Still a ไม่มี 1-for-1 ครับ trade, ผู้ and เล่นไม่มี Jemkin ใคร just พา clears ไป the ต่อครับ site. Xvero's มี holding อยู่ the แค่ angle 2-3 just in คน case. ครับตอนนี้ But now they won't สอ even งคน take the ชิว chance. ๆกู They'll ให้ go แค่ all the way Scary กั to บเซ C ตอะ site. ที่เหลื RRQ อ is กู here trying to ไม่ make ให้ sure อะ that they get a Maybe clean they win on- today but against Red Bleed Line Esports. and Ye They is may gone, not bro. even drop a round at this rate as they clean B site once again. I mean, just the brilliance here to just say, well, เย่เคยโหด we know where the โอ้ last โห couple มา players โทษ are. ไปโอ้ We can set up a หน้า bro crossfire. We can move If you over, know Ye make it easy on ourselves. Ye on Optic was That's just insane tremendous understanding of the game, tremendous fundamentals that RRQ is Oh showing here my right now. god ตอนนั้น I mean, Ye on this Optic is- was crazy man This is beyond desperate for Bleed at this point. 10 rounds already. I mean, yes, this is generally an attacker-sided map. Pacific, เย่โดนเนื้อ sometimes ตามชิม not, เบอร์ but, you know, บอกเลย generally ว่าตอน throughout นั้น the คือ world. insane And now as you have a fuck couple ults. This round kind of has to go. You have a lockdown and a Yeah. nightfall of your own. I mean, if you don't win this, that 13 ถ้ามีเขาเข้าผู้หญิง movement เจแจ๊ด over ผู้ your ใหญ่ head. ครับ We might be sending more เจ records ถ้าเรา than เจ one แจ๊ดพอ here today at BCT Pacific. ได้แต่เปิดให้ดู Not the รี ones ด of เย่ the good โอ้ kind. my Retla god being bro pressured. He saw that มี in ก็มี case, so he thinks he has 13-0 a ปะวะ chance. กูไม่ได้ But ทำไว้ให้ Jemkin is 13-0 just on fire off the gate. He goes out for a crouch swing as well. The double, the teamwork for RRQ. And then they back off. They've lost audio. They don't want to just barrel in without เอาเสียงภาคดังเกินเหรอ information. โทษทีครับโทษที The overheating RRQ just not นี่โอเคปะ present นี่โอเคปะ today, unfortunately for Bleed. And now ตอนนั้น Bleed's ใครโอเยตอนนั้นผมชอบ clearing แอ the ส areas, ปา but it's นะ just a ที่ได้ลองแชมป์ crossfire. มาสเตอร์แล้วกลับมาเป็นแชมป์โล They ก are ออฟ just ตบออฟติด starving for information. ตอนนั้นเย่โหด RRQ จริงครับ waits for it, and they will be rewarded once last again. boss อะใครๆก็เรียกว่า last
Last what are you boss supposed to do? I mean, แล้วผ Scary's สม gonna have ชื่อ to เลย pull ตอ off นนั้น another one of those just miraculous clutches. It feels like Ye's trying to come to help him from there. Okay. Okay, I mean, Jemkin was kind of predicting it, but that is a spike down. Now 45 seconds. Xfero's ready for it, but he's still walking. Now a 2v2. Scary holds on to it. And Ye knows the lurk is Okay, coming. the duo. And Bleed, a desperate Dynamic lead duo. win goes their way.
Okay. Yeah, optic was on That's what I another wanted to level, see. actually. I don't like that they had to be in that position in the first place. And I was just going to say earlier, I'm like, I don't know what else there is. I mean, Jemkin just kind of backed into it, but it's like a truck. ใครไปอย่างน้อยว่าไม่13ถูกแล้วสัตว์ But I mean, I like what RRQ is doing. That's all I can say. I feel like a broken record coming through those 10 rounds in a row. Just so many good things being done at individual heroics. Okay. Sure, that's nice, but Scary bag มันก็ไม่ใช่แบกอะมันก็ Bleed on this map, on their map pick. เอาให้แล้วกัน Yeah, I mean, you แต่ know, มันก็ตอนนี้คือทั้งหมดอะทุกคนอะไม่ไหวจริงแล้วตอนนี้ but how do you escape being in that position in the first place is a big question. Now upping the pace for RRQ, showstopper use, paranoia as well to clear out baby door, C's to clear out waterfall. Now it's a quick flood in from rotating door from Ye, but he gets kind of stuck, not much room to jiggle as that door's closing on him. And now the pit used to cover baby door, Heaven still slightly open IGL for นี่ Bleed คือ to mental เลย retake. Estrella สภาวะจิตใจ does อะ he go for a peek out? He does, a little too ว่า far หนัก out. ทุกคน Scary's waiting for it. He มัน knows หนักสัตว์ that หมา RRQ's been winning these rounds thanks ส to อง the นะ deep lurks and the late lurks. Now just to bounce out ไอ้เย่ away from that lockdown. Scary มัน looking for a timing. We're going to see the detains come in. Darian starts ไม่ to ได้ push จริ in. งๆว่ะ The Viper's pit has to go down ตอน off นี้ that คือ death ถ้าดู prowler. performance They ของ know แต่ละ that คน Scary's still here, so RRQ wants to push out. They want to clear this out first. เย่นี้ They're trying to แบบ get back in. Elmimor can't. So it's all up to Xfero. He can't get the spam there you through the go. wall. 10-2 bro. And that will be the second round for Bleed as we finish the first half. สองอย่างนี้เลย I คือ mean, ตะกี้แหละป้อนไหน eventually กิน these ไอ ults ติม can กิน come into play and give you a couple rounds ตอนนี้มัน for sure. And self that's performance what กับ you mental mean. health Just อะ took way too long there for Bleed IQ to ขอ get ง there. And อะไรวะ the coordination still เวียด doesn't นาม feel อะ quite right. IQ อะ The reads still didn't feel quite right for Bleed. There's some paranoia sent out by โอ้ bro Scary แป๊บนึงเดี๋ยวนั่ง towards ดูด้วย C door to ไม่อ try ยาก to ดู set นิ up ดเดียว A วะ for that push that ไม่ he อยาก went นั่งดู through. หมดเลยอันนั้น Didn't hit anybody. It completely missed RRQ. เฮ้ย And then อินโดปะอินโด Elmimor just RRQ walks through and takes him down because you know, Yeah, you're Indo. expecting somebody to be blind, maybe a Indonesia, little bit more bro. space for Ye to gain before he's going to make contact, but instead, it's พี่ red. จ้าไม่ได้อะไรครับ That พี่จ้าเป็น being คนอินเดีย said, ที่เกิดที่ไทย still on ครับ lockdown, you can still get in there, clear out that pit. You know, RRQ kind of overcommitting to Scary's side of it. That did cost them that round. However, I miss your prime time. He's coming พี่รู้ใครดูอยู่เราไม่เจ็ดร้อยคนฝากกดไลค์กดซับด้วยนะใครมาใหม่ยินดีต้อนรับนะครับผม150 ไลค์ไปอีกแค่30 คน มันช่วยในการเปิดการมองเห็นนะถ้าได้ฝากกันกดหน่อยนะผม Really just focused on นิดนึง getting back into that comfort zone on stage, and it's not just about Ye alone. It's about the entire Bleed squad. หรือที่ Several ตอน of นี้ these เปิด players. โป I ร mean, เฮียตอนนั้น Scary โคตร also จริงเลยสัตว์ used to send waves throughout APAC and SEA, but currently คนถ้า not หวังเย quite เกินไปก็จริง finding the แต่ same พอมันดีจริงเว้ย value on the big คือ stage คาดหวัง as ตาม he's เพอร์ฟอร์แมนซ์นะ rejoining in ที่ Tier มันเคย 1 of ทำไว้อะ VCT. แต่แค่ That is, it ทำไม่ได้ is เห a มือน bit เดิม unfortunate so far. ทีมไหนมีคนไทยครับนี่ครับบลีดครับผม That ทีมฝั่งซ้ายครับ hasn't สแกลี่ really โอเมนครับ shown, you know, what we maybe hoped they could with this Yeah. stacked roster. That being said, you know, you gotta tip your cap to RQ. Game plan's been good so far. Basically a must-win pistol for Bleed คือ here. ค่ายเพลง Into เขาจริง their เหรอ attacker No side. FNS No El Diablo actually เลย Three-man stack, that quintessential sort of ผมรู้ว่าพี่ตะ movement, คิวตะกี้ fade, ป่ะ raise combo เดี๋ยวน้องมีคน towards ไปวันตัด rubble. thank you See, they've got the paranoia ready. Got the prowlers เอ ready อ to ห้าม try มี to บาส contest แกลี่ the ไม่ควร space, but going ไม่ควร into เอา the ขนาดนี้มัน walkabout ควรช่วยๆกันดิ Yay towards that It is B what it site. is, There's bro. that tricky alarm bot right around the corner. แต่จริงป่ะกูอ่ะก็ไม่อยากให้พี่มนไอจีเอลนะ He has an escape. He hears the prowler. Does he use the paranoia? He's gonna use it to try to counter out. He actually catches Ye on the entry as well. And then the toxic screen comes up. There's the decay. He does find himself in the middle of a drop, but Darian just cannot go and continue on to a second kill. You've still got the killjoy. Xfero over on the C side. Immediate backup from Waterfall. From ใครบอก Flipside เมื่อไหร่ as ทีมนั้น well. สโมก Now ท็อป a ได้ reset on ทีมนั้นมี both ปัญหา sides. แล้วไม่ใช่นะ Faking the rotate. ไม่มีเซนนะ Elmimor, he wants to know. He hears the shot. ไม่เสมอไป Time for that haunt. Yeah, it's so nice to get that in there. ไปดูสแตทเก่าๆอ่ะมีหลายทีมที่ชนะและสโมกท็อปแปดเพราะสโมกเป็นตัวเดินตัวสุดท้ายครับ Fake the C hit Again. Yeah, it looks like it's going to be another attempt towards เป็นตัว B. เอาให้ได้เสมอ But Xfero still holding that angle. He doesn't hear anything just yet. And look at this. I mean, RQ, they're all just hiding themselves until they know for certain where they want to go for the retake. Now they'll hear the plant.
You do have trades, yeah. Omimore's a little too low, so โลตัสบุกหรือการบุกครับ letting the plant go, but in fact, Bleed might be overthinking this a bit as they want to try to dwindle the numbers, but it's just too many members. The reloads come in, and eventually Sparrow swings around for the trade. It's going to be RRQ 11-2 off the They were missile. ready for that shit, dude. Sort of a change up there attempted to be thrown by Bleed, but like you said, RRQ just sitting on that pitch, waiting for it, and they knock it out of the park. Yeah, I get it, right? I mean, when you're down like that, especially on a pistol, yes, you want to dwindle the numbers. You don't have enough time because if you stick the plan, you're going to have an even tougher duel. Man, ready as fuck the out. base just didn't work, and B site was already Oh, prepared. it's your over, And bro. Elmimore feeling It's victory your over. close here on map 1. Stands up to send a message across the stage. Force buy has to come through for Bleed. Sheriff's in a stinger. It's all they could afford, though. Yeah, it's not the best force buy either, right? No, and the outlaw as well. To make quick work of this. This is made. ในความคิดจากนั้นจะไม่อยากให้พี่พลไอเจียวไม่ใช่ว่าพี่พลไอเจียวไม่ดีนะแต่แค่ว่ามันดึงมันทำให้พี่พลเล่นไม่สุดอะในความคิดจากนั้นจะรู้สึกว่าสมัยแบบตอนอยู่เซอร์เซีย So Ye not going to be able to go for a bit of a duel there. มัน Now continuing the pressure. There's that outside โอ้โห alarm พี่พ bot. ลเล่น A แบบ lot of teams have been using this across the world. เข้าจังหวะสัตว์อะ So much information early. You know that the full force still isn't there, so Xfero's still feeling safe here on the site. You've got that now. Language barrier, that is also true. There's that poison. But yeah, I no wish one's entering through that. like on an eco. กูอยากเห็นเขาแบบ Now they just have to back out. Leaves a lurk. They have no idea what to do. เขาฟอร์มเป็นแบบ They're 100% ของเขาอะ They know they can't go up against an outlaw without losing at least one through that push. They're going to try to reaggress towards a different part of the map, and this is the right thing to คิด do ว่าปัญ in หา this อยู่ที่อะไร scenario อ่ะ for sure. ก็หลายอย่าง It is going to be กูไม่รู้ว่า Elmimore language with barrier Guardian ก็มีนะ gonna เพราะ do ล่า that สุดจะไป harm. ดู He's คิน gonna บลี be ดมาใช่ปะ waiting with open arms. Now they did try to tuck a player in. Yeah, that's the big one. Yeah, they're looking for these lurks. It's in their heads. ยัง Yeah, if Retla can get a ไม่ kill รู้ here, ว่า make sure เรื่อง to ฟัง draw ค the อกัน attention เนี่ย away คอ from รู้ A. เรื่องกันหรือ Goes เป for ล่า the shot, but here's the thing. There's still so many เพราะ members of อ่ะ RRQ alive, พี่ and พ they ล still ก็เอา don't จริ see งว่า the อัง peak. กฤษยังไม่สุด Eventually get the kill. They see it's the Viper, and now แบบยังไม่ RRQ knows they 100% still won't greed for this กูก็ไม่รู้ either. ว่ายังไง แล้ว And เป็น RRQ IGL ด้วย playing it patiently, ส่วน playing with the numbers, ไอ doesn't want เด to ยอน give over any of these สำเนียง powerful แม่งแบบ weapons. อินโดอ่ะและไอเยมันจะเข้าใจหรือเปล่า Yeah, it's gonna be predictable, ส่วน but เย they'll still อัง have กฤษ to go for ล้วน it. แบบ Has to จ๋า shut down the crossfire coming in from RRQ's retake. Two ก็ไม่รู้เหมือน members กันว่า up, จริงไง and only Scary holding an off angle next to that spike. อันนี้ก็เป็นปัญหา Push out from Bleed. And Xferro is ready for it. ที่ He เหลือก็ knows that they'll have to get เหมือนกัน antsy. Still one more up there, but it's going to be the swing around. Not enough members left ชู to ปัญ line หา for จริง Bleed ตอนเนี้ยแบบ as RRQ reach map เยี่ย point พูดไทยได้3 วันพ่อ 12-2. มึงตาย Tremendous work here from ใช่ RRQ. ก็นั่นแหละคือแบบว่าเดยอนมันพูดแบบอินโดไงสำเนียงอินโดส่วนไอเยเนี่ยก็จะมีปัญหาฟังหรือเปล่าอันนี้ก็นั่นแหละที่จะพูดอะ Kind of expecting one of those two sites. คนอังกฤษ to แท้ๆไม่จะฟัง no matter what. สำเนียงอื่นยาก No matter how many credits they invest in that round, it wasn't going to be great for Bleed. That outlaw working a treat there for Xferro. Sure, he dies, but didn't matter. Yeah, he's like, go get my outlaw, go get my outlaw. Yeah, he's แล้วตอน been เนี้ย doing work with เรื่อง it. He knows. He knows mental they health can อะ afford full คือ mental armors. health ที่จะพูดอะ Has เพราะ that in the back of his mind. 12-7 and ที่ 3. พี่พลเลย Check in also 12-6. ในสตรีมพี่พลที่พี่พลพูดว่าตอนนี้ mental health ตัวเองแบบไม่นิ่งแบบว่าไม่ใช่ไม่นิ่งอะแต่อะไรวะมันไม่ค่อยดีอะ And what a time to have it as they แบบ try อยาก to ปล่อย put ทุกอย่าง another แล้วก็ win on the อยากไป board เที่ยวเลยอะไรเงี้ย here in Group Omega. Of course, Singlish still is a best also of 3, hard ครับ but this is Singlish their มันคือแบบ opponent's pick. Singaporean English เป็นอะไรที่ฟังยากเหมือนกัน You got to think with Icebox coming up next. Singlish is very hard to like so for someone อะ trying to right เอ้ย the คอลนี่ส wrongs วัสดีครับสบายดีไหม previous ไม่ได้คุย history. กันนานเลย Certainly we see it all the time. จะกินอะไรยัง They're จะ able กิน to แล้วครับผม take ตอน their นี้กิน map ไอ hits ติม off อยู่ of each other, but เมื่อเช้าเซนชนะไม่แพ้ครับ I feel like a potential GG go next. I mean, ใช่ look at แล้ว the แบบ map, พี่พล right? ก็ Look เค at ยบอกว่า Xferro. He's อ่า already นี่พี่พล cleaned เคยบอก out อยู่ว่าเย the พูดสำเนียง entire ออก left มา half of the map, แต่ and ลำคอจะขออนุญาตนิดนึง They're just อันนี้ก็เป็น trapped, ปัญหา but เหมือน as กัน you've called it before, Paper, then they Hello, still feel Shimmer. a Hello, little Kapsel. losses. They just don't have any information on their own. They might sense that they are trapped, เล but ด they're ล่า not พูดอังกฤษ feeling ได้หรอ confident pushing in. As พูด they're ได้ not quite sure, they just wish that there would ข้าว be ดึง a เข้า peak. มาขนาดนี้ก็พูด Normally ได้ RRQ peaks. Normally they overheat. Why is that not happening? That's I the miss thought you, I behind miss you Bleed's too, head. Cap. And now a jump Double peek two, and a yeah, it's double. about And to be Xferro 13 and 2. still stabilizes for the second. You Doesn't going want to out waste now time on the or no? reload. And now the cutoff on the backup as But well like, from the rotation. เซสก็พูดได้แต่เป็นเซสก็น่าเป็นสำเนียงเกาหลี perfectly pressuring the weak like it's points a of mix Bleed. and match แบบ And you've สุด still ตีน got อะ KJ Util. Oh, He's no. going to have the info, hearing all these footsteps outside of the แต่ลอง door. พูดอิงแบบใน Gonna ลำคอหน่อย play it safe. อิงที่ลำคอ Wait
wait for the rest of the team to get there. The right move for sure. Flips being aware
of any lurks, but there are none to be had. All three members of Bleed right there. That is a great boy. And the spam comes through the wall as well. I love the delay shells. Make sure that they have to eat the damage at the very least, but the spam helps pick up the kill. And now just down to two members. I mean, a 4v3, maybe Bleed. They had a shot, but now just Darion and Retla, neither at full health. The Outlaw creeping up against him as well. Jemkin will get one, and Retla gets two. Can he get a third? He gets it! This spot and Bleed. Can the miracle happen again? No, it will be Estrella that shuts it down. An absolute masterclass of a 13-2 scoreline for RRQ. Blink and you miss it. But RRQ looking to make a statement here in stage one. Certainly have to feel like they have a lot to prove. They should have been maybe one of the teams in Madrid. They just came up short against some of the best in the world. Teams that went second and third at Madrid. The teams that bested them. And this, to me, is a statement for RRQ. I mean, also just shoring up their weaknesses as well. That has been criticized. Well, let's hear from the desk what they thought about this RRQ performance before we return for round two. Well, we think RRQ is looking better than ever. What a dominant win on Lotus, which was Bleed's That's the wildest thing. I saw Bleed's Lotus against Talon last week. That was highly competitive, very high IQ gameplay because it was almost like a battle between Cruz's IGL and Today though, it's hot in it, but start in the first half. What was that? I feel like I was watching a scrim. You gotta think about it. This was a complete and utter lack of the. Why Scary wants to keep him out of fucking know. To respond to what was being thrown. They're hoping it might click, I guess. The whole way throughout. Exactly where players are going to be and exactly what they were going to be doing. And then we're also just getting shots. It's just gorgeous play from them, and then คือมันเป็น PR really absent เหมือนกันนะเข้าใจปะเยยิงไม่โดนก็เป็น PR เหมือนกันเลย Absolutely. ซึ่งอาจจะเป็น PR ในทางไม่ดีแต่ก็ Every single read from RRQ's It's side, still they PR, just knew exactly right? when to You still swing get over to a attraction. different side. They just knew มันแบบยัง when มี to คนคลิกไม่ rotate. ดูอ่ะ And เพราะ like มัน you มี said, เย just getting all their shots, ก็เลย the most important aspect of this game. A lot of great info ก็หลังรีบ gathered. จ I บ think จะมี part สิ of ท the ธิ์ reason why กูไม่รู้ว่ากู RRQ มีสิทธิ์ lands เลย so many of their shots, as you can see in these post-plant stats as well. He should have retired they as a legend. actually look very Song well for the P. rehearsed. You can see a lot of moments where not only is Jemkin very disciplined as บลีเป็นตัวสำรองไหมเคซี่กายครับอยู่บอกว่าตัว he's not สำรอง just going off solo missions How about by Taiwan? himself. Yeah, I hope they just He's don't pick often him. working I hope together so. with Elmi more. There are I so many hope times they where don't you'll pick him. see the Prowler นี่คือเยสมัยเก่าเว้ยอ่ะนี่คือเยสมัยเก่าโพสแพนคืออีกอย่างโพสแพนคือเล่นนอกไซด์ครับเราวางบอมเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะพยายามเล่นนอกไซด์เราเล่นเวลาบอมครับผมนั่นคือโพสแพนenemy remaining. We about to see some masterclass by moments that have come out from him. Yay! This round, though, I mean, the weaponry isn't good. Obviously, it's being taken by the guard. Valen did create a lovely opening for them, but Ye still locking down the backside. Yellow! What a headshot! Yay! Yay! Goodness! ไม่คนถามเนี่ยว่าทำไมเยมันไฮมีคนถามเพราะอย่างนี้เลย El Diablo นี่แหละเพราะอย่างเงี้ย ขอให้ DLED ไม่โดน 2-0 เหมือนพาลอนนะ มีสิทธิ์ครับ Don't stop now. Don't stop now. We gotta go. I'll see you guys later. See ya. Is that what it feels like? Oh my god. It's a dangerous situation. Had to just use the rendezvous to get out of there. Tagged up, but that's right behind the yellow box. And Ye's not ถ้ามันวางเป้าและใครเข้าเป้าคือตายน่าจะสมัยก่อนเย่มึงดูดิ What is this from Ye? Absolutely absurd stuff, and Jonah P still turns it on. In the charge. ถ้าวางเป้าแล้วอ่ะคือจบ Ye, ยังไง dude, ก็ we saw ตาย this so many times. Of 4 kills, right? Gonna pop his ult. ไอ้เหี้ย Massive kill out from Ye. We've talked so much about his struggles in these instances, and that's 2 big kills. 30 seconds left. With the operator, crew left. In a difficult spot, truly a 5v3 as Ye gets another. Bro, don't miss! Oh my goodness. Bro, we need this Ye back, bro. And the null command has popped แต่ก่อนแม่งแบบเวอร์จริงเว้ย He's pushed up here, but look at this Blaze King. He's worked his way all the way around the back. Yeah, he's got
great lurk timing there. Up through จริ the งไม่ back แต่ก่อน as ยิงเร็ว Crashes สัตว์ is เลยนะเว้ย focused on Drake. เดชันหาไม่คนเบื่อ Obviously far too soon. Light is repositioned though. Yeah, Ye takes the ropes. So fast, I don't think they're going to expect this. ถ้ามันกลับมาฟอร์มนี้ได้นะเว้ยกูบอก bleed insane แต่ The timing. Absolutely everything, and somehow El Diablo still gets the better of it. Down to that 1v1, he's forced it into this พิมมี่ก็ situation. สู้ He's ได้ gonna นะ know his ไม่ได้อะ positioning. เอาจริงมั้ย Sidestepped. ถ้าสมมติเป็นเยตอนนี้นะ Flash กับ in พิ the มมี่ตอน box เนี้ย as well. It's สุดท้าย dodged สู้ไม่ได้ time running. พิมมี่ไร้ประสบการณ์ Low now, and it has to be played just a slight angle. The แล้วมันเป็น shoulder แรงอะ peeking แรง through, เอาจริ and ง it มั้ย gives คนกด Ye ในแรงกับ every คนที่อยู่ระดับ opportunity. เนี้ย All คนละ the เรื่องเลยเว้ย information. Parasite. He's droning. พิมมี่เป็นไฮที่แต่รู้สึกว่าไม่ควรเป็นณตอนนี้ Okay, I get ถามว่าคมไม่คม Nope. แต่ก็ไม่มาแข่ง One side. Oh my god, Jet. เอเดียช่วงเอเดียไม่เวอร์อะดูดิ Give up side. อ้าวไม่รู้ว่ะคืออาจจะเป็นเพราะจันรู้อะไรบางอย่างด้วยแหละมันก็เลยเป็นอย่างนี้ Spike down A. Last one was long C. ไม่ใช่เป็นคนแข่งพิมมี่มันไม่แข่งเองพิมมี่มันไม่แข่งเอง Yeah, I'll kill. ก็เลยพูดอะไรไม่ได้อะเป็นไฮป์ที่แบบแรงไฮป์แบบแล้วส่วนมันเป็นไฮไลท์อะไฮไลท์ YouTube มันต้องคมอยู่แล้วอะพวกเอาไฮไลท์โง่ๆมาลงก็มันก็เรียกไฮไลท์ไม่ได้ใช่ไหมล่ะแต่แค่มันยิงโดนบ่อย They're shooting back. I hate when they shoot back. เคยดูสดเห็นไปลงแรงยิงเวอร์ไป50 ตัวนั่นแหละไอ้เหี้ยแรงกับแข่งมาคนละเรื่องมีส่วนไหมครับที่ไม่ตามมีปัญหาก็มีส่วนนะครับอายุขึ้นด้วยมั้งมันตัดสินอะไรจากไฮไลท์ไม่ได้จริงเพราะมันคือไฮไลท์อะ One enemy remaining. Oh, fuck. ความจริงแล้วคลิปพวกนี้ก็เป็นคลิปแรงมันก็จริงแต่กูอยากให้ดูแบบมันมีคลิปแข่งอย่างเดียวป่าววะซัมมี่ I'm saving wall. This highlight is different now, bro. Mostly every highlight is like that. Diablo! Not gonna lie. I gotta reload. Every fucking One highlight mid-side. Oh, mid-side. It's insane shot. Diablo! Wait, where's last guy? Where is he? Where is he? It's clean. ของมันเป็นออกแนว clean ไม่ออกแนว flashy. That's all, bro. That's what I think นะพี่มี่แม่ง clean like clean aim เย่ทัวร์นาเมนต์ไฮไลท์เมื่อเช้าแอดปาร์ตยิงไป50 ตัวไอ้เหี้ยตอนนี้ใครคือเอลดิอาโบโลพี่ตอนนี้เหรอโหตอนนี้ใครเอลดิอาโบโลอ่ะวะให้ใครได้ตอนเนี้ยสวัสดีครับมี fuck off bro Aspas Demon เหรอก็ยังวะ This video is sponsored by I don't know Valor, why. KD, I don't know right now. Lineups and That's what you Aggressively. the link in the description and start improving today. Mini Boo. Aggressively. I like Mini Boo. เมื่อกี้บลีชนะไม่ครับ That's what you needed. He plays ahead of the timing, finds less players are playing close by, and he's กูเริ่มติดใจมินิบูอยู่ has to be the protagonist in this story. Zanuck This reloading. round, What? Zanuck completely unaware, and yay, this 3 could be on for the ace if he gets the timing right. He knows it. He reads it like a book. ต้องไปขอบเค Yay บุ๊ก is มา an แต่ FNS ให้ animal มัน in เล่น these moments. Just one. ผมไม่เข้าใจว่าการปั๊มแรงทำไมถึงทำให้ลงแข่งไม่ได้หรอครับ Retake success. Ye just absolutely smacks away any possibility. Zanuck, yeah, I'm not sure about the reload here, like, unless he's only got two left in the clip. Really bizarre. Both on the same side, and already Marv My is ball. gone. It's left down to El ไม่ล่าสุด Diablo, who has managed to find 2. ล่าสุดอภิญญาป่ะที่โดนใช่ไหมแต่ว่าอภิญญาก็โดนอะไรเรื่องสวมรอยใช่ป่ะ that's not พิมมี่โดนเรื่องอะไรพิมมี่ไม่โดนป่ะพิมมี่ไม่โดนนี่ไม่มีข่าวพิมมี่นี่พิมมี่ไม่โดน
ไม่ถึงว่าพี่ไม่มีอะไรโดนเลยเกี่ยวกับปั๊มลงปั๊มแรงด้วยไม่มีวะพี่จูนเบลดีครับ He's going to get himself a third already. Tagged up, but one for Ye. He actually has a chance in this. Just one more need and he can't. Force in hand. ใครปั๊มแรงแล้วห้าวแข่งอ่ะมีเหรอ What is this? What is this from Ye? Absolutely absurd stuff. Astounding chamber moments you'll ever see. ผมหมายถึงทำไมคนคิดทางนี้บ้าพิมมี่รับปั๊มแรงแล้วห้ามแข่งมีที่ไหนอ๋อ I don't know bro people make shit up bro ไม่มีครับไม่มีกฎเนี่ยเอาจริงไหม Perhaps Ye's just going to be able to clean him up himself, even with the smoke, even with the rolling thunder that was. ไม่ทัวร์สงการไม่ใช่ทัวร์ออฟฟิเชียลครับ It takes Ye getting. It's like, did I really just do that? Did that just happen? Did I real? I marved, bro. Yeah, those are tough. 12, man. I say 2. One and done. Okay, it's Ye's there. Save us, Ye. There we Bro, go. we want this Ye back. 3 in the end. 11-3 though. I want this Ye back. Again, first big challenge will be coming into this round. So you can see the rifles come through. That have come out from him. In this round though, I mean, the weaponry isn't good. Obviously, he's an eco. Fucking insane. Actually insane. Pushed up on B main and mid. แข่งมาแล้วโอเคแป๊บนึงขอดูช็อตท้าย He's got the spacing and that's the rifle he's challenging and dropping right away. And he's not going to overdo it either. 20 seconds and these players are now moving back to mid. Where are we going with this? 3 kills for Ye, 15 on the clock. Demasic is still sat on the A site. There is a 1% chance. 10 seconds. แล้วตอนมีผลต่อการขึ้นแรงไหมไม่แต่ไม่ขนาดนั้นครับ He's not been revealed. 6 seconds. And he's caught. He's lying on the El Diablo, bro. This is where Liquid really need to make their stand. He used to be insane ครับคือคนเลยพูดว่าทำไมเยแบบกระโปรงแล้วคือจริงๆมันโหดมากเว้ยแต่ก่อน like actual insane สแตนดาร์ดมันสูงมากเลยตอนนั้น We're gonna go to our casters. William Paperthin, I gotta ask you, who's gonna win that first flawless? Only one El Diablo and he's dead, bro. Well, the real deal here is that we don't have to play the guessing game. That's right. Because we get to cast the game. So we'll tell you when the first flawless happens, and you will take the rank up or the D rank. Oh I have an yeah, answer probably. Here, and I want Icebox to bleed bleed just now so ด้วย Quack and Achilles จัดดูแค่มหาสงกรานต์ไม่ได้ดูว่าแข่งวันไหน I'm with you on that. ไม่ว่างดูว่าปาร์ตี้ก็ถึงแล้วอะจัดดูแบบของอเมริกาด้วย You know, a lot of fans around the world right now, win or lose, Bro, it's you being just want hunted to by his see past, these players actually, fire dude. back a That bit is so more. fucking true. Cohesion, time, all of that. Sure, you're going to need more time for 18 chemistry. นี่ก็เรา8ทีมเหรอ That's all fair. ถ้าไหวเดี๋ยวดู But แล้ว this ไม่ is ชัวร์เหมือนกัน a นะ quite a star-studded roster, and to see them just เยเล่น not แค่1 able ปีหรือเป to ล่า flex ก็ตอ a นที่จู single ซี่อยู่ muscle in DSG that อะ first map ถ้าเล่น has to be DSG ดี devastating ก็ค for ง a ไม่ lot น่า of the fans. We'll see if they can bounce back. Now RRQ on You the are giving Icebox. It him a wasn't a clean RRQ victory last week against Team Secret. It was definitely a bit of a struggle. Yes. Until that ไม่ overtime. น่าเห็นอะไรที่เท่แล้ว Yeah, it took Jemkin heroics to really get them over the line in that one. I mean, this is the side of the map that Bleed did do some damage to talent on. I'm just concerned ถ้าบลีชนะ when they มัน switch ดี over to สำหรับ that defender คารอน side. เน่ Maybe having that แล้ว Viper พี่ in พ there ลทั้งที is ไม่ gonna เชียร์ give ได้ them ไง a little bit more comfort. It gives you a แต่ก็ lot นะ more map control than the Harbor does, especially on that defender side. You know, those toxic screens are so valuable. Viper ไง With ครับ delaying and Sally setting up Viper ไง retakes and things like that. I mean, you could try it with the Harbor, but it just didn't seem like it was there just yet. And Bleed is taking their This sweet combatant. time trying to sell a Sova. bit of a fake. And a few members biting. Sova RRQ. get It's cold working better out, than right? fucking You draw out only more from that Sova all the way from B side. cold Now KO. Estrella all alone as the lone Viper. วัน Look นี้ at มี this แต่อะไร team น่าตกใจ already from Xfero. You've ตก already ใจ got ไหม the flank covered. He will be spotted ไม่ by นะ the turret if he จริง goes ๆ any 13-2 further. For the time being, ถ้า Spike ชนะ Plan still hasn't และ happened. ยิง Only more ดีอะ Dancing แต่ว่า on น่าต top กใจ of the bridge, but that's a double kill for Okay, Bleed. Scary and Ye 1 each, but an immediate answer back from Jemkin and Xfero. Now a 3v2 in Fever and Bleed. You still don't have the spike planted. Wingman being sent out. Flips, he knows that they just have to pay for time, but dropping the screen to make sure they can cover for Wingman. It's going to be Bleed. Looking strong in the pistol. Only 25 HP and a dream for Jemkin. จานรู้สึกว่าบลีดไลน์อัพอ s เซนชันดีที่สุดโหดที่สุด Yeah, I mean, they are spread out across. Okay, on nice that start, first though. site, Time Redlow start. will get it. Bleed kicking Bleed off lineup will lead ascension for the first was the time here in best. this match. ดีที่สุด Just do it a เห็น good มีดรา job ม่า of พี่ just โมใน selling ท some วีต fake info long เล่าให้ enough. ฟังหน่อยดราม่าอะไรวะ They're able to get to the site and kind of get their feet planted. And it's some big shots coming out from your big players, Scary เสียง and ในเกม Ye. ดังกว่าขอโทษทีครับ Open things up. That's That's what what you I'm need. That's what's going to get the engine churning here โอ for เคบ้านนี้โอเค Bleed. ปะ
and even a little bit of a rise เห็นดีเล่นแอร์บอลที่จับเปิดเมื่อกี้ขอแบบภาพเดิมฉายซ้ำได้ปะ maybe we can do this. This is how it หวัง started ว่า on their ว่า attacker จะมี side ภาพ of นั้น Talon. They're able to get the win, get the follow up. Can they find some value? All classics. At least not 13-0, right? RRQ, Jemkin going for it. He gets the spot. That's, yeah, no, That's a rough one for the classic. But what I love is that that turret, right? They're aware of that potential push out. They don't want to take any chances. You're going to have to clear it on this eco. So now 5 classics on the side of RRQ. Yeah, you have the read that it's an A push, but you don't have the weaponry to combat it. So now towards mid. RRQ just looking for a bit of a curveball. Is this okay? Is this okay? The real deal here is on the map. Holding on to the garage for B main. They've always had a rotate in the back of their minds. Continue to put on the pressure. Do we see Darion putting out any more util on the side of A? No, it's just going to be the hold from Retla from long range with the bull. I love this choice here. Okay, okay. Recognizing that the A site was going to be the more difficult of 2 options for sure. พี่ทำไมเวลาที่เขาวางเป้าอยู่ตัวต้องขยับตัวไปมาด้วยครับไม่ให้เป็นเป้านิ่งครับแล้วก็บางทีเป็นการเรียกสติเลยครับการยืนนิ่งบางทีเสมอ Maybe looking for a one and done, but contact there, trying to delay, can't. I love this from Zest as well, right? Taps the spike on his own first. Give me some insane shit, please, for the love of God. Afterwards, just great. ดราม่าคนเวียดเดจัดเขาบอกว่าพลเป็นอ๋อก็ดราม่าคิซี่กายที่บอกว่าคนดังรวมหัวแล้วก็พยายามเตะคนออกแล้วก็ไอ้นี่ไง politics เอาอะ He's been spotted. He snaps onto 2. Getting comfy on the stage here for Bleed Esports. แต่เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรปลอมนะมันเรื่องภายในเหรอ There it is. 2-0 นะ Oh, there's the flawless. Congrats, Victoria. T-Rig for quacking the kill. Flawless lead. Oh, yes. Everybody celebrate. I'm sorry, my friends. We are friends, just in case any of the viewers are wondering. Yeah. That's friends want to see their friends lose. I didn't even realize it was coming out that way. I totally forgot about it 2 rounds in. Oh, man. It was like kind of not in your mind because it is the anti-eco. Yeah, so, but it's a flawless nonetheless. Still very good. And Vic just came in to celebrate. Yeah, Vic's dancing out here, ranking up on the guessing game board. But of course, Bleed, they're going to need a lot มันเรื่องภายในอยากได้ค่าเลยแต่มันก็น่าสนใจถ้าคิซี่การมันออกมาพูดขนาดนั้นน่ะมันก็น่าสนใจอยู่ if you want to get to that 3rd map of Breeze. No doubt about it. And being a little bit proactive. ดราม่าผ่านไปแล้วยังไม่มันมีคนถามครับมันกูจะไม่อยู่ดีก็พูดขึ้นมาหรอก Angle, seeing if there's a walkabout. And Retla there, gonna get spotted by the turret though, so contact made. Nobody other than the Gecko. Flipsider just double checking, making sure that there's not going to be some kind of pincered attack onto the A site. Instead, just waiting this out are Jemkin and Elmimore. Flips now making his way back over. Let's see if RRQ can hang on in their gun round. ฟังความทั้ง2ฝ่ายก็รอดูว่าถ้ามีใครพูดอะไรก็รอดูถ้าไปเชียร์ทารอนจัดคิดไงสวยดิแต่ตอนนี้ถ้าอยากเชียร์ทารอนไม่บลีชนะเองเพื่อความชัวร์ And now the spike has been dropped as Zest once again trying to go for the tap. He gets picked off from long range. Elmimore with another kill. Scary answers back, but it's still a 2v4. Spike down inside the site. And Elmimore ได้ที่เหลี่ยมจัดเดินชิดกำแพงเลยทีสัตว์อุ้ยเย็ดมากแล้วก็ดีเลยอะ quick 2-tap, 4 kills. Holy! That reminds me right there so much of what Team Secret was doing to ZETA. Where they just wait, they'd wait for all that util, then after it's expended, it's like they are going to hammer you down. Now it helps that Jemkin hits a banger shot there on the Yay. That absolutely opens up some space. But still, Elmimore tucking himself. That's dirty, bro. Toxic screen. ไหนยีแชมเบอร์แบบนี้เดี๋ยวนี้ในแข่งไม่กดแชมเบอร์แล้วแบบนี้น่าจะเป็นลาสแข่งอันนี้ได้ไปไหนก็ถ้าชนะทัวร์นาเมนต์นี้ใช่ปะไม่ต้องชนะหรอกแต่ติดท็อป 3 ได้ไปมาสเตอร์ที่เชียงไฮ้ครับ Wait, why time out? Yes, 2-1 time out? That's so weird. Yes, you might have been caught off guard a little bit. Yeah, he gets taken out early. But all in all, you know, it's an upgraded bonus for you. It was a little bit rough. You now read a little bit of what's going on. And perhaps that's a part of it. Perhaps Lagia feeling that, you know, the players in the server not able to catch on kind of mitigate the bleeding, so to speak, no pun intended, early on in this map.
Nah, embrace the puns, embrace the bad puns. หลังๆรู้สึกว่ากดดันเยมากเกินไปไม่ใช่ครับเยเอาจริงๆแล้วกูถามว่าเรื่องกดดันเยอะไปไหมมันอยู่เทียร์2มามันก็สภาพอย่างเงี้ย FC JJaz ครับที่เคให้ไฮไปเที่ยวไหนเอากูไปด้วยกูไม่มีเพื่อนไปเที่ยวด้วย able to really catch any targets where they need to. ใครขึ้นไปเที่ยววันเดียวใครขึ้นเลยเพื่อนกู Try to bait out some of the utility of RRQ. Try to bait out some of their players. See if you can isolate some of them. แก่ละ cap bro you just like 20 A little bit of a pacier hit. Potentially, nope. They're just gonna look for those picks. คุณเรียกอะไรแว Spread the map, work the map. Something that ZETA was not really able ever to accomplish. Yeah, they were all kind of tunnel visioned on one side. Oh, I don't have buttons. Trying to change up the timings, but at the very least, I didn't buy. Trying to get rid of the opponent's util while expanding their control over the map. They've covered green already, so if they ever want to okay wait ได้น่าสนใจ Droned out from RRQ. Now we're gonna hear it on the side of Scary. Not quite sure if he was spotted. Looks like it wasn't. So Poison Cloud goes up, and RRQ decides to just regroup. They're aware that there might be a late lurk. Get real soon tomorrow. Ready. Over to B. Now Nanoswarm's not ป่า popping บอกไม่ออก just yet. แต่ถ้ามีคนไปด้วยก็น่าสนใจ Yet one way comes up, and Bleed, they're gonna dash in, and Ye is caught in all this util. He already took so much damage on the way in. There is a trade. The Killjoy now taken down, and Scary already สกินแชมเปี้ยนมาตอน DFM ใช่ไหมครับมาตอน DFM หมายความว่าไงบ้างใช่ rather for that spike plant. แข่งปัจจุบันใครหัวตารางครับตอนนี้คิดว่าทีมในท็อป1เปเปอร์เล็กครับกับ DI ของทีมนี้ Now a stabilized 3v3 recon spends a little extra time. บลีดีนี่มองแบบ 4K ครับ what the fuck มองใครจอเกินเนี่ยเอสเวล่ามาจากไหนมันมาจากเทียร์2มั้ยไม่ชัวร์ว่ะพี่ใครรู้ป่ะเย่ตั้งแต่ย้ายทีมมาต้องยอมรับว่าดอกจัดเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนไม่คือต้องเข้าใจว่าตอนนั้นมันเชมเบอร์วันทริกด้วยเชมเบอร์วันทริกปุ๊บเชมเบอร์โดนเนิร์ฟแล้วกูว่านะเว้ยคือกูไม่รู้ว่านี่กูคิดไปเองหรือเปล่าแต่กูรู้สึกว่าตอนมันอยู่กับออปติกเก่าอ่ะคนในออปติกมันใช้เยได้แบบสุดประสิทธิภาพอ่ะหรือว่ากูไม่รู้ว่าเพราะอายุด้วยหรือว่าสายตาด้วยมันเลยแบบนี้What can you say about our โอเคจ้าโอเคว่าครับ They're just so well mentally prepared for all the situations that they could run into on this FNS Master Class maybe some good things แต่ถ้ากูรู้สึกว่าถ้ากลับไปอยู่กับเพื่อน That's true. I mean, definitely looking a lot better with a game. กูไม่รู้ว่าหรือมันเป็นเพราะอายุจริงๆวะกับการไม่ดูแลตัวเอง So sure, it's early on in the game. We've seen a lot of 2-2. เพราะกูรู้สึกว่าการเป็นนักแข่งมันก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันเลยมันแบบอาจจะไม่ฟิตเท่าเหมือนแต่ก่อนใช่ไหมสายตาด้วยไม่ดูแลสุขภาพร่างกายมันก็เกี่ยวเลย As we're going to start to see the rotates coming out from RRQ shortly. Operator on the minimap slowly receding away from B side. Meanwhile, just holding on to screens from the two initiators. Thrash will be used as well. Bleed wanting to make sure that they can take as much space as possible to set up for the post plant. With all Sheriffs, what's the most ideal scenario? Just look at Angel, bro. Yeah, he's 30 and he's going crazy, bro. They want to deny the plant to make sure that they can go for a blood. Bleed. Denies any more shots out of that ultimate. But now RRQ has all arrived, and they've got the weaponry. The Dizzy will hold them at bay for the time being. Darion already down. Now Nanoswarm's activating man trying to buy time to clear out the site just a bit further here for RRQ. Estrella gets another shot on that double. ไม่แต่เข้าใจว่าการที่เราไม่ดูแลตัวเองมันสำคัญเลยออกกำลังกายเรื่องน้ำหนักเรื่องสายตามันเกี่ยวนะเว้ยอาจจะ25แต่มันก็มีสิทธิ์ไปก่อนนะโอ้โหสเกลี่ consolation kills at the end of the round, but it is going to be the cleanup for Xfero with 2 at the end. This is like, I feel like I'm watching the same game that we watched earlier on Icebox. ก็จริงจังก็รู้สึกว่าทั้งทีมใจมันไม่อยู่แล้วมันดูดับๆโอ้โหโดนเอาดีโดนอย่างนี้เหรอโดนดิฟิวหลังกล้อง You know, it's not like it's not a good idea. It's not like you don't want to use that to clear the space and do those kind of things. But RRQ is a step ahead of you. They know that this utility is coming. They expect it, and therefore they're just playing outside of A. They're over mid by Boiler, just chilling, just waiting. And there's no pressure on them. They can just wait you out and then just flood retakes. มาแล้วดูคู่แรกไม่ทันดูคู่แรกไม่เป็นไรครับมันคู่นี้ที่น่าสนใจตอนนี้ก็เริ่มจะแปลกๆแล้วเหมือนกันเซโกยังเป็นนักแข่งอายุ 3-4 กำลังชิงแชมป์ไปเลย
You just wait for it. That post plant gets a little tricky. ถ้าจัดลง0-13ไปแล้วแน่นอน The middle of the map a little bit as well. เข้า Maybe give themselves a little bit more breathing room with a lurk. ที่บ้านสำหรับนักแข่งบางคนคือความคมน้อยลง Their thought process is let's just clear it. Give the มัน site ก็แล้วแต่ once คนแหละ again. แต่จริงๆถ้าดูแลสุขภาพร่างกายมันก็ But we have Thrash on the side of Flip. ไม่ควร And RRQ, they clear out mid, no lurk remaining for the time. So now all eyes set onto the A site once again. Now screen goes up. See the util dump once again. So much used Mosh. You see the flash drives. You see the dizzy. There's a 0 point, and now a pit goes up. The Thrash. What's the timing on it? It's going to be used before the spike finishes. Yay on the outside. Wait, อันตีมันทะลุไปแบ็คไซด์ได้เหรอวะ Wait. Here we'll get one kill onto Elmimore. Now Thrash. อันตีอะไรอ่ะทำไมมันทะลุไปแบ็คไซด์อ่ะ Is that normal? Starts back out. Yay หรือกูไม่ได้สนใจ straight out immediately, but the pit still stays alive. Scary's outside of it. He dives back in. He is all over the spike as RRQ cannot find an approach. Bleed finally ไม่คือถ้ามันต้องค่อมฝั่งหนึ่งป่ะมันถึงจะข้ามไปข้างหลัง as Estrella หรือมันค่อมฝั่งนู้นวะอ๋อมันค่อมฝั่งนู้นโอเคกูต้องฝั่งนู้นไม่ค่อมเลย on the side of RRQ. He my wants bad, to my do bad. some damage, try to get up to that Viper's pit. He'll get a couple extra points for it. Yeah, this is pretty well drawn up by Scary. The Scary wins them this round with his positioning, with the way he places the Viper's pit, because he knows there's the Thrash to counter. JJaz go bleed แชมป์จักรวาลอยู่ไม่ไกล the box and places it from there, so the Thrash can't get up to him, or at least make it easy to see him. บลีดโค้ชโหดมากนี่ถ้าที่ได้รู้มาหรือว่าดูสัมภาษณ์มาเขาบอกโค้ชบลีดน่ากลัว really good read from Bleed. That's what you need to see here. You want to see that bounce back. You want to see these counter ideas. คนมันตึงจัด So well thought out. And now you got the Blade Storm as well for another shot and the null command. So RRQ คือถ้าเวลาซีเรียสคือซีเรียสเลยไม่คิดเล่นเฮียอะไรด้วย of A site. Now Bleed's not going to quite jump in for that early, but yeah, they're ready for it. They send in the util, the molly, and the shock dart to deny an early push out. Now Jemkin, sets up. JJaz X Carry He's going deep. He's spotted by the turret. He'll just shoot it. Just lets him know that this was an off setup. Then it's a reset for RRQ. But you suspect that might ผมว่านักแข่งที่ยิงคมตอนนี้น่าจะโรนัลโดครับมีสิทธิ์แบบ3ไหมอ่ะ for Yay trying to bust this through. You do have the null command for Darion as well. Yeah, it gets used immediately. There's the dash out above, just trying to push them back, making sure you have the sight. We need him. Good entry in from Yay. No kills just yet, but Darion will find one on a swivel right Get one, outside the screen, and they are okay. trying to take so much space, and they will be rewarded What so the far. But fuck? ไอ้ที่นี่มันมาจากไหนวะ all of a sudden, and now Bleed. ไอ้ที่นี่มันมาจากไหนแป๊บนึง Cannot catch this. Bro, what? On the side มันโดดลงมาเหรอ Recon destroyed. The 3v3. Bro just there man มันมั่วทรงจัดเลยอ่ะกระโดดลงมายิงพื้นกันอย่างแรกเลยสัตว์ Closest has no idea. He has been creeping up. ไม่โดดลงมาอย่างแรกไม่ยิงพื้น How are you going to defend this post plant? The peek out from Scary. Tap hasn't happened yet, but Scary knows that there's more than one member. Another 4K. What? Elmimore is Bro เละElmimore bro ไอ้เปาElmimoreหน้าเหมือนกล้องปะวะ Just spectacular play. ลูกไรกล้อง Spectacular awareness, spectacular timing. ไอ้ยี่นี่มันมุสโมกไอ้สัตว์ To counter this play, I love what Bleed. ไอ้เหี้ยมัวทรงจัดไหนอ่ะยี่ตัวลงมาไอ้เหี้ยเอาเลยเหี้ยไม่สนดูใครแล้วลูกไรกล้องอ่ะลูกไกล Step ahead of a couple of these players. That is filthy there. That last. กล้องบันไดa bit fat อะไรอยู่เนาะ He seems dialed in, but quite frankly, you can't really blame Bleed too much. How many players just choose to drop out of nests like that on your own to hold on? ซี่คือใครล่ะครับนักแข่งไทยหรือทีมอะไรครับนักแข่งไทยครับเคยอยู่เซอร์เซียโหดมากตอนนี้ย้ายไปเลย NKT แล้วปะ My brother's harder actually though. Flip's got completely unaccounted for, but he's already going to back off. A little bit wary that maybe overstayed his welcome. Okay, the late scope in, but both of them whiffing their first shots. The Jets will just back out. Don't want to deal with each other. มีใครตึงท่าเล็กด้วยเหรอยิงไม่ดีตาเขียวอ่ะโอ้โหชาร์เปอร์เหรอชาร์เปอร์ตอนนี้ชาร์เปอร์แล้วใครย้ายไป NKT วะอ๋อกาเด็ดปะกาเด็ดอยู่ NKT ชาร์เปอร์ XC ใช่ไหม Yeah, the lurk spotted from both sides, but Xfero, quite frankly, just wanting to know if there's a lurk at all, so he'll be happy with that information. Meanwhile, Spike ก็ใช้ได้ยัง AA disband อันนี้กูงงเหมือนกันไปแข่งสปิด2กันแล้ว disband กันเฉยเลย Clears out screen side with Wingman, and he starts to creep up, destroys the opponent's Wingman as well. Spike still stranded inside the site, and Ye realizes where it came from. He'll go for the clear. Elmimore trying for a trade, gets one.
Now the lockdown. Spike still stranded, mind you, so Bleed, they have to have an answer. If they're going to back out, they're going to start to run out of time as Elmimore just sends the Hunter's Fury, wants to make sure that they can stay inside, and the lockdown will be destroyed. Oh, I thought for a second there he might have missed it. Oh, Jemkin as well with the operator, going to take down Retla. ถึงวันนี้กูไม่เข้าใจเหมือนกันอ้าวปอมไม่ได้แพนหรอโอ้ Towards that off. And Yay, he did spot him on that swing around the corner, but not able to land the headshot. 10 seconds left. Scary will do his best, but as you mentioned, a crucial round that they need to win, and time is running out. RRQ just has to stay alive to get their 5th round win in the first half. วัดกันเดี๋ยวย้อนปะ Again, having that extra ult in the bag is kind of what tilts this towards RRQ's way. They have the Hunter's Fury to counter that lockdown. That is one of the important factors. They can do something about this ทำไมถึงแพ้ตรงนั้นโดนยิงน้อยง่ายจัดมันเป็น default post plan นะที่ตรงนั้นน่ะมัน post plan ดีที่สุดแล้วมั้งถ้าจะไม่ผิดไม่ข้างบนไซส์ใช่ไหมก็ตรงไอ้มุมเฮียนั่นน่ะแต่ส่วนใหญ่คนที่แพนตรงนั้นก็จะมีเซ็กบอลเสร็จตลอดOnce again, it's just a fast push. เจมกิน0.44ตำนานมึงเจอเจสซี่วอชใช่ไหม 0.7 He thinks he might not push on it. We've seen some players eating flashes. จะเชมมาเลยตอนนี้ซุปเปอร์ไลท์2 doesn't pay off. Jemkin will pay for it, but Elmimore's truly the superstar of this map. Bro, this guy's cracked. He's gonna snag that operator and juggle it back. Just off one kill. Oh no. Flips finds one. He is a bit stranded on his own, so Dizzy will have to be spent out. Retla wanted a timing, but Dizzy แค่ตอนไหนวะ Dizzy เกมที่แล้วคู่ที่แล้ว catch sight of 2, realizes he's trapped. Back up, not in time just yet. But Poison Cloud is Xfero. How does he reset for that? How do you hit that? Moving to the side, resets for the headshot, and now you know. ปาร์ตี้จะกลับมาเมื่อไหร่ครับ on B main. ไม่รู้เหมือนกันครับ Just 2 sheriffs and 1 vandal available. You do have a thrash for Zest, so done a good job. คู่ที่แล้วใครชนะ TS ครับผมไหม Now you're looking at a difficult crossfire. And with the toxic screen coming up, it's just going to be a snake bite and a bit of a spray to gain some information. RRQ not taking any chances. Xfero still clearing out any of that lurk. And Bleed will start to creep in closer. Yay, trying to hold these close angles right under. Be a curveball, a wild card, a joker that RRQ does not expect. See if that wingman spots him. He's bouncing back. It doesn't quite, but Elmimore will catch him long range with the operator. And here's the flank from Xfero all the way around. Flips will set the defense first. It doesn't matter as they have so much time to get their 6th round win. Just beautiful stuff here from RRQ. Too hard. Too hard. Playing his life so nicely. Elmimore just เป็นทีมเป้าเร็วจัดเลย TS คือทีมอะไรทีม Secret ครับผมทีมฟิลิปปินส์ครับ Nice, doing all the right things at the right time. You know, flips with that weird kind of deep play. He's trying to get under that nest a couple times. Almost. กูรออยู่นะสักวันหนึ่งที่กูจะได้ดูเกมแบบโอ้ยเจ๋ง I'm still waiting. You know, your other players are playing so well. YouTube ใครดูกันอยู่ฝากกดไลค์กันด้วยนะกดไลค์กดซับนะจะ200ไลค์ละช่วยกันหน่อยนะครับผมอีก40คนเรามี8แล้วคนดูเพิ่มเปิดการมองเห็นอันนี้นึงช่วยกันหน่อยนะครับสกีไม่แข่งแล้วครับผมสกีเป็นสตรีมเมอร์ครับตอนนี้น้องชายกลับไปเสียมีเวลาครับสกีไม่ไป But Elmimore now all the way up to 18 kills in the first half. พรุ่งนี้ทารอน6 โมงเย็น They stopped the plant too to make matters worse. ไปน้องชายเลดล่าวันวี3 situation จังหวะนี้ยังไงพี่ไปเจอ3ตัวทำที่ไหนได้ไม่ทำ And RRQ will continue the lead. Bleed Ascension looks like they line up have Ascension the best though. In between the maps. But now they're facing off against an Elmimore that is fired up, and Xfero that has the read. And RRQ perhaps this is the type of potential that a lot of their fans อันนี้ก็เดินสู้เลยดิเดินสู้เลย Oh yeah, I mean it is just incredible. พรุ่งนี้ทารอนเจอ global ครับลูน่า global e-sport ครับ we miss you juicy actually dude จบนี้ลงเลยไหมน่าจะลงเลย from Bleed where they're trying to go for
it's not quite the same as you remember those old ยังไม่ได้นอนเลยเฮียจะตายแล้ว where they would fast hit and plan on the top. It's not the quite jet the same. flies up. Yeah. Not quite the same, but had a little bit of that feel to it. ที่ Ascension โดนดรอปคนหนึ่งชื่อจูซี่อายุไม่ถึงครับเหลือปีเดียวก็เลยไปแข่งให้ทีมรองก่อนส่วนเนฟติดทหารก็ต้องไปรับใช้ชาติก็เหลือสแกรี่เดยอนแล้วก็เคซี่กายเป็น3 คนเฮ้ย JJ what the fuck แล้วเขาจะกลับมาไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเคซี่กายจูซี่อ่ะก็ต้องดูสแตทใน DSG อ่ะตอนนี้แข่งให้กับเทียร์ 2 DSG อยู่ใช่ไหมส่วนเนฟผ่านกี่ปีไม่รู้อ่ะส่วนเกซี่กายนั่งงอมอยู่ตอนนี้พี่พลอายุเท่าไหร่ครับ23 24ป่ะJJazมอมพรุ่งนี้ดูทันรอนไหมดูครับดูพลาดไม่ได้ยังไม่ได้นอนตั้งแต่ตอนไหนครับยังไม่ได้นอนตั้งแต่6 โมงเช้าครับ I mean, maybe something like an ace, right? Something there you go. To really get you going. Yay, Guardian Ace. I would love to see it. I'd be so happy. เขากลับมาไม่รู้แต่มึงยังมีกูนะเว้ย They've just been taking so much space, and now it's ทางจะ2-1 หรือ 1-2 ก็รอดู 2-1 เถอะไอ้เหี้ย also RRQ understanding that ไอ้ with the โอ้โห broken bind กู they สา can't หวัง play a ว่า full บลี spread จะ out ชนะ people. พวกกูจะได้ง่าย This is a risk that Jemkin takes, but a very เย็ด timely แม่ one. Yellow being given up relatively free. Estrella just hiding. They think that Yellow's free. Eventually they swing around. But it's going to be the rest. The trees are just ตอนนี้ทารอนหวังพึ่งได้แค่ที่3อ่ะ The duo continuing to Bro, rack up 2 more win 1 kills onto the scoreboard. We talked about it, but the ace 2 win not 1 going lose, to bro. happen in this round. And it's going to be Xfero this It's time with a 8-3, 4K. The third one for ใคร RRQ จะได้ไปเซส players ชั่นกี่ in ทีม this ครับที half. มเดียวครับ There's a chance to make this 8-4. As one-sided as it's felt, you can get this over to an 8-4, and you've corrected some of the wrongs that you showed against Talon on your defender side on this map. There's still hope here for Bleed. I really do feel that way. And they even won the eco against Talon. If you think back to it, Talon won the first pistol, and then it was an eco win by the follow-up round. เวลาแข่งเขาไม่รหัสให้หรือเล่นรหัสตัวเองรหัสของเขาครับ Did not รหัส win a ที่เขา single ให้ค round รับ in that half. So ค่าตัวอย่างแพงเล่นอย่างแปลก looking to get this ไม่ over เข้าใจ the ป่ะ line. At ค่า least ตั you've ว got full มันไม่ได้มา purchase แค่กับ to deal คำว่า with this performance operator. Still have to deal โอเคป่ะ with some big ults comingเข้า through. ใจก่อน Hunter's Fury gathered by Elmi more ค่า locked ตัว down ข as อง well นัก in แข่ง play. มันไม่ได้เข้ามาแค่กับคำว่า performance It's a very, very tall order. The op there as well. And meanwhile, you don't แต่ have ก็นะ your ultimates online. Another flash. It spots มันมา Jemkin. พร้อมอะไรบ้าง They know ชื่อเสียง they pushed him off of the box. So A weakened up just a bit, but Bleed, they've tried this before. They think just by pushing the operator that RRQ will rotate. And this time, ชื่อ it's เสียง actually กิน the ขาด reverse. They'll performance just ได้ send บาง the ที operator to the other side, reading that Bleed will most likely go for another shift onto the B side. They're pinging deep here. They're expecting this. Absolutely. Op set up สัง outside กัด of หรือเชื้อชา Snowman. ติ Gets spotted by the Dizzy. He'll have สั to งกัด back ดีว่า out, เฮีย respect the toxic screen. But แล้ว what จะ in มี the ดีเลย์ไหมไม่มีครับผม The RRQ ฟอร์มมาเหรอครับ Fury ไม่ครับ catches Retla. Seemingly โอเค inside the tube. Now pushing past into 8-4 ไป Snowman. เอาให้ชื่นใจหน่อยดิ Will try to open up the site. They need to get the spike down. They've dawdled for so many rounds, and again the spike is dropped in the middle of the site. โอ้โหเด็กเช่น Lockdown เยช้ามากอะมึง activated. Yay stranded in the middle of it. No exit เอาไงอะโดนอัน whatsoever. ตีนะ เอาไง There is อะ no room in the เอาไง corner. อะ That is too much ดิ distance เท for ล you แล้วมึ to ง escape, and eventually you will be detained inside your own pit. Flips trying to run in. He spots one. He knows he's just buying time for his teammates to come back in. Xfero gets one. Pit drops. เย้ Where is เย้ Xfero tapping the โอ้ spike? Doesn't quite see him yet. He expects it, but yay, โอเค getting โอ the เค ever โอเค so โอเค needed โอเค fourth โอเค round win. It's ถ้า an ไม่เอาให้ 8-4 นะสัตว์ scoreline. It took everything in the kitchen sink for Bleed to get that round. I mean, it's a tremendous ส deep ตรีมเมื่อ push เช้าได้นอน by ยังเลยครับส Day, วีท set up nicely by the Flash, but it still never really felt แชม comfortable. แชมป์สปลิต2ได้ไป Ascension เลยหรือว่าดู Circuit Point ครับ Went for a long range kill. Circuit Point ครับ Real ambitious, having to repeat that angle, but I mean he was feeling it. So พี่จันถ้าเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ของทีมในทีมได้พี่จะเป็นคนทีมเลยครับตอนนี้พี่จันก็เป็นของทารอนอยู่เลยโคตรทำ yeah, buy the Bleed bundle. Yes, please do. Buy all the bundles. Yeah, all the support Pacific bundles. Yes, Talon allครับผ of ม them. The Americas and EMEA ones, they're kind of Yeah. cool. นอนล่าสุดเมื่อไหร่เหรอ If you want to. จัดนอนไปตอนเที่ยงคืน Buy the Pacific I mean, I'm bundles. sure Olivia แล้วก็ talked about a ตื่น book 6 โมง today เช้า after ดูแข่งแล้วก็ยังไม่ได้นอนเลย drop that 47 bomb, but That's true.
even Depp was deciding to bring it out. ถ้าเราตอนนี้เซิร์ฟสำหรับการเล่นแล้วก็แบบใช่ไหมครับใช่ครับแบซิปสวัสดีครับพี่ชาย Heck yeah, I am too. จะวินหนึ่งมันต้องยากขนาดนั้นเลยเหรอแล้วดึงตัวล็อกเข้ามานี่ค่าตัวสูงไหมไอ้ที่แน่นอนดีวะดึงดาราเข้ามา What these teams and players can do, and Fight, what's up, bro? Where you been? Welcome back, man. And I think now, with things getting a bit more competitive, and maybe some of these games ถ้าเรา get เจอ harder ใคร to พวกนี้ read. A lot of ถ้าเรา eyes เจอ on. global ครับ One best global of five e-sport from being the best region in the world. รอน้องจันแข่งกับเรื่องใหม่ดีพี่ชาย We are one best of five away. JJaz Saw bro We're so close. ไม่ไปเล่นน้ำหรอครับไม่ไปครับ I mean, listen, DFM has really caught the eyes of all the co-streamers around the world. Yeah. You better be paying น้องหมี attention. ซื้อเมาส์ยี่ห้ออะไรมาจำอยู่ You want to be there when it ไม่รู้ happens. ว่าจะ When ไม่ได้ DFM wins champions, you want to be there. You don't want to miss it. เดี๋ยวนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยจำวอตตี้วันละปาร์ตี้วันละ12 ชั่วโมงอะมึง I don't know what you're talking about. คู่นี้แปซิฟิก Well, it's 2 going to คู่ be a fast hit this time. 6 ชั่วโมง Up on top of two, but this time on the แล้วกู pistol ก็ลง round. And แล้วกูก็มาดู RRQ, NA they've done this a couple times in the อีก past 6 ชั่วโมง as well. You just plant Jemkin and then it's the main force elsewhere. They're happy จะไม่ to ซื้อ put เมาส์ their ต่อ tools ไอ้ over ตา there. เหรอกูเพิ่งได้ซูเปอร์ไลท์2มาเนี่ย Retla though tucking himself in behind the box. Still Jemkin gets the กู better. ไม่ค่อยอินเมาส์อ่ะไอ้ Just on เหี้ย that second shot, Look, bounces man. right up to the head. Now Scary reads that it's been the lurk in mid. He's going to push out, but look at พี่ this. ครับถ้าไซ RRQ เฟอร์โด recognizing that น it might ฆ่า be a และ push เสีย out, ชุบ and เนี่ยมันจะกลับ Scary งานไหม can't ครับ land กลับ the มาครับผ first ม shot. So crucial. อันนี้แข่งระดับไหนแข่งระดับลีก Even backing out, คือ allowing แข่ง for ระ his ดับสูง teammates to สุด pinch, ใน but โซ no, นแปซิฟิกครับ it will be the death. And now เพื่อ a คัด 4v2 เป็นตัวแทน advantage แป for ซิฟิก RRQ. งงไหม That's a heartbreaker. Oh, the การอิน Ayah's กับอะไร come ถ้า out. ถ้า There เกี่ยว it is. There's the Ayah. Oh man. ไม่อินเลย Ayah. ผมไม่งแพงไอ้สัตว์เลยไม่อยากอิน Double team here. No, they're gonna ถ้า split up. อินนะ Doing เดี๋ยวหมดตูด Just checking for ฉัน mid. ก็เลยไม่กล้า Zest อิน spots one. Now they've been spotted. RRQ trying to see if the other one's gone the flank around, and the Dizzy sent out, but it's closer than Zest thinks, and they just cannot get the pinch. The reload, and it's the shock dart. โอ้ยช็อกดาto Q2 Just has อ่ะ to now get a kill by someone What? bouncing the recon dart with enough velocity. He'll Bro, it's have a haram. kill with almost everything in this game. Yeah, like can you headbutt somebody with the owl drone to get a kill? Just like I mean, เซนมีแต้มโม6แต้มแทบจะการันตีเลยไหมยังครับ It's ridiculous by this guy. คือแต้มอ่ะใช้สำหรับอันดับที่ Just 4 so เว้ย we're clear, Flips แชมเปี้ยน also มันจะไปโซ still ล่า has 4 zero ทีม kills, ใช่ปะ but maybe ซึ่ง it's just 3 ทีม because แรก we're อ่ะ stealing จะมา all จาก of ส the เตจ map. 2 It's just sometimes ใครได้ it ท็อป doesn't 3 matter, ของส right? เตจ2ได้ไป I guarantee Flips does not แชมเปี้ยนแต่ไอที่ 4 อ่ะจะมาจากเซอร์เคนพอยต์ No, not at all. Not at all. Well, maybe a little. กินอะไรดีครับสั่งเซเว่นเหรอ It is Flips after all. แฮมชีส Well, IGL คืออะไรครับ IGL คือ in game leader ครับผม คนสั่งแผนในเกมครับ So far, the outlaw back in Xfero's ซื้อมาลองอันไหนเข้ามือสุดก็เก็บอันไว้นอกนั้นก็ขายใบตาเพื่อนบัตรไม่แต่มันก็ลดราคาป่าวะถ้าขายต่ออ่ะถ้าไม่มีคนซื้อก็ยิ่งหมดตูดอีก for his team. Holds status, and the drone clears out all the close little cubbies. ก็เลยไม่เอาอ่ะ And B main is clear. It's gonna be tough. You do have a Marshall for Ye, but that's on the other side of the map. Damage อิน done เก to มเราได้ Scary. ซับตัวเลียน Has to back out. ถ้าเรามีกี่แต้มเราเนี่ยไม่มีเลยครับ Shock darts to clear the corners. RRQ looking to set up a potentially ทำดีๆสมาร์ททำดีๆน้องชาย They're sensing น้องชาย it, น้องรัก There wasn't any contact really, other than a little bit from ทำไม Scary. ฟอร์มดีตกขนาดนี้ล่ะครับไม่ได้อันนี้ไม่ได้เรียกว่าตกเลยครับปกติครับตอนนี้ Want to pull ปกติสำหรับปีนี้ครับโอ้โห Oh, they wait for the screen to go back up, and then immediately goes. Yay, as he starts the okay. flash, draws There out you go. everyone from the Nah. woodworks to bleed, and now. bro only he don't Zest even remaining you know with the bleed มันฆ่าเราแล้ว classic. ตัว He can work some magic. Things might look a little different. Couple members low, but กูไม่เห็นลาวไหนมันดีมากกว่า2ตัวเลย watching out from afar. Not quite checking the right angle, and Zest will try to swing. It's a triple kill for Xfero. ตอนนี้ใครแต้มเยอะสุด That could have been น่า a จะ little เซน bit ติ worse โน for ครับ RRQ. ชนะมาสเตอร์ That took a little bit Sentinel. longer than I thought. แปซิฟิกพี่ว่าทีมไหนไปแชมป์แน่ๆเหรอ Just feeling แชมป์แน่ๆ confident. เปเปอร์เอ็ก I expected them to kind of pull the trigger DRX on that plan a little Genji bit quicker, but again, it ป่าว felt ทีมเนี้ย wrong. แน่ๆละ So they had to hold up. Still eventually going for it. Yay, good for one with the Marshall, but พรุ่ง immediately นี้พี่ดูคู่ไหนบ้างดู2คู่เลยครับพรุ่งนี้มีคู่ไหนบ้างวะ sniper rifles คู่แรก for RRQ today. Doing a ทำไม่ได้ great job ดูได้ holding angles, being that backline support. ฟานสวัสดีครับสวัสดีไหม The plant Yay site, Smurf holding it god damn down bro for him. Yeah bot account bro A lot of half armors in here for bleed. So that outlaw. YouTube ถ้าได้ still ฝาก do ช่วยกันกดไลค์กันหน่อยนะ อีก serious 13 ไลค์เองจะ200แล้วช่วยๆกันนิดนึงนะ Clearing out
out these angles on B, and boy, oh boy, that's a lot คู่พวก of นี้ vision gained by Xfero. He'll get spotted, doesn't mind at all. Gen G Knows เจอ that anything DFM that might create more pressure for Bleed. แล้วก็ One person on the anchor. The toxic screen going on ทา as รอน well. เจอ RRQ, they think they've sold this fake quite a Global bit, and maybe they have after waiting a couple extra seconds, as it's been absolutely แอสฟาส silent เมื่อ on เช้า A ปีศาจ side. จัดกูนั่งดู Banana แล้วกู swarms ช็อก have อะ been cleared out by the กูมาตั้งแต่ shotgun. คู่แรกเลย Gets the กู first มาตั้งแต่ kill นี่เลย all the way to the back เจน corner. จี The อะ Bosch โอ้ pushes him out. Retla at ยัง least ได้ trades for one. This is crazy. This is working so well. นี่ทำไมต้องการ He just JJaz walks อะ down แค่กูไป more ทำที่อะไร guns. เก็บน้ Thinks he just has to clear screens first, sure, but it's too many angles for you to clear ำระหว่าง alone. เอารอกับอีกปืนที่โซวาถือเขาเลือกกันยังไงเหรอครับหมายความว่าไงครับ You โซ don't วา have ถือ friends, วันโดเหรอ but you feel like you หมาย need ความ to ว่าไงครับ claw your way back in on this เอารอกับวันโดเหรอ anti-bonus. จ And they will not be able to. Darion will have ำลีกนี้ไม่มี to สาย save ล่าง this มัน rifle. เล่นเก็บแต้มไง I really felt like เก็บแต้มแบบว่าทีมไหนชนะเยอะสุด felt like they ก็ were ไป going to be ต่อ able to contest this plant, but they never แต่คู่นี้ดูเงา got confident. It just seems มัน like they Jesus Pharaoh. But they มัน just เศร้า never อ่ะ felt like they มันพูดว่ามันไม่ใช่เงา มันเรียกว่าเศร้าดีกว่า understood the timing and the situation. มันคือคนที่เราเคยรู้จักว่าโหด จนตอนนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วอ่ะ There's a couple players playing back. They either need to decide we're เอา going รอ to กับการเดียนเหรอหรือว่าออเปอเรเตอร์ NRG จัดมาไหมเมื่อ7 โมงเช้าอ่ะชาร์จถ้าไหวก็เดี๋ยวมานะ ไม่สัญญาแล้วกัน best as we can. Neither of ดู those มาทีมไหนเก่งสุดเหรอตอนนี้เหรอ disjointed for Bleed. The Paper League. map read is correct, but the tactical read is not there for them. And กับ that's DI super กับ concerning. Paper League DI ตอนนี้ Hunters, ดีสุด Fury, Guardians, as Bleed knows that แมปไหนแล้วแมป 2 ครับ แมป 2 Yeah, don't want to give up match point. You I want to play just for want it. to shit on Gonna Bleed, be the yeah. early Bleed got util shit on, Ye's bro. already ahead of it. That's the start that Bleed So needs. Santo Bros, Taking bro. out Actually, Alvimore, man, cooling they're him fucking off, insane. Takes away that initiator. Now Darion holding close. He sees the gun barrel. He's waiting for it Okay. to peek out. He's patient, and he will be ตอนนี้ใคร rewarded. ชนะเยอะสุด DI ครับ RRQ, 3-0 แล้ว couple of their tendencies, the weakness tendencies starting to show where they start to try to just answer back. They love DIX to ไม่ใช่ fight. DFM นะ Bleed DIX used ครับ that against DIX them. it's so funny. เกโคด่านนี้โอเวอร์เลดป่ะไม่นะ เกโคด่านนี้โกงมาก was pushing that angle all the time. Play after now, in bro. the previous I'm half, out. and so they'reกูต้อง saying, นอน well, we can do that too. And now we've got these Guardians with these cracked aimers. เกโคด่านนี้ Able โก to ง put them to good use, and they have so far. The real question is รอโจจัก even โจ with โจ้ the มา 3v5, Yeah, they got somehow, they lost some all way, the you feel like confidence, bro. RRQ is gonna fight their way Tomorrow back watch into morning, this. man. It's 7 นะ I don't think so. I can. Yeah, I'm you're so holding tired. a bit of a crossfire, but it's within ถ้า the ทารอน site. จะ You เป don't เปอร์ have เลส really quick คิดว่า exits ใคร yet. ชนะครับ ถ้าทารอนมีจัดโอ้ให้เปเปอร์เลสเถอะเฮียท่าน Spot กูอะ Xfero first. They both get spotted, and Darion calls her back up. There's a crossfire, but it's an instant trade. And RRQ now 2 only 4 วะ two ดูดิ members ดูดิ remaining. 2 4ดู2 4ดิ We'll get the spike ยังไง plant. ดูทรง 1 point 2 4 towards that thrash. What's for up, King? Flex. He's up to 4. Now the flank coming in from Ye. You'd have Estrella wary of it. If he can get this kill and regroup in time, RQ might นอน have ต a อนนี้ shot. ตื่นตอนไหน He ก็ถ้าตื่น misses the เช้าก็ first เดี๋ยวมาดู shot, NRG But he knows they have the numbers advantage. They just need to buy for time. Okay. Flips cleared out in the site. Now you can start to push and pull back in towards the site. As you start the defuser tap for it, Estrella swings out. He won't Alright, connect we to still the in the second. game. And Bleed อย่า trying ว่า to โล catch มี up. แบนตัวเล่นด้วยเหรอยังครับยังทำไม่ได้เลยเพราะตัวเล่นยังน้อยอยู่เลยวาโลอะ Starting to work the map a little bit more, being a little bit more patient. You know, off the rip, obviously the aggressive push works out. But แบนโดนสินเหมือนกันที่เดยอนใช้สามารถซื้อได้ไหมครับ not เดยอนใช้ไหน over-aggressing วะ on that angle, not giving up a free kill. Starts out hot. This one this is Guardian นะครับแต่ซื้อได้นะ Little bait and switch at the beginning. Retla hitting some good Guardian พาม shots. เข้า So ครับ Guardians are going to come through. They're still open. โจโจ้เข้าเทียร์วันมาแข่งกับเจแจ๊สใครชนะให้โจโจ้เถอะ Zest has an ult. Darion has the null command. ทำไมทารอนเขาไม่ให้พี่ลงเหรอครับเขากลัวทีมอื่นสู้ไม่ได้เหรอ Now you have an opportunity. เขาเดี๋ยวบอกว่าแค่นี้ก็โดนตบแล้วเอากูลงจะเอาคือจะเอาเละเลยดิ Stop this momentum that RRQ seemingly has been building throughout this entire match. Yeah, if you Poor just pull Scary, them he off, deserves right, better. start to Bro, gain your own momentum, not gonna lie. you know that Valorant can sometimes be a Yeah very but streaky game. I don't fucking know Bleed hoping for the best of it. เขากลัวทีม He's เขา the สู้ only ไม่ one ได้ holding inside the site, but he does have an exit prepared right around screens. Mosh coming down. He's แม่ trying to ที่ clear the mollies. หน้าติดจอเขามองเห็น Trying ยัง to ไง let ครับ RRQ know ก็ that เห็นแค่ his เป้าครับ presence on กู the ไม่เข้าใจ site. เหมือนกันนะ Jemkin sees เนี่ where ย the เห็นปะ shots are coming ไอ้ from, ช็อตอย่างเงี้ย though, and he is เดี๋ยว traded นะ in. กู Takes แคปแป๊บ down El Diablo and Jemkin ไอ้เยไม่เห็นนะว่ามันยิงจากไหนอะ guarding the wingman. As now we see RRQ
RRQ moments away from creating match point against Bleed Esports. Thrash will have to be used. Bleed, they don't want to let this go away. They clear all the close corners, but they don't quite find anyone detained. Jemkin will go for the drop.
trying to fake it คือมันกะ out. โฟกัสแค่ On the lurkout, he สวยทุกคน finds Estrella กะโฟกัสแค่เนี้ย down, and it's going to be Jepkin now fighting for his life. เกิด Eldritch เหี้ย Fury อะไรขึ้น coming อยู่ in. เนี่ย Elmimore อ๋อ catches one. Does he Oh, find that's another? good. No, he's instantly just going to have to vie for time. A quick pass through the Oh, toxic match screen. point. An RRQ, a triple kill for Jepkin, and match มันดูอีก point แค่เนี้ยแบบ now in the second แค่ส่วน map. เนี้ย Yep. เห็นไหม I mean, Ye just overstays his welcome there a little แค่เนี้ย bit. มันไม่กะดูแบบขอบจอเลย For the reinforcements, you know, Scary's able to catch the lurker, but then he's caught. If you can just cool them off, right? Start to gain your own momentum. We know that Valorant can sometimes be a very streaky game. Lead hoping for the best of it. Is Ye the only one holding inside the site, but he does have an exit prepared right around screens. Mosh coming down, he's trying to clear the mollies. I love the way Just trying to let RQ know that there is presence he's able to dodge on the crash, work on down side. Jepkin Oh, sees nah, where the bro. shots are That's coming just from, pure though, aim and dip, he is bro. trained. Spotted by the 0 point, thinks he might be อัน able นั้น to เอ็มดิฟ still ว่ะ sneak in, but เอ็มดิฟ that แอส zero ฟัก point เลยนะ doesn't quite cover pipe, so it's immediately spraying through the wall. There's a close drone. He tries to Ui. swing on it. He can't get to, as there's still going to be the crossfire. Zest only dropping the opponent's Gecko, so it'll be a trade for trade. No more wingmans in this round. GG Stereon แล้ว does แจ็ค not give up this position, จบปะ finds one, but doesn't land the first shot. He knows he has to back off. Can't get a weapon upgrade. But right now, your life มัน ever น่า so เข้าเหลือเกินว่ะ valuable as you hold on to another flash drive and a fragment. Can he get this? Now, Looks like Bleed or he might GE, be they trying to both body suck, block bro. that fragment Okay. as well. Doesn't look like it would have worked. Still going to destroy that lockdown. จะแตกแล้วจะช่วยหน่อยไอ้เหี้ยแปลก Like the thought from RRQ. ๆเนี่ยหน้าเหมือนไอ้กล้องเลยเหี้ยดูดิไกล But Darion with a good lineup with the fragment. Now the full forces of RRQ stream on in, trying to clear if there's any nanos. There were none. Jemkin gonna get up on the rafters, see if he can cut off this position, set up a dangerous crossfire. กูหวังว่าเรายังน้อยก่อนที่ EA จะแขวนเมาส์อ่ะก็จะมีช็อตหรือเกมหนึ่งที่มันยิงเวอร์จริงๆให้เราดูก่อนไปนะ They're trying to jiggle onto that nest. It's going to be given up by Elmimore. กูหวังว่านะกูอยากเห็นนะถ้าไหนๆมันจะแขวนหรืออะไรยังไงขอเถอะฟอร์มเดิมกลับมาให้พวกกูดูสักนิดนึงอะก่อนไปอะพวกกูจะได้จำมึงได้แบบเดิมอะ But it's going to be Estrella far back away from the site. He actually starts to creep in towards it, trying to hold close. This is absolutely unread by Bleed. They have no idea that he still moved on into the middle of it, and Skier will find him in the last moment. But time ในซ้าย is ไม่ใช่เหรอหลัง ticking ซ้ายอะ away, ไม่ใช่ bro and RRQ will get a 2-0 victory in their first match of week 2, getting another on the board. It's beautiful. It's ที่บ้านจานเช้าเราตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้น from ไอ้สัตว์ RRQ. The game plan immaculate from Oh, Ewok and company. what the fuck, Really man. looking good, and a big sigh of relief. This is from not good. From Flip. This is not good. That was definitely quite the joy. Did he end up with 0 kills? Yes, I think that's part of He it, right? did. Is that 0 kills? Who So if they cares? didn't win it, that would Can have you come to believe bite that? him back. What the hell is going on today? I mean, this might be another record where a team is winning so Wait, 0 kill to win? Wait, what? kills. But it's not the Jet, it's not anything else, it's your Sova that goes on a 30-kill rampage for Elmimore. Was RRQ like just switching What? with ZETA today? I don't know. It's like it was so weird. Like it was just kind of like a tale of very two similar stories because we saw the same maps. That's we saw, true. Like, No similar plays way! in terms of how the maps played out in a way, except for Lotus, which is very different. But I mean, 2-0 kill games from players. I mean, not again a very different result for RRQ. But I mean, I wouldn't care at all. If I'm Flips. I'd be like, as an IGL, you got to be happy that your reads were correct. You're able to just keep up the momentum, never. They lost a 4v5. Well, dominant look from RRQ, and that's for the analyst test to break it down further. Flips on 0 kills, but on this match timeline, it doesn't matter because RRQ finishes dominantly in a 2-0 fashion against Bleed. No This way, is their right? time to shine. It really is. Elmimore was like wiping the sweat from กู his ดูเฮียอะไรอยู่เนี่ย forehead. เกมที่แล้วก็มีคน0 คิวแล้วแพ้ เกมนี้0 คิวแล้วชนะ Damn bro I don't know what the fuck I'm watching เจมกินรัสเซียครับเย็ดแค่กูดูอะไรอยู่วะ
What the fuck is going on อย่างนั้นก็ตัวส่งของไอ้ที่นี่ก็ตัวส่งของเหมือนกันในสัตว์คุณคิวขอบคุณสำหรับซับ7 เดือนครับฮัลโหลไปเล่นน้ำไหนมาแฮปปี้สงกรานต์ครับวันนี้วันคุยเนี่ยทำไมมันซิ่งหวานขนาดนี้เรื่องปกติครับพี่พูดเลยอยู่มาเจเลยเหมือนกันเลยส่วนไหนดูดิดูเฮียนี้ดิกี่เกมone game 2 game 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 เกมS2O bro I don't have the ticket bro God damn my bro heartbroken his name is Book say something for him JJaz yo Book don't be sad bro there are other bitches out there too bro trust me no cap you deserve better bro today ใช่ today S2O เชียร์สโมเกอร์เปล่าไอ้เหี้ยคนน่าไปเลยไม่ไหวว่ะไม่ไหวป้าแชทเจอกันวันนี้วันคุยอะไรไม่รู้เราดูเฮียอะไรไม่รู้ตั้งแต่เช้าแล้วตอนเช้ากูก็เจอพลังมหาศาลของเลเวียธานไปพ่อมึงไอ้เฮียนี้47 ตัวเปิดมาดูต่อ0 คิวกูงงเลยเฮียโอเควันนี้มีอีกทีคือพรุ่งนี้ใช่ไหมก่อนไปพรุ่งนี้ไหนวะ Pacific yeah he dropped 47 bro ไปดูรีเพย์ช่องจัดใน YouTube ด้วย fucking insane bro I have it I stream in the morning จัดสตรีมตอนเช้าก็ไปดูได้พรุ่งนี้เจนจีเจอ DFM ตอนบ่าย 3ทารอนเจอ Global ตอน 6 โมงใครว่างมาดูกันได้กูลงตอนนี้กูน่าจะหลับแล้วกูหลับตอนนี้หลับแล้ววันนี้จริงๆตอน 7 โมงเช้ามันมี NRG ใช่ไหมถ้าไหวเดี๋ยวมึงก็จะเห็นกูเองถ้ากูตื่นมาก็คือกูตื่นถ้ากูไม่ตื่นก็คือมึงก็จะไม่เห็นกูโอเคนะอันนี้สัญญาไม่ได้อันนี้กูไม่รู้ว่ากูจะไหวหรือไม่ไหวเพราะกูก็ง่วงเหมือนกันง่วงสัตว์หมาเลยตามนี้นะแชทขอบคุณนะผมทุกคนที่มาสตรีมนี้ขอบคุณที่เข้ามาสตรีมนี้ขอบทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation นะผมดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยใครไปเที่ยวสงกรานต์ใครไปไหนก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะผมใครที่ยังไม่ติดตามโซเชียลมีเดียอื่นๆของจัดก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะจะเป็น IG หรือว่า YouTube จะ 40,000 ซับแล้วปกติพี่ดูลีกนอกทุกวันเลยเกือบทุกวันเลยครับก็มาดูด้วยกันได้นะก็ฝากกันด้วยทั้งIG แล้วก็ YouTube นะใครไม่ได้กดติดตามก็ฝากกันนิดนึงนะเป็นการซัพพอร์ตที่ดีไม่ต้องกดซับไม่ต้องกดโดเนทขอแค่ติดตามกันก็พอก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยใครไปเที่ยวใครไปทำอะไรต่อก็ enjoy นะครับผมส่วนใครจะนอนก็นอนหลับฝันดีไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บายบาย